Við höldum áfram með fund og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Við ræðum hér fjárhagsáætlun 2017, síðari umræða og ég ætlaði hér að fara svona sérstaklega yfir þau mál sem að tengjast skóla og frístunda sviði og þeim stóra málaflokki. Aðeins að lýsa yfir vonbrigðum með það að hér undanfarna klukkutíma hefur lítið borið á glærum í umræðunni. Mig langar að bæta aðeins úr því og vonandi lyftir þetta fundinum aðeins upp á hærra plan. Nú eins og borgarstjóri og aðrir hafa farið í gegnum í sínu máli á þessum fundi, þá hefur fjárhagsstaða borgarinnar vænkast á árinu og það kemur til af ýmsu, bæði ytri áhrif, aukna tekjur en hagræðingaráform hafa líka verið að skila árangri og ég tel að forgangsröðunin hafi þar verið rétt. Það er að segja að hlífa sem mest starfsstöðvunum en grípa til aðgerða sem að straumlínulaga reksturinn miðlægt. Það er hins vegar eðlilegt að viðurkenna það að hagræðingaraðgerðirnar, ekki bara í ár heldur aðhald undanfarin ára, hafa reynt verulega á þolrif okkar fólks í skólakerfinu eins og umræður kjaramál kennara að undanförnu hafa borið með sér. Og umræðan er erfið, mikið sakbendingar, ásakanir á víxl, vík milli vina, milli þeirra sem eiga að standa saman, til dæmis inn í skólakerfinu. Maður hefur heyrt það úr röðum bæði kennara og skólastjóra að þar hafa verið meiri átök heldur en góðu hófi gegnir. Það er líka deilt á stjórnvöld bæði í borginni, út um land, ríkið og myndlíkingar sem að dregnar eru upp gefa til kynna að skólakerfið í landinu sé vettvangur átaka og jafnvel stríðsyfirlýsinga þegar við þurfum einmitt á því að halda að standa saman að skapa uppbyggilegar aðstæður til að þeir sem að eiga að erfa landið fái góða og fjölbreytta menntun sem að nýtist þeim í lífinu. Það er ærið verkefni í samfélagi sem hefur tekið miklum breytingum og mikilvægt að orka skólasamfélagsins beinist í þessa átt en ekki í átökum kjaramál, starfsaðstæðu, niðurskurð og hagræðingu. Vonandi hillir undir betri tíð og sem betur fer er margt sem að gefur okkur tilefni til bjartsýni í fjárhagsáætlun borgarinnar og hún endurspeglar að uppbygging er framundan í skólamálum í borginni. Hér eru dæmi nokkur þeirra verkefna sem að framundan eru og verða í forgangi á komandi árum. Nemendamiðað skóla- og frístundastarf með áherslu á aukið lýðræði, aðgerðir til að bæta starfsaðstæður kennara í leik- og grunnskólum og starfsfólks frístundastarfs, inntaka yngri barna á leikskólum, þar sem stundum hefur verið kallað brú bilið. Svo koma umbótaþættir sem ég mun fara betur yfir á eftir og tengjast læsi, fjölmenningu, verktækni og listnámi, gæði og fagmennsku. Virkt foreldrasamstarf er lykilatriði í árangursríku skólakerfi og bætt þjónusta við barnafjölskyldur. Heilsuefling og velferð er áhersluþáttur sem skiptir æ meira máli í okkar málaflokki og beinist bæði að börnum og ungmennum en einnig að starfsfólkinu. Umhverfisvitund og menntun til sjálfbærni hefur borið á góma hér í umræðunni hjá borgarfulltrúa Hjálmari Sveinssyni og ég tek undir með honum að það er mikilvægt að við nýtum þann vettvang sem skólakerfið er til þess að fræða okkar börn og ungmenni umhverfismálin, loftslagsmálin og setja það í samhengi sem er skiljanlegt. Notkun upplýsingatækni og innleiðing nýrra vinnubragða er enn eitt dæmi svið sem við þurfum að sinna betur og ákveðin merki það í fjárhagsáætluninni að það er verið að taka skref. Það koma nýjir peningar inn í tækjabúnað, inn í kaup á tölvukosti, inn í grunnskólana sem lengi hefur verið kallað eftir. Ásakið. Aðeins tvær myndir sem að sýna okkur kannski svona heildarmyndina í málaflokknum. Í fyrsta lagi eru hér heildarútgjöld á föstu verðlagi frá árinu 2008 til 2017. Margar súlur á þessari mynd en það sem er kannski athyglisvert er að myndin dregur fram að við erum að ná þeim stað að vera búin að vinna upp þá hagræðingu það áfall sem að efnahagshrunið veitti þessum málaflokki. Á föstu verðlagi þegar við höfum tekið verðhækkanir út fyrir sviga að þá erum við komin á þann stað núna að það ríflega 2 milljörðum króna
hærri fjárveiting að fara inn í skóla- og frístundastarf í borginni á næsta ári heldur en var árið 2008, áður en að efnahagshrunið reið yfir okkur. Það skiptir miklu máli og stærstur hluti af þessari inngjöf að koma inn núna milli ára, milli 2016 og 2017. Það sama þróun ef við skoðum launakostnaðinn, reyndar mikill stöðugleiki yfir tímabilið. Þetta ríflega 60% af heildarútgjöldunum sem liggja í laununum. Það hlutfall lækkaði strax eftir hrunið en við erum að komast á þann stað aftur núna að hlutfallið orðið svipað og ívið hærra heldur en það var 2008. Ég ætla fyrst og fremst í mínu máli að fara í gegnum þær breytingar sem að verða á fjárhagnum hjá skóla- og frístundasviði á milli ára og ég vil undirstrika það að ég fagna því mjög að aukið svigrúm í rekstri borgarinnar hér nýtt af meirihlutanum til þess að efla skólastarfið í borginni með áherslu á innra starfið í grunnskólum, í leikskólum og frístundastarfi. Og það þarf enginn að velkjast í vafa það að með þessum aðgerðum þá meirihlutin að sýna í verki að hann forgangsraðar í þágu skólamála í borginni. Það skiptir mjög miklu máli sem skilaboð fyrir framtíð barnanna okkar og reyndar fyrir samfélagið allt, fyrir hagsæld þjóðarinnar og svarar kalli fagfólks að hagræðing undanfarinna ára hafi gengið mjög nærri starfinu. Hér á þessari mynd sjáum við yfirlit yfir þær breytingar sem að verða, það þá innspýtingu ef svo má segja sem að koma inn í málaflokkinn á árinu 2017. Það eru 144 milljónir króna sem koma inn í fagstarfið í grunnskólanum sem samsvarar svokölluðum C-hluta í kjarasamningi grunnskólakennara, fjármagn til stjórnenda sem að þeir geta notað til að greiða sínu fólki til dæmis fyrir skólaþróunarverkefni innan skólana. Sambærilegt fjármagn í fagstarf leikskólana 73 milljónir, 215 milljónir bætast inn í sérkennslu í leikskólum og grunnskólum. 148 milljónir koma nýjar inn í umbótaþætti eins og ég fer betur yfir á eftir. Og síðan kemur atriði sem að mjög hefur verið kallað eftir og viðbóta fjármagn inn í íslensku kennslu fyrir börn af erlendum uppruna með annað móðurmál en íslensku. Og þar með nær Reykjavík jafnstöðu gagnvart öðrum sveitarfélögum sem að undanfarin ár hafa fengið talsvert hærri fjárhæð per nemanda fyrir milligöngu jöfnunarsjóðs sem að nota bene Reykjavík fjármagnar að stórum hluta. Ekki ætla ég að gera athugasemd við það að Reykjavík taki þátt í því að fjármagna skólaþjónustu í fámennari byggðum landsins en það hins vegar athugunarefni eins og borgarstjóri kom inn á í sinni ræðu að við erum í raun og veru að niðurgreiða skólaþjónustu fyrir mjög vel stæð sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu. Og það atriði sem ég tel að verðskuldi rýni og við hljótum að skoða í framtíðinni hvort að það sé eðlilegt. Skólahljómsveitir 18,5 milljónir króna fara í að fjölga nemendum í öllum 4 skólahljómsveitum borgarinnar. Og það mikilvægt að geta stigið þetta skref, það hefur verið mikil eftirspurn eftir því hjá börnum í borginni að komast inn í skólahljómsveitirnar og við höfum séð biðlistar sem hafa verið að lengjast upp á síðkastið. Með þessari aðgerð þetta fjölga nemendum 10 nemendur í hverri einustu sveit sem að mun bæði bæta þjónustuna við viðkomandi börn en einnig styrkja sveitirnar mjög faglega og gera þeim kleift að taka að sér metnaðarfyllri verkefni. 20 milljónir króna koma inn í námsráðgjöf á unglingastigi og ég held að þetta sé mikilvægt skref, eitt af því sem að við getum lært til dæmis frá frændum okkar Finnum sem að margir hafa litið til sem leiðtoga í skólamálum og þar hefur verið skilgreindur réttur hvers nemanda á unglingastigi til þess að njóta eða hafa aðgang að námsráðgjöf upp á heila 2 tíma í hverri viku. Við höfum talsvert langt í land með að ná þeim stað en það mikilvægt að byrja þessa vegferð og hér þá fyrsta skrefið í því efni og vonandi getum við tekið önnur skref þegar við höfum fengið ný úthlutunarlíkun sem að verið að smíða þessar mundir og eiga að koma til framkvæmda á næsta skólaári. Félagsmiðstöðvarnar hafa haldið út í metnaðarfullu klúbbastarfi á liðnum árum en það eins og margt annað varð fyrir niðurskurðarhnífnum eftir hrunið. Núna erum við að gefa í aftur og það gefur okkur möguleika á því að bjóða upp á þverfaglegt starf í hverfum þar sem að unnið með mál einstakra barna eða hópa, til dæmis þeirra sem að glíma við félagslega einangrun og að stíga þarna skref sem að munar í forvarnarskyni. Skólaakstur með fötluð börn, 157 milljónir koma þar inn samkvæmt nýgerðum
samningi þar Og síðast en ekki síst gert ráð fyrir því að 367 milljónir króna verði varið til inntöku yngri barna á leikskólum borgarinnar. Þarna erum við að tala svokölluð mars- og aprílbörn, þau sem eru fædd í mars og apríl á síðastliðnu ári, 2015. Þau fá þá inngöngu í leikskólana frá og með komandi áramótum. Misjafnlega hratt auðvitað fer eftir stöðu í einstökum leikskólum, hverfum og starfsmannastöðu, en það síðan sérstakt fagnaðarefni að við reiknum með að geta boðið börnum sem fædd eru á fyrstu 4 mánuðum þessa árs, 2016, pláss á leikskólum borgarinnar frá og með næstkomandi hausti, frá og með ágúst 2017. Þar með verið að stíga mjög stórt skref í þá átt að brúa bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla sem við upphaf kjörtímabilsins var að jafnaði tímabili frá 9 mánaða til 2 ára að meðaltali. Núna erum við að nálgast það að geta boðið öllum 18 mánaða börnum leikskólapláss og í einhverju tilvikum yngri börnum þar sem að pláss og staða starfsmannamála leyfir. Ég ætla að fara stuttlega yfir þessa svokölluðu umbótaþættir og hvað það fyrir nokkur, gæti einhver spurt. Við höfum farið nokkur sinnum yfir það hér í þessum sal en rétt að endurtaka það á mannamáli að umbótaþættir snýst pólitíska og faglega forgangsröðun meirihlutans í þessum málaflokki sem að endurspeglast í starfsáætlun skóla- og frístundasviðs. Verkefni svona sviðs sem að veltir 48 milljörðum eru auðvitað eðli málsins samkvæmt mörg og mikilvæg. Það afar brýnt að menn sjái skóginn fyrir trjánum og séu meðvitaðir það hvaða mál í forgangi á hverjum tíma og umbótaþættirnir draga það fram. Og þau tengjast beint þeim áherslum sem að þessi meirihluti Samfylkingarinnar, Bjartrar framtíðar, Vinstri grænna og Pírata skuldbatt sig til þess að vinna að við myndum meirihlutans fyrir rúmum 2 árum og þau fyrirheit tökum við alvarlega og viljum auðvitað efna eins og eðlilegt Umbótaþættirnir efnisþættirnir eru 4 og síðan bætist við 5. þátturinn sem kannski svona eins konar rauður þráður og tengist þeim öllum sem gæði og fagmennska og snýst mikið þróunarstarf. Fyrst að telja læsisverkefni sem hverfist utan nýtt fyrirbæri í skólasamfélaginu í borginni sem kallað miðja máls og læsis. Þetta lítið teymi sem starfrækt frá Austurbæjarskóla, fór af stað núna í haust og unnið í þéttu og góðu samstarfi við allar starfsstöðvar okkar í leikskólum, grunnskólum og frístund. Þetta teymi hefur það verkefni að ná árangri í að efla málþroska, lestrarfærni og lesskilning hjá okkar börnum og nemendum og þau hafa einsett sér að heimsækja allar starfsstöðvar borgarinnar, ríflega 100 talsins á fyrstu mánuðum í starfi, hafa þegar heimsótt ríflega helminginn og munu klára afganginn á allra næstu vikum. Megin viðfangsefni þeirra kennsluráðgjöf, stuðningu við starfsstöðvarnar með fræðslu, námskeiðahaldi, aðstoð við að setja upp læsisáætlanir í leik- og grunnskólum og það sem öllu máli skiptir að fylgja áætlunum eftir og tryggja að þær skili árangri fyrir börnin. Frétt dagsins í málaflokknum PISA eins og einhverjir hafa nefnt hér í umræðunni í dag og þó að niðurstaðan sé ekki mjög afgerandi breyting hvað varðar Reykjavík. Við erum svona á svipuðum stað og verið hefur í flestum af þessum þáttum sem eru prófaðir, náttúruvísindunum í stærðfræðinni og lesskilningnum, þá alveg klárt að við þurfum alveg eins og aðrir að spýta í lófana og tryggja að þau börn sérstaklega sem að höllum fæti standa að þau fái meiri stuðning. Og það hægt að lesa það út úr skýrslunni og hlýtur að vera okkur sérstakt umhugsunarefni að sá hópur sem að lækkar hvað mest eru börn af erlendum uppruna. Og það eitt af því sem við leggjum hvað mest áherslu á núna þessi misserin að bæta þjónustuna við þann hóp. Varðandi miðju máls og læsis og þennan málaflokk þá eru þetta helstu verkefnin sem að þau beita sér að í byrjun. Þetta í raun og veru starfsþróunarverkefni, snýst það að efla okkar fólk inn á starfsstöðvunum, að beita snemmtækri íhlutun, skima eins snemma og kostur fyrir þeim sem að þurfa á sérstökum stuðningi að halda og koma síðan inn með stuðninginn, fylgja honum eftir og endurskoða ef með þarf. Eitt atriði vil ég nefna í lokin, það hluti af þessum umbótaþætti að við viljum taka fyrsta áfanga á næsta ári í að efla bókakost skólabókasafnanna. Það mjög mikilvægt í þessari áherslu okkar á eflingu læsis að
skólabókasöfnin séu vel útbúin og ég hef þegar tekið upp viðræður við félag bókaútgefenda að koma í samstarf með okkur við að láta sem mest verða úr þeim fjármunum sem við viljum setja inn í þetta atriði. Verktækni og listnám annar umbóta þátturinn og þar vil ég svona rétt tæpa á nokkrum þáttum sem að falla undir þennan lið. Það hefur verið að skipuleggja vísindarsmiðjur í samstarfi við Háskóla Íslands sem að verði standi til boða okkar nemendum bæði í leikskólum og grunnskólum. Við höfum mikinn áhuga á því að bjóða nemendum námstilboð í forritun, bæði í samstarfi við aðilar sem hafa sérhæft sig í forritun yngstu barnanna og sömuleiðis þeirra sem eru komin á mið- og unglingastig. Við höfum áhuga á því að bjóða upp á kórastarf og tónlistarnám fyrir alla, tilraunaverkefni þar, bæði í tengslum við frístund og það að jafna aðgengi barna í borginni að tónlistarnámi. En það ákveðið áhyggjuefni og hefur verið alllangt skeið að það ekki nema svona 10. hvert barn í borginni sem hefur aðgang að tónlistarnámi og hár kostnaður örugglega einna áhrifaþáttunum þar. Það til mikils að vinna að prófa nýja leiðir til þess að opna fyrir fleirum þessa töfrandi veröld sem tónlistarnámið er. Eitt af þeim verðmætum sem við eigum í borgarlandinu og mættum nýta okkur betur er það mikla framboð sem á lista- og menningarlífi og tækifæri sem að felast í þeim fjölmörgu stöðum sem að gefast í borgarlandinu til útináms. Og það hluti af þessum umbóta þætti að skilgreina menningarnámskrá og útinámskrá borgarinnar, þar sem að við tryggjum það að börn alls staðar í borgarlandinu hafi aðgengi að til dæmis þeirri starfsemi sem að fer fram í menningarstofnunum, oft hér í miðbænum, að það sé tryggt að aðgengi barna til dæmis í efri byggðum að okkar menningarstofnunum, að það verði betra í framtíðinni og við viljum taka frá fjármagn til þess að geta tryggt það að börnin komist þarna á milli án þess að skólarnir þurfa að taka á sig sérstakan kostnað í því efni. Og þarna þá verkefni að útbúa námsefni og verkefni inn í skólunum sem að tryggja ákveðna forvinnu og eftirvinnslu á slíkum heimsóknum. Varðandi sjálfbærni og útinám þá eru fjölmörg tækifæri sem að tengjast þessum paradísum, ef svo má segja, eins og Gufunesbæ, Húsdýragarðinum, Grasagarðinum, Ylströndinni, Siglingaklúbbnum, skíðabrekkunum í borgarlandinu og svo framvegis. Og það með sama hætti unnið að því að jafna aðgengi barna í borginni og ungmenna að þessum tækifærum. Eitt af þeim frábæru verkefnum sem að hafa vakið reyndar alþjóðlega athygli á undanförnum árum biofílían, þar sem við erum að tengja saman verk- og tækninám og listnámið og við viljum halda áfram með það verkefni og tryggja að það verði áfram að halda á þeim ótrúlegu verkefnum sem að koma út úr starfi okkar grunnskólabarna með það verkefni á sínum tíma. Lýðræði, jafnrétti og mannréttindi er þriðji umbóta þátturinn og þar veigamesta verkefni innleiðing barnasáttmálans. En önnur verkefni sem eru þar á matseðlinum eru meðal annars að standa fyrir reglulegum ungmennaþingum hugðarefni ungmenna í skólastarfinu og setja upp tilraunaverkefni umboðsmann ungmenna að sænskri fyrirmynd. Þarna kemur einnig undir forvarnar- og heilsueflingar námskrá borgarinnar sem að snýst að samhæfa og verkefnaskiptað vinnu þeirra fjölmörgu aðila sem að koma að forvarnarverkefnum bæði í borginni og landsvísu. Fjölmenningin, ég minntist á hana áður, þar eitt af áhersluatriðunum fyrir utan það að efla íslenskukennslu sem að áður var nefnt að bjóða upp á kennslu í algengustu móðurmálunum, ef svo má segja. Við erum með tugi erlendra tungumála sem að töluð eru í grunnskólum borgarinnar. Það fer upp í 40 tungumál í einum skóla hér í miðborginni, það sem mest og það augljóst að þetta eitt af þeim áhersluatriðum sem við þurfum að standa okkur betur í á komandi árum, bæta þjónustuna við þennan hóp, því að ef það gerist ekki þá mun hann dragast enn frekar aftur úr sínum jafnöldrum.
Það hefur verið bent á það að eitt af því sem þurfa að gerast samhliða hinni formlegu móðurmálskennslu að bjóða upp á svokallaða brúarsmiði sem eru þá raun og veru stuðningur við nemendur af erlendum uppruna inn í grunnskólunum sem geta þá handleitt viðkomandi nemendur og aðstoðað á til dæmis varðandi heimanámi eða ná utanum námsefni á hverjum tíma. Túlkaþjónusta verður aukin bæði í leikskólum og grunnskólum, boðið upp á gjaldfrjálsa frístund og aukin stuðningu við samtökin Móðurmál sem hafa unnið frábært starf einmitt í að bjóða upp á móðurmálskennslu hér í tengslu við Fellaskóla og þetta gott dæmi það hvernig borgin getur unnið vel saman með frjálsum félagasamtökum sem hafa bæði reynslu og þekkingu af því að vinna gott starfi á þessu sviði. Síðasti þátturinn síðan gæði og fagmennska og tengist þá sérstaklega starfsþróuninni sem lykilorð í þessum umbótaþætti. Þarna áherslan á námsleyfi í leikskólum þar sem við munum hækka fjárveitinguna milli ára sem hefur farið í launum námsleyfi til starfsfólk leikskóla sem vill bæta við sér menntun. Námsleyfi í frístund verða tekin upp aftur en þau voru við lýði fyrir hrun. Sömuleiðis starfsþróun í frístund til símenntunar og stuðningur við innleiðingu aðalnámskrár. Forseti ágæta borgarstjórn, mér ofarlegið í huga á þessum tímapunkti að við þurfum á næstu vikum og mánuðum að halda sérstaklega vel utanum fólkið okkar í skólunum, utanum mannauðinn okkar. Það erfið kjaradeila sem hefur staðið yfir, svo að segja allt þetta ár. Þessa dagana hefur verið að kjósa nýjan kjarasamning og þó að hann skili kennurum talsvert miklum kjarabótum umfram þá samninga sem felldir voru fyrr á árinu, þá ljóst að það tvísýnt úrslitin. En við þurfum að vera mjög heiðarleg og hreinskiptin með það að jafnvel þó að samningurinn fari í gegn, þá verki okkar ekki lokið. Við þurfum að einhenda okkur í það að gegnumlýsa með hvaða hætti við getum bætt vinnuumhverfi kennara í grunnskólum borgarinnar. Og við samþykktum það reyndar í nóvembermánuði að fara í þá vinnu í skóla- og frístundaráði og það var gott að finna þá miklu samstöðu sem var milli allra kjörinna fulltrúa í ráðinu að styðja það verkefni. Við byrjum þessa vinnu núna á fimmtudaginn. Það búið að kalla eftir og fá í hús tilnefningar frá félögum kennara, frá skólastjórum, frá Háskóla Íslands, frá Samfók, samtökum foreldra og sambandi sveitarfélaga og verkefni verður að fara í gegnum það með hvaða hætti við getum bætt vinnuumhverfið, aukið nýliðun, dregið úr brotthvarfi og þar þarf að skoða ýmsa hluti. Ég tel að það þurfi að skoða mjög vel hvort það ekki eigi að taka upp öflugra starfsnám, launastarfsnám í kennaramenntuninni. Það þurfum við að eiga samtalum við háskólann og væntanlega ríkið. Við höfum átt og náð merkilegum árangri hér í tilraunaverkefnum varðandi styttingu vinnuvikunar. Mér finnst einboðið að skoða hvort að það sé eitt af því sem eigi að innleiða með ákveðnari hætti inn í grunnskólaumhverfið á komandi árum. Við þurfum sannarlega að ræða við ríkið breytta verkaskiptingu varðandi börn með fjölþættan vanda og þar kallað eftir því að það komi viðurkenning á því að eðlilegt sé að meira fjármagn komi inn í sveitarfélögin og meiri aðkoma sérhæfðra stofnana á vegum ríkisins. Við þurfum að skoða skólaþróunina og starfsþróun og verkefni þarf að vera það að við stöndum uppi með jákvæðari starfsanda í skólum borgarinnar þar sem kennararnir blómstra í starfi og fá svigrúm til að nýta og efla sína fagmennsku. Minn draumur sá að við berum gæfu til að breyta til betri vegar stóru myndinni í skólakerfinu í landinu og sérstaklega í borginni með dyggri þátttöku og aðkomu þeirra sem að bera uppi hið daglega starfi í leik, grunnskóla og frístundastarfi. Við viljum stefna að því að skólakerfið í borginni sé nemendamiðað í þeim skilningi að öll börn og ungmenni njóti hæfileika sína í skóla- og frístundastarfinu, starfi við verkefni sem að þau hafa áhuga á og kennarar og annað starfsfólk leggi sig fram að leiðbeina nemendum hvernig þau geti best mennta sig í gjörbreyttu þekkingar og upplýsingaumhverfi á 21. öldinni. Okkar fagfólk þarf að hafa svigrúm til þess að leiðbeina nemendum fyrst og fremst varðandi vísindaleg vinnubrögð, námstækni, þjálfa gagnrýna hugsun, ýta undir hópvinnu og lausn verkefna sem ekki síst eru þverfagleg.
Við þurfum skólakerfi þar sem hlustað er eftir röddum nemenda og foreldra og tekið mið af þeim varðandi skipulag og áherslur í skólastarfi. Við þurfum skólakerfi þar sem skólastjórar eru fyrst og fremst faglegi leiðtogar kennara sem vinna í teymum að skólaþróun og njóta sinnar fagmennsku í daglegum störfum. Þar sem kennsla, undirbúningur hennar og starfsþróun er í forgangi, en þjónusta sem reynir mjög á þanþol skólasamfélagsins og tengist meðal annars því sem er á mörkum þess að vera heilbrigðisþjónusta frekar en skólaþjónusta, er sett í skýrari farveg með aukinni aðkomu ríkisins. Leiðarljósið er það að í Reykjavík sé raunveruleg menntun barna og ungmenna í fyrsta sæti, fræðsla í öðru sæti, sköpun framar utan bókar lærdómi, skilningur mikilvægari en staðreyndaþekking. Þetta legg ég inn sem innlegg í þá vinnu sem framundan er ekki bara við að gegnumlýsa og bæta starfsaðstæður í grunnskólunum, heldur líka við það að móta síðan langtímastefnu, menntastefnu borgarinnar til næstu áratuga, en það er verkefni sem við höfum áhuga á því að fara í á nýju ári og kalla þá til alla þá sem hafa hlutverk í skólasamfélaginu í borginni, auk utanaðkomandi krafta. Ég vil að lokum þakka fjármálaskrifstofunni fyrir frábært starf sitt og öllu starfsfólki skóla- og frístundasviðs og reyndar annarra fagsviða kærlega fyrir afburðavinnu í gerð fjárhagsáætlunar 2017. Þakka félögum mínum í skóla- og frístundaráði öllum fyrir góða vinnu og góð innlegg í þessari vinnu. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið máli sínu og þá er einn borgarfulltrúi óska eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og það er borgarfulltrúi Jóna Björg Sætran. Forseti og ágæta borgarstjórn. Manni líður eins og að jólin séu komin eða væru komin þegar maður sér allt þetta fallega sem að Skúli Helgason borgarfulltrúi var með hérna á glærunum upp áðan og ég vona svo heilshugar að allt þetta gangi eftir. Það væri það svo besta kennslufræðilega afmælisgjöf sem ég geti fengið á mínu 40. starfsafmæli í kennslu, að þetta myndi ganga eftir. En það er eitt sem ég langar til að spyrja Skúla Helgason borgarfulltrúa, hvort að inn í þessu öllu saman, ég tók nefnilega ekki eftir því sjálf, það getur verið að mér hafi yfirsést það, en eins og borgarfulltrúa veit að þá brenn ég mjög fyrir að börn og unglingar fái greiðari aðgang að sálfræðiþjónustu í skólunum. Það er mikið kvíða og þunglyndi og það hef ég og við fleiri borgarfulltrúar hér oft rætt í þessum sal. Og það er okkar brýna skylda að koma til móts við þessi börn og hér er ekki bara að ræða unglinga í 10. bekk, hér er líka að ræða börn í 4., 5. og 6. bekk og síðan þetta bara öllum bekkjum, allavega niður í 4. bekk. Hvar inn í þessu er hægt að koma fyrir aukinni sálfræðiþjónustu við börn og unglinga og eins hvar er inn í þessu hægt að koma við auknum stuðningi við þá kennara inn í kennslustofu sem eru kannski með 25-27 börn í bekknum hjá sér í skóla án aðgreiningar sem ég tel að sé ekki til í dag því miður. Þarna eru kannski 4 að 5 börn með einhverfugreiningu í yngri bekkjunum, engin stuðningur inn í tíman. Ég veit að þarna er verið að setja inn stóra upphæð fyrir skólastjórnendur til þess að móða úr hver í sínum skóla en það er spurning hvort að þessi hluti þurfi ekki að fá sérstaka athygli. Takk fyrir. Þá er borgarfulltrúi Jóna Björg Sætran lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Skúli Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúi Jónu Björgu Sætran fyrir þessa fyrirspurn. Hún hefur einmitt á vettvangi skóla- og frístundaráðs vakið athygli á þessari þörf og sett það í samhengi við mikilvægi þess að auka námsráðgjöfina. Nú erum við að koma inn með fjármagn í það, þannig að ég vil nefna það fyrst. Ég held að þarna sé komið tækifæri til þess einmitt að sinna þessum vanda betur. Það er svo alveg rétt og þar má vísa í bókun sem að fylgir þessum nýja kjarasamningi við félag grunnskólakennara að það stendur til að taka sérstaklega út skólanagreiningar þá stefnu og það álag sem að hefur aukist í grunnskólum að flestra mati á undanförnum árum í tengslum við innleiðingu þeirrar stefnu. Og
þar erum við að fá mikilvægt gagn í hendurnar væntanlega í janúar sem skýrsla Evrópumiðstöðvarinnar nákvæmlega þetta, framkvæmd stefnunnar skóla- og aðgreiningar á Íslandi. Og ég held að það verði mjög spennandi að fá það niðurstöður í hús og eiga þá samtal við ríki það hvaða breytingar þurfa að eiga sér stað til þess að framkvæmdin verði í anda þeirra stefnu sem við vinnum eftir. Við áttum okkur á því og kerfið okkar að einhverju leyti svona bútasaumað eða viðbragð við því að veruleikinn hefur reynst mjög erfiðari heldur en þessi fallega stefna gefur til kynna. Þess vegna erum við með sérskóla, þess vegna erum við með einhverju deildir og svo framvegis. En þetta kemur alltaf sama brunni. Við þurfum að standa betur að þjónustu við börn sem eru á eftir, sem eru með sérþarfir, hvort sem þau eru einhverf eða með aðra stöðu og ég held að við séum sem betur verið komin á þann stað að allir við borðið, bæði ríki og sveitarfélög, viðurkenna að það þarf að stokka upp þessi spil og við munum ekki draga á okkur að gera það og þetta verður sannarlega eitt af þeim málum sem verður á borðinu í samtalinu eflingu kennarastarfsins. Það borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni. Borgarfulltrúi Jóna Björg Sætran. Forseti, ágæta borgarstjórn. Vill borgarfulltrúi Skúli Helgason þá meina að þetta sé ekki inni í þessari áætlun núna að veita börnum og unglingum meiri sálfræði aðstoð. Þú nefnir borgarfulltrúi Skúli Helgason nefnir aukið vægi á námsráðgjafana. Það vissulega rétt, ég hef mikið rætt það og það mjög brýnt að auka það, en námsráðgjafar, þeir hafa ekki þessa menntun, þeir hafa ekki þessa þekkingu. Örfáir námsráðgjafar hafa sótt til dæmis námskeið eða kennslu eða nám í hugrænni atferlismeðferð sem gæti komið þarna til móts við, en það eru sárafáir og þá það örlítill partur af því grunnnámi sem þeir hafa geta fengið að sækja. Þetta samt ekki inni í núna? Það borgarfulltrúi Jóna Björg Sætran lokið við það að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Skúli Helgason. Ég vil meina að við séum að ávarpa þetta með því fjármagni sem við setjum í námsráðgjafa. Síðan vil ég vekja athygli á því að inn í umbótaþáttunum svigrúm til þess að gera ákveðna hluti undir gæði og fagmennska. Þar fjármagn sem ekki hefur verið ráðstafað með formlegum hætti. Þannig að ég tel að þar sé möguleiki á því að koma sterkar inn með þetta atriði sem fyrirspyrjandinn nefnir. En ítreka það, ég tel að megin þungin og megin innspýtingin í aðgerðir til dæmis aukna sálfræðiþjónustu kæmi í gegnum þá gegnumlýsingu sem núna fer í gang á 5. daginn á starfi kennarans og síðan í vinnunni og samtalinu við ríkið reynsluna af skóla og aðgreiningar. Það væri raunverulega það sem myndi muna miklu meira heldur en nokkra milljónir sem kæmu inn í fjárhagsáætlunina á vegum borgarinnar núna. Það borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið við það að svara andsvari öðru sinni. Þá telst andsvörum lokið og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir næst á mælendaskrá. Ágæti forseti, borgarstjórn og borgarbúar. Í sveitarstjórnarmálum, eins og í innanlandspólitíkinni, þá leggjum við okkur fram að horfa inn á við. Og við rýnum inn á við, stundum eins og við séum að horfa í gegnum smásjá. Þá bæði gott og mikilvægt að líta upp og horfa í kringum sig. Sjá heildarmyndina og sjá okkur sjálf og samfélagið okkar í samhengi. Hvernig við hér í borgarstjórninni vinnum með borgurunum, með starfsfólkinu, nemendum, fólkinu sem leggur í stæði í miðbænum, fer í sund í Breiðholtinu eða á bókasafn í Grafarvoginum og líka spegla okkur í því hvernig hlutirnir eru gerðir annars staðar, í öðrum bæjum og ekkert síður út í heimi. Ég í pólitík að því ég hef sannfæringu fyrir því
að við getum gert samfélagið betra. Sannfæringu fyrir því hvernig það verður betra. Sjálfsagt erum við öll sannfærð það á einn eða annan hátt. Við erum með hugmyndir, við hlustum á hugmyndir, vítum verkefnum af stað, við framkvæmum og fjárhagsáætlun mikilvægt tæki sem við notum til þess að koma stefnumálum í framkvæmd. Með henni leggjum við línunar, sköpum við ramman þjónustu við borgarbúa og sýnum í verki hvaða leiðir við viljum fara til að bæta samfélagið í samræmi við áherslur okkar og aðstæður. Og í dag ræðum við og afgreiðum þriðju fjárhagsáætlun þessa kjörtímabils og þessa meirihluta. Rekstur sveitarfélaga allt land hefur verið erfiður eftir efnahagshrunið, rétt eins og heimilisrekstur margra fjölskyldna og einstaklinga og rekstur margra fyrirtækja. Þegar nær 10 ár eru liðin verður að segjast að við höfum náð undraverðum árangri á mörgum sviðum. Enn blæs byrlega og þótt okkur hafi miðað vel áfram erum við enn ekki komin í var. Við sem skipum meirihluta Vinstri grænna, Samfylkingar, Pírata og Bjartrar framtíðar höfum reynt að stíga ölduna og sníða okkur stakk eftir vexti. Við mjökumst í rétt átt. Við verðum samt að halda vel á spöðunum og það finnst með þessi fjárhagsáætlun sína. Hún sýnir réttláta og sanngjarna forgangsröðun. Það verður hins vegar að segjast, og ég hef svo sem sagt það áður, að eftir stendur að það þarf bæði að endurskoða tekjustofna sveitarfélaga og einnig að styrkja það. Til að mynda var verið að leggja til á Alþingi þrefalda hækkun á gistináttagjaldinu en ekkert hefur verið skorið úr það hvort eitthvað af því eða allt rennur til sveitarfélagana. Ef það hefur náðst raunveruleg sátt í samfélaginu þau sameiginlegu verkefni eins og menntun barna, mannréttindi fatlaðs fólks og eldra fólks og geðheilbrigðismál, þá þarf ríkið að endurskoða forgangsröðun sína gagnvart sveitarfélögunum. Það er ekki nóg að segjast hafa ríkan vilja, viljan þarf að sýna í verki og með fjármagni. Forseti, hér hefur verið farið ágætlega af borgarfulltrúum meirihlutans yfir flest allt sem fjárhagsáætlunin sem nú liggur fyrir til samþykkta ber með sér. Það eru þó nokkur atriði sem mig langar að draga enn frekar fram og einnig lýsa þeim stóru og mikilvægu verkefnum sem bíða okkar, en sem við sannarlega höfum hafið og við erum komin langt, en mislangt. Við þurfum að brúa bilið og bjóða upp á leikskólafæðingarorlofi loknu. Á þessu kjörtímabili höfum við teygt okkur lengra en áður í að taka yngri börn inn. Þetta er verkefni sem við verðum að taka höndum saman við ríkið. Alþingi þarf að lengja fæðingarorlofið og við í borginni þurfum að ráðast í margs konar aðgerðir til að taka á móti yngri börnum. Við þurfum að gera leikskólann á fyrsta skólastiginu og hætta að leggja á leikskólagjöld. Eins þurfum við að gera raunhæfar þrepaskiptar áætlanir að fella niður fæðisgjald í bæði leik- og grunnskólum. Þetta þarf að ríkja sátt og sú sátt þarf að vera við almenning en ekki aðeins milli stjórnmálaflokka, en eins er mikilvægt að litið sé til langs tíma við stefnumótun á sviði menntamála þannig að stefna megi öruggum skrefum í átt að settu marki. Og þar kemur ríkið inn. Umbætur í menntamálum mega ekki verða að bakþanka eða dúsu fyrir einstaka hópa. Menntun er grundvallaratriði í nútíma þjóðfélagi og réttur hvers barns að fá að njóta góðrar menntunar er öllu sterkari. Þess vegna skiptir máli að menntamál séu stöðugt sett á oddinn og að sátt sé launakjör og starfsaðstæður þeirra sem starfa við uppeldi og menntun barna, að laun kennarastétta séu ríkuleg og að til starfa fáist okkar besta fagfólk og menntaumhverfi barna sé vel útbúið, vinalegt, örvandi og eins og best verður á kosið. Hér hefur verið rætt það að fara í skoðun á skólakerfinum og það er gott og blessað. Við þurfum sífellt að rýna til gagns, bæði rekstur og framkvæmd og innihald og við þurfum að meta hvort verkefni gangi eins og þau eiga að gera og hvort þau gagnist þeim sem þau þurfa og eiga að gagnast. Hins vegar verður skólakerfið ekki rýnt af sveitarstjórnarmönnum einum saman. Margir þurfa að koma á borðinu og þar ætla ég að nefna helst fagfólk á sviði menntamála og skólamála sem starfa sannarlega við menntun og uppeldi barna, foreldrar þeirra
menntavísindasvið og fagfélög. Forseti, við þurfum að halda áfram að fjölga félagslegum íbúðum og við þurfum að gera það sem við getum til þess að styðja við leigumarkaðinn í Reykjavík svo við náum að hafa áhrif á hann þannig að leiguverð hækki ekki úr öllu valdi. Við þurfum að halda þeirri uppbyggingaráætlun sem nú þegar er hafin til streitu. Hún er góð, okkur gengur vel. Þið heyrðu það hér á ræðum borgarfulltrúa. Nú þegar er unnið þarft og mikilvægt starf á Mannréttindaskrifstofu Reykjavíkur, ólíkt því sem stundum að heyra í fjölmiðlum og frá borgarfulltrúum minnihlutans. Verkefni gegn heimilisofbeldi gengur vel. Þó málum hafi fjölgað, þá sýnir það að þolendur treysta sér til að gefa sig fram og tilkynna ofbeldi sem þeir verða fyrir, í því trausti að brugðist verði við því. Það er gott. Verkefnið er tilnefnt eitt af 4 verkefnum sem fyrirmyndaverkefni OECD og úttekt RIK á verkefninu hefur sýnt ánægju allra aðila. Og reyndar heldur Mannréttindaskrifstofa utan mörg brýn og mikilvæg mál sem þarf að gera hærra undir höfði. Þar má nefna ferlimál fatlaðs fólks, vinnuúrræði þess einnig, málefni hælisleitenda og innflytjenda, forvarnir og fræðslu, ofbeldisvarnanefndina, öldungaráðið og fjölmenningaráðið. Hvert öðru mikilvægara. Þá hefur kostnaðurinn við skrifstofuna eitthvað vaxið minnihlutanum í augum eins og tillögur hans og umræður hafa borið með sér, en mér er ljúft og skylt að benda á að kostnaðarþróun vegna Mannréttindaskrifstofu frá árinu 2008 hefur nánast staðið í stað. Hækkun varð á milli áranna 2013 og 2014 sem nemur einu stöðugildi sem flutt var frá velferðarsviði til Mannréttindaskrifstofu. Sá starfsmaður hefur verið í láni hjá velferðarsviði og fer aftur á velferðarsviði í janúar 2017. Síðan hefur verið hækkun til sviðsins árið 2015 sem rann beint í heimilisofbeldisverkefnið, en einungis fyrir 6 mánuði. Hækkunin 2016 er hins vegar reiknuð út fyrir 12 mánuði vegna heimilisofbeldis og launakostnaður vegna ferlinefndar 2 milljónir. Ég held að við getum öll séð að þetta er ekki sú bólga sem minnihlutinn hefur verið að benda á sem að þykist sjá í kerfinu, en kannski má kenna sín minnihlutans í þessum efnum við ofsjónir. Það verður seint minnt á mikilvægi þess að uppræta kynbundið ofbeldi og launamun kynjanna. Þetta ásamt því að sporna við loftslagsbreytingum á mannavöldum eru stærstu viðfangsefni stjórnmálanna að mínu mati. Við þurfum að halda áfram metnaðarfullum áætlunum flokkun sorps og hvernig við getum losað umhverfi okkar við eiturefni og mengun. Við þurfum að standa vörð um náttúruna í borginni, hún má ekki verða undir því við þéttum byggð og þétting byggðar er líka eitt af stóru verkefnunum okkar. Það er til hagsbóta fyrir almenning, það er umhverfismál en líka þjónustumál og í heildrænu samhengi er það bara eina vitið. Og svo eru það auðvitað vistvænir samgöngumátar og borgarlínan. Það skulum við hugsa stórt þannig að fólk dragi enn frekar úr notkun einkabílsins. Síðast en ekki síst eru lýðræðismálin mér kær. Þeim miðar vel áfram. En það er líka margt ógert. Við þurfum að þróa enn frekar aðferðir sem miða því að fá borgarbúa beint að borðinu, þátttöku fjárhagsáætlanir, rökræðukannanir og fleiri borgarafundir. Slembival í auknum mæli á vettvangi borgarinnar, til dæmis hugnast mér slembivaldir fulltrúar í hverfisráðin og svo er það auðvitað fjölgun borgarfulltrúa. Við þurfum að vanda okkur við innleiðingu fjölgunar og í því samhengi þarf að skoða stjórnkerfi vel í heild sinni. Fyrirkomulag velferðarþjónustunnar í náinni framtíð er líka gríðarstórt mál. Við þurfum að innleiða notendastýrða persónulega aðstoð og við þurfum að muna þegar velferðarþjónusta er skoðuð og henni breytt eða hún bætt, þá gilda kjörorð og öryrkjabandalagsins ekkert okkur án okkar og þetta áreindar við í öllu sem við gerum. Forseti, sveitarstjórnarpólitíkin er fjölbreytt og mikilvæg. Hér eru verkefni nálægt okkur. Hjá okkur liggur ábyrgðin á grunnmenntun barna og frístundum, tómstundum fólks, gatnakerfi og skipulagi. Við tökum rusli og sjáum til þess að fólk fái hita og rafmagn og geti sturtað niður. Við grípum þá sem hafa misst fótana með því að veita þeim grunnframfærslu og húsnæði. En við megum ekki gleyma því að sveitarstjórnarpólitík snýst líka stærri mál eins og hvernig við hreyfum okkur í takt við alþjóðavæðinguna, hvernig við tökum á móti flóttafólki, hvernig við upprætum mansal og glæpahringi, hvernig við stuðlum að friði. Í pólitísku þrasi þá hefur okkur við legið á hálsi fyrir að sinna þessum málum líka, eins og þetta sé einhver gæluverkefni. En við getum ekki horft fram hjá því að við erum alheimsborgarar og allt sem við gerum í hinu smæsta samhengi
hefur áhrif á stóru myndina, heimsmyndina. Ég vil frekar búa í samfélagi sem gott frekar en samkeppnisdrifið. Ég vil frekar búa í samfélagi þar sem börnin líður vel og hafa jöfn tækifæri til menntunar frekar en þau séu efst í PISA-könnunum. Ég vil búa í borg þar sem við getum áhyggjulaust, þroskast og unnið og haga líf okkar í samræmi við samfélag okkar. Í borg þar sem við fáum sömu tækifæri og réttindi okkar eru virt. Og þetta ætti að vera það síðasta sem við hugsum þegar við förum að sofa á kvöldin. Hvernig getum við gert morgundaginn örlítið betri fyrir alla? Meðal annars þess vegna erum við að þessu. Og fjárhagsáætlunin sem við samþykkjum í dag er tækið sem færir okkur nær markmiðum okkar. Að lokum langar mig að þakka þeim fjölmörgu stjórnendur sem hafa komið að gerð fjárhagsáætlunar sem nú liggur fyrir, frá fjármálaskrifstofu, Halldóru, Birgi Birni, Einari Bjarka, öllum sviðs- og skrifstofustjórunum okkar, Önnu Kristíns, Stefáni Eiríks, Helga Gríms, Svanhildi, Ómari, Óskari, Helgu Laxdal, Ólöfu, Hrólfi, Helgu Björgu og Kristbjörgu Stefensen. Og síðast en ekki síst langar mig að þakka því góða og harðduglega starfsfólki Reykjavíkurborgar sem kemur þeim verkefnum sem við í pólitíkinni samþykkjum í framkvæmd og lætur þetta allt ganga upp frá degi til dags. Starfsfólki í leik- og grunnskólum, í frístundamiðstöðum, í velferðarþjónustunni, í sundlaugunum og á bókasöfnunum og á menningarmiðstöðunum og þjónustumiðstöðunum, hverfisbækjustöðunum, starfsfólkin í Borgartúninu og hér í Ráðhúsinu og svona mætti lengi telja. Ég vona að ég gleymi engum. Við gerum þetta saman. Ég man það. Og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og það hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og það er borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Þessi annars ágæta ræða borgarfulltrúa Líf Magnúsdóttir verður að fara að minna ónautarlega á Óskarsverðlaunaafhendingu hérna í lokin. En mér langaði að beina þeirri spurningu til borgarfulltrúans að hún sagðist vilja búa í borg þar sem að réttindin væru virt. Og mér langar að borgarfulltrúinn gefi þeim sem nú eru að fara að sofa í kvöld, sem eiga ekki öruggt húsnæðisskjól, svar við því sem að hún hélt fram er það hvar þeir eiga að búa á morgun. Félagslegum íbúðum í Reykjavík þarf að fjölga. Hvernig ætlar meirihlutinn að fjölga félagslegum íbúðum til þess að réttindi fólksins í borginni séu virt? Og ef að borgarfulltrúinn getur ekki svarað þessu, sem hann tók sérstaklega í ræðinu sinni og það er ástæða fyrir að kemur upp í andsvör, hverja telur það vera ástæði þess að biðlistar eftir félagslegum húsnæði lengist frá ári til árs og að íbúðum fjölgar ekki í takt við annars góðar áætlanir meirihluta Reykjavíkurborgar? Það er borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið við það að veita andsvar. Þá telst andsvörum lokið og næstur og mælendaskrá borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir. Forseti og borgarfulltrúar. Mér langar nú að hefja þetta mál mitt á því sem að framkom hér í ræðu borgarstjóra hér í byrjun dags fyrir nokkuð mörgum klukktímum síðan. En þá minntist hann á það og vitnaði í bloggfærslu mína frá því í gær sem hann taldi ástæðu til að skamma mig eitthvað fyrir og leiðrétta hana með einhverjum hætti. Og ég vil nú bara þakka honum kærlega fyrir að vekja athygli á þessari færslu sem er afar góð og sem flestir ættu að lesa og heimsóknartölurnar hafa sjálfsögðu aukist eftir að hann auglýsti hana svona rækilega áðan. En ég ætla að fá að fara aðeins yfir hana með leyfi forseta og hún hefst svo.
Meirihluti í Reykjavík setti miklar hagræðingaraðgerðir á dagskrá fyrir ári síðan til að bjarga A-hluta borgarsjóðs, en þá stóð til að hagræða 1780 milljónir króna á þessu ári og fyrir árið 2017 átti hagræðingin að vera 1155 milljónir. Nú þegar árið í þann mund að líða og litið yfir farin veg, þá má sjá þessa klausu í 9 mánaða uppgjöri þessa árs og hérna kvót eða tilvitnun. Rekstrargjöld voru án afskrifta 69 og 14 milljónir króna eða 181 milljón króna undir fjárhagsáætlun. Svo heldur færslan áfram. Nú eru auðvitað ekki öll kurl komin til grafar því enn á eftir að taka allt árið saman en ekki hægt að segja að þetta líti neitt sérstaklega vel út. Á fyrstu 9 mánuðunum hagræðingin brot af áætlun. Á morgunni til umfjöllunar fjárhagsáætlun næsta árs. Þar búið að draga verulega niður í hagræðingunni eða frá 1155 milljónum og niður í 870 milljónir, þannig að ljóst að lítið mark má taka af þessari ótrúverðugu áætlanagerð meirihlutans í Reykjavík. Verklagið með ólíkindum í herbúðum borgarstjóra sem orðinn sérfræðingur í að rúlla boltanum inn í framtíðina en takast ekki á við þau mál sem brýnust eru. Stofnaðir eru nefndir sem hægt að vísa á að sé á störfum í stað þess að þurfa að svara þessum óþægilegu málum sjálfur. Andvaraleysið gagnvart því hvernig þjónusta við íbúa þarf að þróast á næstu árum til að mæta þörfum íbúa alvarlegt og óþolandi. Ráðast þarf í gagngera breytingar á velferðar- og skólakerfi en borgarstjóri virðist engar skoðanir hafa á þeim né öðru því sem óþægilegt að svara fyrir. Og svona lýkur færslunni og hefur hún nú fengið gagnrýni úr röðum borgarfulltrúa meirihlutans. Mér langar bara að fara aðeins yfir þetta hér. Því í fyrsta lagi var markmið meirihlutans með bæði fjárhagsáætlun síðasta árs og hagræðingartillögur sem samþykktar voru í febrúar sérstaklega að miða að því að það yrði til sjálfbær rekstur borgarsjóðs þar sem tekjurnar væru í samræmi við útgjöld sem gott og gilt. Og það var talað hófstillta hagræðingarkröfu sem að þó einhvern veginn að fjara út í sandinn. Ef maður lítur á ábendingar fjármálaskrifstofunnar með 9 mánaða uppgjöri borgarinnar, þá kemur í ljós að velferðarsvið að fara 200 milljónum krónum yfir áætlun, hjúkrunarheimilin 188 milljónum króna, grunnskólarnir 169 milljónum króna og þetta aðeins hluti af árinu. 20 grunnskólar eru reknir með halla og 16 leikskólar eru reknir með halla. Og auðvitað þekkjum við það öll að það var ákvörðun tekin hér í haust að draga tilbaka hagræðingu upp á nærri því 700 milljónir króna vegna grunnskólana og það þess vegna ekki nema von að við efumst áætlanagerð meirihlutans. Við teljum að svona óútfærðar hagræðingarkröfur eins og settar voru hérna fram í byrjun árs gangi ekki upp. Þetta ótrúverðugt og þetta leið til þess að rúlla boltanum inn í framtíðina og takast ekki á við verkefni. Svo einfalt það bara. Fyrir utan það að það heldur auðvitað hlífiskyldi yfir þeim sem helst þetta svara fyrir af hverju þeir eru ekki að fást við verkefnin eins og vera skyldi. En að því þessu loknu þá langar mér nú að fara yfir þær tillögur sem að hér voru settar fram af Sjálfstæðisflokknum. Borgarfulltrúi Halldór Halldórsson var búinn að fara yfir nokkrar þeirra og ég ætla að halda því áfram og byrja á tillögu sem að númer D6 eða heitir D6, ég veit ekki hvort eða bæði heitir. En hún fjallar að borgarstjórn, eða bara hljóðar svo, með leyfi forseta, borgarstjórn samþykkir að fjárhagsaðstoð í Reykjavík verði endurskoðuð með hliðsjón af fjárhagsaðstoð í öðrum sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu þar sem ekki samræmi í fjárhagsaðstoð sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu. Ef við förum aðeins yfir þetta, þá þetta nú kunnuleg tillaga því við höfum fjallað hana hérna áður og þið vitið nú að við höfum áhuga á því að taka svolítið til í þessu og breyta kerfinu þannig að það hvetji fólk til meiri sjálfshjálpar. Og við teljum að með því að hafa fjárhagsaðstoðina
grunnframfærsluna, bara jafna því sem gengur og gerist í sveitarfélögunum hér í kring. Það engin ástæða fyrir Reykjavík að vera með miklu hærri grunnkvarða en gerist í Kópavogi eða á Seltjarnarnesi eða í öðrum sveitarfélögunum í kring. Þá gæti jafnvel sparast 400 milljónir. Það er bara okkar sýn og við leggjum því til að þetta verði skoðað. Og vonum að þið takið að sjálfsögðu vel í það. Eitthvað vantar nú einu sinni eitthvað svolítið mikið að fé inn í þær hagræðingartillögur sem þið hafið í huga. Þetta með þessari tillögu önnur sem fjallar að teknir verði þá upp sérstakir styrkir sem við höfum kosið að kalla virknistyrki sem myndi þá vera hægt að veita þeim sem vilja sýna það að þeir vilji hjálpa sér sjálfir, mæta á það sem þeim lagt fyrir og sinna sínum eigin bata. Það nauðsynlegt að við setjum þetta bara skýrar fram og með jákvæðari hvötum sem leiða af sér jákvæðara líf þeirra sem við erum að fjalla Og við ætlum ekki að leggja mat á hvað þetta kostar. Þetta verður auðvitað að fara inn á fjármálasviðið og það að meta það á endanum hvað það myndi sjá að við fengjum út úr þessu, en þetta mun klárlega skila okkur rekstrarbata og bara betri stjórnun fjármagns. Næst eru hér 3 tillögur sem fjalla, það eru D9, D10 og D11 og þær fjalla allar þær eru að svipuðu meiði og ég ætla að lesa þær upp þessar 3. D9 svona: borgarstjórn samþykkir að heimaþjónusta verði lögð niður í núverandi mynd. Þess í stað verði tekið upp ávísanakerfi þar sem fjárhæð fylgi þörf. Og við erum þá að tala að þeir sem þurfa á þessari þjónustu að halda geti þá og fái þá þörf metna, þeir fái þá eins konar ávísun sem muni hjálpa þeim að leita út á markaðinn að fyrirtæki eða einstaklingum til að uppfylla þær þarfir sem þau hafa. Það engin ástæða fyrir borgina að vera að belgja út kerfið. Það engin ástæða fyrir utan það að það rík þörf fyrir bara fjármál borgarinnar að fá miklu fleiri aðila að velferðarkerfinu. Við munum ekki geta rekið það í núverandi mynd. Það allir sammála það. Það ekki ágreiningur það. Þannig af hverju erum við eitthvað að æsa okkur yfir þessu? Ég veit að einhverju verða örugglega æstir hérna eftir. En í stað þess að skoða þetta bara. Næsta mjög svipuð. Hún fjallar liðveisluna en í raun og veru líka bara að það verði tekið í gagnið ákveðið ávísunarkerfi og við hættum að eyða tíma starfsmanna og orku í skrifræði og eins konar bara óþarfa tíma sem aðrir geta vel séðum. Þetta bestu eftirlitsmennirnir eru þeir sem nýta þjónustuna. Og þetta mun skila okkur einfaldari rekstri og skilvirkari. Tillaga merkt D11, hún hljóðar svo: að borgarstjórn samþykkir að boðin verði út þjónusta við frekari liðveislu. Mikilvægt að virkja fleiri fyrirtækin í velferðarþjónustuna og útboð af þessu tagi við liður í því. Og svo ég fari svona aðeins yfir það, þá það nú einu sinni svo, eins og ég kom að áðan, að velferðarmódelið sem Reykjavík að reka, ef við horfum á það og svo þörfina sem framundan með fjölgun aldraðra og þá þörf sem við erum ekki að uppfylla fyrir fatlaða, þá sjá allir sem vilja að það þarf að endurhugsa kerfið. Þjónustan stöðnuð og verður að fá einhvers konar innspýtingu. Við vitum það líka að tekjurnar eru ekki fyrir hendi og þeim vinnandi höndum fækkar sem þurfa að bera í rauninni fjármagnsluta. Þannig að svo fleira við þurfum að gera störfin eftirsóknarverðari því að við eigum nú þegar við manneklu að stríða og hún verður ekki
minni eftir því sem að tími leiður næstu ár. Við þurfum að auka nýsköpun, ánægju starfsfólks og fjölbreytni þjónustunnar. Og útboð bara að bjóða út þjónustu, þannig að fyrirtæki á einkamarkaði eða fyrirtæki þriðja aðila, einhverja hjálparsamtaka eða góðgerðarsamtaka, hvernig sem það nú gætu þá boðið í þjónustuna. Það myndi, og við myndum að sjálfsögðu geta gert alls kyns kröfur, þannig að við séum ekki að veita afslátt af gæðunum. Það myndi að sjálfsögðu skila okkur miklu. Vegna þess að þeir aðilar eru líklegri til þess að gefa okkur fjölbreyttari úrræði. Nýsköpun yrði hraðari. Það bara þannig að nýsköpun hraðari á einkamarkaði en í opinberu kerfi. Ég er ekki að segja að sé útilokað að auka nýsköpun í opinberu kerfi og við leggjum það meira að segja til hér líka. En til þess þarf auðvitað fjármagn og það ekki hægt að bíða bara eftir því að gerist það sjálfu sér eins og hér hefur verið gert í, held ég að verða 6 ár. Það sem við þurfum líka að átta okkur á því að það þarf einkafjármagn. Við þurfum á einkafjármagn að halda til þess að bera uppi þá velferðarþjónustu sem við viljum og sem fólk vill. Og það þannig að það eru til fyrirtæki sem að munu bjóða í og vilja taka að sig grunnþjónustuna með einhverjum hætti og við hefum þess að bjóða það út og þá verða fyrirtækin líklegri til þess að geta rekið þá þjónustu sem þau reka sem við köllum kannski ekki grunnþjónustu með þeirri sem við köllum grunnþjónustu og þetta svona private public combo eða hvað ég var að kalla þetta opinber blandaður rekstur skulum bara kalla hann virkar einfaldlega mjög jákvætt fyrir borgarkerfið og fyrirtækin á markaði. Við fáum meira einkafjármagn inn í velferðarþjónustuna, inn í almenna hlutan, þá erum við ekki að tala grunnþjónustuna, heldur í raun og veru þá fjármagn til að hækka laun starfsfólksins og bæta aðbúnaðinn og gera störfin eftirsóknarverðari. Þetta bara nauðsynlegt því að við verðum að stytta bið og stytta biðlista. Og við þurfum líka að fara að hugsa að því í hverju við erum að sóa tíman. Því að nóg nú búið að sóa honum. Meðal annars, svo ég nefni það, hvað fjárhagsaðstoðina varðar. Því að þrátt fyrir stór orð hér virkni úrræði velferðarráðs og ég veit ekki hvað sem að menn að halda hér fram að hafi leitt til einhvers gríðarlegs árangurs. Þetta eins mikið vitleysa og bara við höfum oft fjallað og farið yfir þessar tölur hér. Við vitum alveg önnur sveitarfélög brugðust miklu harðar við og náðum miklu meiri árangri og ég myndi veðja við borgarfulltrúa Sigurbjörn Blöndal sem hristir hér hausinn beint á móti mér að 80% þess árangurs sem náðst hefur núna á síðasta ári vegna efnahagsástandsins og minna atvinnuleysis en ekki vegna þessar úrræða. Það einfaldlega þannig. Og hann getur látið skoða það hann vill, taka því veðmáli. Ég held áfram. Næsta tillaga D12 og hún hljóðar svo. Borgarstjórn samþykkir að þar sem launakostnaður Reykjavíkurborgar hefur undanfarin ár verið mun hærri en áætlanir gera ráð fyrir vegna veikinda starfsmanna og álags vegna yfirvinnu verði brugðist sterkar við þessari þróun og gert hefur verið gegnum viðveru og heilsueflingu. Farið verði í sérstakt átak til að skilgreina helstu álagsstaði og leiðir til úrbóta. Nú það svo að við höfum vakið athygli á þessu oftar en einu sinni á þessu kjörtímabili og ekki bara við heldur einnig félagar okkar í Framsókn og flugvallavinum. Og hér hefur verið samþykkt að fara í aðgerðir og vísa til heilsueflingar og einhverja viðveru nefndar, ég veit ekki alveg hvað þetta hét. En ljóst að þegar maður skoðar til dæmis bara eins og kostnaðinn vegna bara innan skóla og frístundasviðs að þar að mér telst 92 stöðugildi núna í langvarandi veikindum.
Og þetta eru talsverðar fjárhæðir. Ef þetta bara þannig þar, þá erum við að tala hátt í 750 milljónir eða meira. Þessi kostnaður komin út fyrir öll bönd. Og við vitum að hann miklu meiri hér, heldur en gengur og gerist á einkamarkaði og við þurfum að skilja af hverju. Og ég held að ástæðuna sé að finna í mörgu því sem ég taldi upp hérna. Það vegna þess að við erum ekki að reka fyrirtæki þar sem aðbúnaður starfsfólks góður og ánægja með starfið nógu mikil. Við þurfum hjálp einkaaðila, við þurfum hjálp þeirra sem að gera þetta betur en borgin. Og við höfum bara að viðurkenna það og taka það í sem tækifæri. Ekki eins og það sé verið að ráðast hér á og ráðast á fátæka eða með einhverju móti á fólk sem þarf hjálp, heldur vegna þess að við viljum gera betur og nýta fjármagnu betur og við viljum gera morgundaginn betri eins og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir orðaði hérna. Þannig að með því að skilgreina álagsstaðina og fara í einhverja markvissa skoðun á því af hverju þetta ástand til staðar í okkur en ekki annars staðar, þá getum við náð meiri árangri. Ég sannfærð það og ég vona að þið samþykkið þessa tillögu. Næsta tillaga eða D13 hljóðar svo: Borgarstjórn samþykkir að það sem ber á starfsmannaeklu í umönnunarstörfum hjá Reykjavíkurborg verði skoða hvernig bæta má úr því og gera störf í borginni eftirsóknarverð. Starfsumhverfið, viðhorf og menningarna fyrirtækjanna geta skipt sköpum hvað þetta varðar. Borgarstjórn samþykkir að farið verði í gagngera skoðun á því hvernig bæta megi starfsumhverfi mismunandi vinnustaða borgarinnar þar sem hvatt verði til nýsköpunar, jákvæðra samskipta, frumkvæði og lausnamiðaðri hugsun. Þessa tillögu þekkið þið líka. Við höfum lagt hana fram áður, kannski ekki alveg nákvæmlega eins og orðaða, og þá var hún samþykkt og henni vísað til velferðarsviðs. Síðan hefur ekkert til hennar spurst. Það eitthvað verið að vinna í að hluta til að fara yfir starfshlutfall og hvernig fólk fæst við vinnuna. Ég veit það og mér líst mjög vel á þær tillögur sem þær eru komnar fram. En það þarf bara að gera þetta af enn meiri krafti og á fleiri stöðum en bara í velferðinni. Næst eru við með D14 sem hljóðar svo, með leyfi forseta: Borgarstjórn samþykkir að innleiða breytingar í velferðarþjónustunni til að takast á við fjölgun aldraðra og þjónustu þarfa þeirra og fatlaðs fólks. Ljóst er að ekki verður lengur hægt að reka velferðarþjónustuna með þeim sama hætti og gert er næsta áratugi. Innleiða verður breytingar með mun sterkari hætti en gert hefur verið. Verkefni þjónustumiðstöðva þarf að rafvæða, kortleggja þarf hvað búnað á að nota og innleiða þarf stóra breytingar í því hvernig starfsfólk velferðarsviðs nálgast störf sín. Markmiðið þarf að vera að geta sinnt fleira fólki jafn vel fyrir sama fé. Breytingaferlinu þarf hins vegar að ýta úr vör með fjárhagslegum stuðningi. Og hér við vitum það að það er að fara í gang ákveðin rafvæðing. Við erum öll sammála um það. Og það þarf að fara í mjög víðamiklar þarfagreiningar. Og svo þarf að skoða hvort það á að fara í útboð eða auglýsa eftir búnaði eða lausnum. Og þetta kostar. Og við mögum ekki gleyma því að þetta er bara fjárfesting í breytingaferli sem er algjörlega nauðsynlegt. Þannig að þessi tillaga er hér lögð fram. Þá höldum við áfram og næst er það D15 og hún hljóðar svo, með leyfi forseta: Borgarstjórn samþykkir að ráðast í breytingar á grunnskólastarfinu til að mæta uppsafnaðri þörf til að fást við breytingar á skólastarfinu. Samþykkt er að stofna starfsþróunarsjóð að fyrirmyndanra sveitarfélaga, meðal annars Garðabæjar, þar sem gripið hefur verið til þess bragðs að styrkja slíka vinnu með sérstöku fjármagni ætluðu til starfsþróunar. Þetta hefur rætt í borgarráði. Þeir sem sitja það kannast við þessa umræðu. Svo var nú í fréttum, held ég bara í gær, þar sem var rætt við bæjarstjórinn í Garðabæ hvernig hann hefði nálgast verkefnið.
Það er ljóst að þetta er ekki fé sem að telst inn í kjarasamninga, þetta er fé sem að hægt er að nota til þess að svona liðka fyrir breytingum á skólastarfi ef að það er vilji til þess hér að gera eitthvað í því. Í stað þess að sitja einhvern veginn bara og vísa kjaradeilum annað á meðan þær snúast af stórum hluta miklar umbreytingar á skólastarfinu, þá er nauðsynlegt að við hugsum hvernig getum við hvatt til þess að það gerist hraðar og svona farið fram með bara svona hvernig getum við auðveldað þeim að fæðast þessum breytingum. Þetta er hægt með svona sjóðum og því leggjum við til að við fetum við Garðabæjar og tökum upp þetta verklag. D16 er næst og hún hljóðar svo: Borgarstjórn samþykkir að lengja opnunartíma sundlauga. Sundlaugar voru áður opna lengur í hverju hverfi en í þeim miklu hagræðingaraðgerðum í kjölfar fjármálahrunsins þegar opnunartíminn var stuttur. Aðgangur á sundlaugum verða að teljast í grunnþjónustu en jafnframt eru sundlaugarnar dýrmætar fyrir ferðaþjónustuna. Og við teljum að í þessum miklu ferðaþjónustu tímum sem við búum, þá sé það bara augljóst að við eigum bara að lengja opnunartíma sundlauga og leyfa íbúunum að njóta þess í leiðinni. Það er ómögulegt að sundlaugarnar loki klukkan 4 í einhverjum hverfum borgarinnar. Það er ekkert lengur, það á ekki að þurfa að vera þannig lengur. Næst á dagskrá er hér D17 sem hljóðar svo: Borgarstjórn samþykkir að skoða verði heildstætt hvað Reykjavíkurborg sinni verkefnum sem ekki eru lögboðin eða ekki hluta grunnþjónustu og vinna að breytingum á þeim. Borgarstjórn samþykkir að láta vinna samantekt sem verði nýtt sem grunnur undir ákvarðanir að draga borgina út úr rekstri sem ekki telst til grunnþjónustu. Þessari tillögu fylgir stutt greinargerð. Undir þessa tillögu geta auðvitað fallið fjöldamörg verkefni. Við nefnum hérna 2 vegna þess að ábendingar fjármálaskrifstofu hafa beinst að þessum 2 atriðum í mörg ár, án þess að nokkuð hafi gerst í þeim. Þannig að það er algjörlega tímabært að fara að takast á við þetta. Og hægt að lesa þetta hérna í 10. skipti í bæði uppgjörum og áætlunum. En það er fyrst og fremst, fyrsta verkefni sem við nefnum er rekstur hjúkrunarheimila. En hjúkrunarheimilin eru ekki á hendi sveitarfélaga. Þetta er ekki verkefni sveitarfélaga. Hins vegar er Reykjavíkurborg að taka þátt í þeim og borga með þeim á þessu ári, allavega eins og framkemur í 9 mánaða uppgjörinu, 188 milljónir króna á fyrri hluta ársins og uppsafnað er gríðarlegur halli á þessum rekstri, gríðarlegur. Þannig hér er líka svona mál sem enginn vill fást við, líklega því að það er óþægilegt, eða hvað? Ég veit það ekki. En er eiginlega orðið hálffáránlegt að lesa í 10. sinn. Þannig að við leggjum til að þetta og svo næsta mál sem líka hefur komið jafn oft fram í ábendingum fjármálaskrifstofunnar, en það er hvernig rekstri Sinfóníuhljómsveitar Íslands er háttað. Því að samkvæmt lögum er Reykjavíkurborg aðili að Sinfóníinu og borgar 18% af kostnaðinum við hana. Hefur hins vegar í raun og veru ekkert ákvörðunarvald yfir rekstri Sinfóníunnar og það sjá allir að þetta náttúrulega bara, maður tekur bara ekki þátt í svona gjörningum. Það er bara einhvern veginn ekki, þá erum við bara ekki að fara vel með fé. Þannig að við leggjum til að svona verkefni, og hér má alveg líka að setja mannréttindaskrifstofan undir, því hún er ekki lögbundin, eða hún er til dæmis, ég veit að kemur hérna tillaga frá Framsókn og flugvallavinum að leggja eða færa til verkefni mannréttindaskrifstofunnar. Það eru alls konar svona verkefni sem á endurskoða og þarf að gera heildstætt mat á og fást við með einhverjum hætti og hætta að láta þau liggja svona árum og þetta fer að vera áratugur held ég bráðum og án þess að gera neitt í þeim.
Svo hérna tillaga sem er merkt D18 og hún hljóðar svo. Borgarstjórn samþykkir að gjaldskrár verði stilltar þannig að fjárhagslega verði kostnaður foreldra sá sami hvort sem þeir velja leikskóla eða þjónustu dagforeldra. Samskonar tillaga var lögð fram hérna fyrir ári síðan og fyrir 2 árum síðan og ég veit örugglega hægt að rekja það eitthvað lengra aftur í tímann. En það er bara svo undarlegt að við viljum reka borg þar sem þeir sem fá dýrustu þjónustuna borgi miklu minna en þeir sem ákveða að taka ódýru þjónustuna. Hvers konar bara sýn er það? Við höfum oft spurt okkur sjálf, við erum á móti þessari stefnu og við viljum að henni sé breytt og leggjum því til að þið samþykkið hana og skoðið þetta mál. Þetta er einhvern veginn ennþá undarlegra þegar það eru biðlistar, það er náttúrulega verið að auka þrýsting inn í dýrasta kerfið með því að hafa það ódýrast. Og svo má nefna það, ég held að kostnaður fyrir hvert barn í leikskóla á mánuði sé 180.000, því með leiðrétta mig að vera að fara með nátt mál, ég held að sé eitthvað það. 180.000, kostnaður þáttaka foreldrana er 10% eða undir 10%. Sú fjárhæð er mun lægri en það sem foreldri borgar ef það kýs að vera hjá dagforeldri á mánuði, jafnvel þótt að borgin greiði kannski 1/3 minna því 1/4 af því sem hún greiðir með dagforeldraþjónustunni. Þannig hér er einhvern veginn verið að, ég veit ekki hvað ég á að kalla, það er verið að ýta fólki út í að taka mjög dýrar ákvarðanir. Eða allavega ekki að fá að njóta þess eða kýs að velja ódýrara kerfið, því að það er alveg heilmikil ánægja með það. Af hverju ekki að leyfa þeir sem vilja vera þar að vera þar? Þeir þurfa ekki að koma fjárhagslega verr út úr því en ef þeir velja hitt. Þetta er algjörlega stórskrýtin stefna, þannig við leggjum til að við hverfum frá henni. Síðan eru hér tillögur sem verða lagðar fram með afbrigðum. Má ég þá fara í þær núna? Já. Ég ætla að fara bara í tvær þeirra, afsakið. En svo mun borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir taka 3. Ég ætla að fara þá næst í tillöguna merkta D22. En hún hljóðar svo. Borgarstjórn samþykkir að lækka fasteignaskatta verulega í takt við mikla hækkun á fasteignaverði. Markmiðið er að borgin taki ekki til sín tekjur vegna mikilla hækkana en leyfi íbúum þess í stað að njóta þeirra. Hækkun fasteignamats stuðla jafnframt að hækkun húsnæðisverðs sem nú þegar er orðið óviðráðanlegt, sérstaklega fyrir ungt fólk. Það var nú heilmikil umræða nákvæmlega þetta hérna áðan, þannig að ég ætla nú ekki að hafa mína umræðu neitt sérstaklega langa, en bara minni á það sem kom fram hér í glærum borgarstjóra í upphafi fundar, þar sem hann svaraði fyrirspurnum okkar frá fyrri umræðunni, en þá kom í ljós að kostnaður íbúa í Reykjavík vegna fasteigna gjalda hefur hækkað 850 milljónir króna frá því 2013. Það er nú talsverð fjárhæð. Það er talsverð fjárhæð. Og ástæða til að skoða, sérstaklega þegar meirihlutinn er nú búinn að sverja það þegar við mikinn áhuga á að lækka fasteignaverð og gera borgina byggilega og telja sig vera svona húsnæðis meirihluta eitthvað, þó að kannski verkin tali nú ekki alveg fyrir því. En þá er svolítið skrítið að vilja ekki liðka fyrir fólki, lækka þessi gjöld og hafa þannig áhrif á lækkun fasteignaverðs í borginni. Fyrir utan auðvitað bjóðut lóðir sem að búið var að leggja fram hér áðan í annarri tillögu.
Já, mér langar aðeins bara í sambandi við þessa nýsköpunarumræðu, því að við vorum að fá inn í hendurnar bara á þessum fundi svör við fyrirspurnum sem við lögðum fram á síðasta fundi, eins og ég var að segja á. Og sko, við sjálfstæðismenn í borgarstjórn lögðum fram, ég held að verið fyrra frekar hitt, við höfum allavega mikið talað að fjárfesta í nýsköpun, og sem svolítið í ætt við það sem ég rakti hérna áðan. Og svo sjáum við spurðum sérstaklega það á síðasta fundi hvaða fjármagn hefði farið í verkefni vegna nýsköpunar í málefnum aldraðra og fatlaðra. Og þau svör berast að það sé semst 1 stöðugildi deildarstjóra heimaþjónustu að vinna að nýsköpun í tæknilausnum. Sem mér finnst það með ólíkindum hvað það lítið. Miðað við hversu aðkallandi að þessar breytingar nái sem fyrst fram að ganga. Svo kemur hér að vinnan hafi falist í 2 samstarfsverkefnum á vegum Norrænu ráðherranefndarinnar og afleiddum verkefnum varða nýsköpun í tæknilausnum. Samstarfið spannar 2,5 ár en lýkur nú 1. nóvember 2016, semst því lokið, og þar voru greidd laun upp á 26 milljónir. 2 norrænverkefni. Ég veit ekki ég efast að allt til að taka þátt í slíkum ráðstefnum, en það þarf að vinna þetta heiman frá. Það þarf að fara að þarfagreina verkferlan og skilja við hvað við erum að fást. Svo hér talið upp þróunarsamningur nýsköpun í skráningu heimaþjónustu starfsmanna í gegnum snjallsíma, sem frábært. Það nákvæmlega það sem við erum að tala með breytingar á verklagi. Því það fullt hægt að gera. En það verkefni hefur kostað 150.000. Ég veit ekki alveg hvað var gert, þetta rosa stór orð fyrir 150.000. Og svo var hér kostnaður vegna ferðakostnaðar. Og allt þetta hafi rúmast innan fjárheimildasviðsins. Á sínum tíma lögðu við til að 40 milljónir færu til að fjárfesta í nákvæmlega þessu sem að tala hér, nýsköpuninni, og það þýðir þarfagreining og nákvæmlega að pinna niður hvar við getum breytt verkferlum og fært þá, stytt þá, gert á miklu bara einhvern veginn styttri, hraðari og dregið úr tímasóun sem stórkostleg, held ég. Ég held að mér að segja að hún sé stórkostleg miðað við í hvað upplýsingatækni umhverfi við búum í dag. Og við hljótum að þurfa að bera það saman við það sem við svo erum að reka. Og það hefur ekki verið gert. Engin vilji til þess að skoða þetta einu sinni. Þannig að ég bara leyfi mér að halda því fram sem ég gerði í bloggfærslu minni að það ríkir mikið andvaraleysi það sem þarf að gerast og þróast og þær breytingar sem þurfa að verða svo við getum sinnt þeim sem okkur ber að sinna eftir nokkur ár. Og læt þessu hér með lokið. Já. Þá Áslaug María Friðriksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og borgarstjóri hefur beðið andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, það var svo sem af nógu að taka í ræðu borgarfulltrúa, en ég vil bara hnykkja á því og skýrsla fjármálsskrifstofu með 9 mánaða uppgjöri ber það með sér að hagræðingin var útfærð á síðustu vikum síðasta árs og fyrstu vikum þessa og var færð inn í fjárhagsáætlun með sérstökum viðauka og fundi í 27. janúar hér í borgarstjórn og þar með gerð upp með öllu öðru. Og þess vegna hefur hún náðst og gott betur þegar niðurstaðan svo að við erum 180 milljónum undir fjárheimildum. Þannig að bloggfærsla borgarfulltrúans sem ég heyra að hún enn ánægð með byggð á mjög, ég segi ekki vandræðalegu misskilningi en miklu misskilningi allavega. Það sem ég kom nú aðallega upp til þess að fá aðeins og hreint samt annað, kannski svolítið stóra myndin. Það sem rétt skilið að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins eru hér með böggum hildar
er með böggum hildar yfir því að í sveitarfélagi sem er lægsta hlutfall fasteignaskatta og mun lægri fasteignaskatta per íbúa heldur en til dæmis Seltjarnarnes og Garðabær. Böggum hildar yfir því annars vegar og komið þá og leggja til þess að væntanlega þá fjármagna lækkun þessara skatta að minnka fjárhagsaðstoð sem er minnsta framfærslu upphæð sem er veitt í Reykjavík og vísar þar til nágrannanna sem eru vissulega með skammarlega lágar fjárhæðir í fjárhagsaðstoð en þó lægri en við og ég vil bara aðeins fá þetta á hreint. Er verið að miða við að því við erum með 180.550 krónur per einstakling til þess að komast af í heila mánuð. Ég vil bara fá það á hreint. Er þá verið að miða við Reykjanesbæ, Hafnarfjörð eða Garðabæ? Hvað ætla borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins að fara langt niður þarna? Byrjum á því. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita viðræðu borgarfulltrúans andsvar og þá ætlar Áslaug María Friðriksdóttir borgarfulltrúi að svara andsvari. Það er nú bara ótrúlega einfalt að svara þessari fyrirspurn vegna þess að í tillögum okkar eru tvær. Það eru tvær sem fjalla fjárhagsaðstoðina. Fyrst er það að grunnkvarðinn færist niður í það sem gengur og gerist á höfuðborgarsvæðinu. Sem myndi lækka og við teljum og eins og ég var að segja á hann að það myndi jafnvel geta skilað, við erum að giska á hugsanlega 400 milljónir. Síðan viljum við setja á ofan á grunnfjárhæðina svokallaða virknistyrki sem önnur tillaga fjallar þannig að fólk sem að klárlega tekur þátt í sínu eigin bataferli og vill sinna því, og bara hjálpar sér sjálft og tekur þátt samkvæmt einstaklingsáætlun sem allir eiga að hafa, eru þá með háa fjárhagsaðstoðir erum við í dag. Það er það sem við erum að leggja til. En kerfið verður skilvirkara og það verður rekið á einhvers konar jákvæðan hátt. Það verða til jákvæðir styrkir. Þannig að við hvetjum enn frekar til sjálfshjálpar en kerfið gerir í dag. Það sem okkur fyrir sjálfsagt og ég veit að borgarstjórar vísi ykkur á tölur sem að ég hafði ekki hér fyrir fundin og veit ekki hvað hann er að tala þegar hann er að tala fjárhæðir fasteignaskatta. En já, ég horfi bara á íbúa Reykjavíkur sem hafa tekið á sig 800 milljónir allavega í aukin fasteignagjöld. Og við getum haft áhrif á hér. Af hverju reynum við það þá ekki? Við erum öllum stundum allstaðar. Við erum að tala að reyna að lækka húsnæðisverð. Það er verið að tala að fjölga lóðum, það er verið að tala að breyta reglugerðum, það er verið að tala að gefa afslátt af bílastæðum. Allt þetta er borgarstjóri meðal annars að hreykja sér fyrir að hafa tekið á. Í þeim fyrirlestrum sem hann heldur með flugeldasýningu 2 ára ári. Þá hefur Áslaug María Friðriksdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og borgarstjóri. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég vildi bara fá þetta aðeins betur á hreint vegna þess að þetta er svolítið mismunandi á höfuðborgarsvæðinu. En ég skal bara nefna dæmi vegna þess að Hafnarfjörður til dæmis með 135.000 þar sem við erum með 180.000 til þess að lifa við 1 mánuð. Er það það bil það sem að vegna þess að mér finnst það passa svolítið við 400 milljón króna töluna. Þetta er þá svona 25% lækkun eitthvað svoleiðis, bara fá þetta á hreint. Og eins verði ég að segja að einhvern veginn í þessari stóru mynd þá finnst mér, það verður minnst að kosti borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins verður ekki brugðið kjarkleysi. Að rölta sér hér inn á fundin með þá tillögu að segja upp 241 starfsmanni í félagslegri heimaþjónustu með vísan til einhvers óljós ávísunarkerfis sem ég heyrði af útskýringuna virkar þannig að fólk fær einhverja ávísun og móti einhverjum hluta kostnaðarins en til þess að laða að hæft starfsfólk á að borga rosalega mikið aukalega fyrir alls konar aukaþjónustu.
sem þá væntanlega félagsskapur eða aðstoð við þrif eða böðun eða hvað auka? Ég held að þetta þurfa að vera svolítið skýrara vegna þess að þetta og hin tillagan sem lítur að því að leggja niður liðveislu við fatlað fólk ekkit síður róttæk hugmynd. Og þessi aukaþjónusta, ég held við verðum aðeins að heyra meira hana áður en við förum að greiða atkvæði þessa snaggaralegu tillögur ef þannig mætti orði komast. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvar öðru sinni og Áslaug María Friðriksdóttir ætlar að koma upp og nýta sér annan ansvarsrétt sinn sem borgarfulltrúi. Og síðasta. Herðu, já, ég bara mjög hreykin að því að vera ekki sökuð kjarkleysi og verð eins vera að segja, ég ekki eins hreykin af ykkur sem mér finnst að séu mjög kjarklaus í marga staði og ættu að taka ykkur saman í andlitinu og rífa ykkur aðeins upp með það og samþykkja bara þessa tillögu sem við leggjum hérna fram. Því að þær nú fyrst og fremst þannig gerðar að við förum að skoða hvernig við getum betur farið með fé. Já, við skulum fara aðeins yfir það. Nú, voru það orð borgarstjóra að við vildum leggja niður 300 störf og við vildum leggja niður liðveislu fyrir fatlaða. Þetta náttúrulega ekkert nema helber út úr snúningur, vegna þess að við erum ekki að tala það. Við erum að tala að bjóða út frekara liðveisluna og við erum að tala að fylgja ákveðið fé hinu. Það þýðir ekkert að störfunum muni fækka. Það þýðir heldur ekkert að starfsfólki geti ekki starfað við þau. Það verður ennþá þörf á þeim en við ætlum ennþá að borga með þeim. En við ætlum bara ekki að vera að reka kerfið á sama hátt. Við þurfum ekki að vera í öllu starfsmannahaldinu, við getum dregið úr skrifstofuhaldi, alls konar yfirbyggingakostnaði. Þetta að sjálfsögðu eigum við að skoða og ég verð að segja að ef að það álit borgarstjóra að við séum hér æðislega kjörkuð að koma fram með þessar tillögur. Þá bara veit ég ekki alveg í hvaða standi fjármálin hérna í borginni. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að nýta sér annan ansvarsrétt sinn og borgarstjóri ætlar að gera stuttu athugasemd. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég sagði já, þeim verði ekki borgarfulltrúinn Sjálfstæðisflokksins verði ekki fríað kjarkleysi að leggja til hér að leggja niður starfsemi með 241 mikilvægum starfsmanni sem sinna félagslegri heimaþjónustu, sem sinna samþættri þjónustu með heimahjúkrun, gagnvart næstu í 3000 Reykvíkingum í hverjum einasta mánuði. Fyrir utan þá 3000 sem sinnt bara í félagslegri heimaþjónustu yfir höfuð. Það voru nú þunn svör þegar átti að útskýra spekina á bakvið allar aukatekjurnar fyrir öll aukaverkin. En þetta auðvitað gríðarlega mikilvæg þjónusta sem veitt á heimilum fólks. Þetta mikil trúnaðarstörf. Það alveg rétt að við glímum við manneklu þarna eins og víða annar staðar, en ef það einhver skilaboð inn í þá flóknu erfiðu stöðu sem við þurfum ekki að fá, þá eru það tillögur að leggja starfsemina niður og taka upp eitthvað óljóst ávísunarkerfi. Þá hefur borgarstjóri lokið við að gera stuttu athugasemd og forseti leyfir borgarfulltrúnum Áslaugu Maríu Friðriksdóttur að gera stuttu athugasemd einnig. Forseti og borgarfulltrúar. Já, þetta er ekki ný umræða. Við vitum það öll og við vitum það líka að borgarstjóri ekki alveg á sama stað. En hér erum við að leggja til að við skoðum það. Við förum í nánari skoðun. Hvað er hægt að gera? Því ekki eru þið að leggja neitt til. Og þið eru að verja staðna kerfi, því miður, þannig staðan. Það er enginn að tala að leggja störfin niður. Það er verið að tala að velta fyrir sér hvort það mætti breyta einhvern veginn skipulaginu og starfinu, þannig að við getum rekið þetta öðruvísi. Við getum rekið þetta með einhvers konar samstarfi einka og opinberra aðilar veiti niðurgreiðslu fyrir þeirri þjónustu sem við erum núna að reka. Á móti koma einkaaðilar sem geta sinnt annarri þjónustu en bara þessari grunnþjónustu sem við erum að sinna.
eins og ef ég tek dæmi, segjum við ef við varum að taka skólaþjónustu, þá gæti skóli sem tæki að sér menntun nemenda, tekið að sér heimavinnu fyrir auka fé, vilji fólk það. Eins það bara einfaldlega þannig að heimaþjónustan og þrifin heima hjá fólki eru bara léleg. Þetta er lélegt. Það er verið að þrífa, það má ekki fara, það er svo miklar kvaðir á starfsfólkinu, það má ekki stíga upp á stól, það má ekki þrífa neitt fyrir ofan, ég held að sé 1,20. Þú veist, þetta er náttúrulega, þetta bara gengur ekki upp. Þannig að ég hvet borgarstjóra til þess að öðlast aðeins meiri kjark og fylgja okkur aðeins inn í þessa skoðun og sjá hvar við lendum. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að gera stutta athugasemd. Ég ætla að biðja alla að virða ræðumörk. Það gengur þetta allt miklu betur. Næsta mælendaskrá er Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Kæri forseti og ágætu borgarfulltrúar. Mig langar að byrja á því að segja frá þeirri einlægu skoðun minni að fólk sem starfar í heimaþjónustu þrífur vel og umgengst sína skjólstæðinga vel og leggur sig fram eins og annað starfsfólk borgarinnar. Mér finnst í rauninni óviðeigandi að segja annað eins og borgarfulltrúi Áslaug Friðsdóttir endaði sína ræðu á. En við erum hér að ræða fjárhagsáætlun. Ég ætlaði að fá aðeins að bregðast við tillögum Sjálfstæðisflokksins sem komið fram í máli borgarfulltrúa Áslaugar Friðsdóttur. Síðan ætla ég að fá að segja aðeins frá strætó og aðeins frá ofbeldismálum. Það er alls ekki svo að það sé ekkert að gerast í velferðarmálum. Það er margt spennandi að gerast í velferðarmálum. Það eru ýmis verkefni í gangi og við erum vissulega að þróa þjónustuna þar eins og annars staðar. Mér fannst jákvætt núna að við ákveðum að veita því fé sem að skapaðist, eða því rými sem skapaðist af því að rekstur borgarinnar tókst betur en áhorfðist, að við ákveðum að veita því fé til skólans, í skólapakkans, eins og borgarfulltrúi Skúli Helgason kom inn á áður. Það þýðir ekki að við gætum ekki nýtt meira fé í velferðarmálum líka, en ég held að þetta hafi verið rétt forgangsröðun að þessu sinni. Við erum að skoða verkefni, við höfum verið að sjá eins og endurhæfingu í heimahúsun, við höfum verið að sjá það verið að endurskoða þjónustukeðjuna, það er verið að skoða heilsueflingu aldraðra, félagsmiðstöðvarnar, breytingu þar, AIDS-friendly cities. Við erum með heilsueflingu bæði aldraðra og líka í hverfunum. Við höfum verið að sameina og efla þjónustumiðstöðvarnar. Við erum að sjá rafræna þjónustumiðstöð og margt fleira sem mætti nefna. Þannig það er alls ekki svo að hér sé ekkert að gerast og þá vísa ég líka í ræðu formanns velferðarráðs hér fyrir í dag, þar sem hún fór vel í gegnum starfsáætlun sviðsins. En hvað varðar þessar tillögur Sjálfstæðisflokksins, þá ætla ég að fara í gegnum þær og koma með tillögur að málsmeðferð. Í tillögu sem kölluð er D6 er rætt það að fjárhagsaðstoð Reykjavík verði endurskoðuð með hliðsjón af fjárhagsaðstoð í öðrum sveitarfélögum, akkúrat þar sem að borgarstjóri og borgarfulltrúi Áslaug Friðsdóttir ræddu hér rétt áður. Ég legg til að þessi tillaga verði felld, þar sem að viðmið annarra sveitarfélaga er langt undir lágmarks framfærslu viðmiðum sem ættu auðvitað að vera til og aðgengileg, en fjárhagsaðstoð Reykjavíkur er í dag 180.000 fyrir einstakling og 270.000 fyrir hjón og við verðum að muna það, þeir sem fá fjárhagsaðstoð, það eru þeir sem að eiga ekki neitt. Þeir eiga ekkert sem þeir geta selt, þeir eiga enga peninga inn á banka, þeir eiga ekki neitt. Þannig að þetta er nákvæmlega upphæðin sem þeir verða að lifa af. Varðandi tillögu D8, þar sem að væru teknir til styrkir
í fjárhagsaðstoð og sem hefur verið það eins konar svona jákvæð umbun í staðin fyrir refsingar sem í rauninni við erum að nota núna ef fólk ekki. Við erum með svona ákveðnar skerðingar, eins og við höfum kallað þetta. Þá hugnast það okkur ekki ef að það kallar á það að við þurfum að lækka grunnfjárhagsaðstoðina. En við skoðum þetta, þessi tillaga kom fram í velferðarráði og við skoðum þetta þar og sviðið í rauninni ráðlagði okkur að gera þetta ekki, þar sem að þetta gæti haft mjög slæm áhrif á þá einstaklingar sem eru sem þurfa mikinn stuðning. Eins og fram hefur komið þá Reykjavíkurmódelið, við erum að ná góðum árangri þar, alveg sama hvort fólki líka betur eða verð, þá bara það þannig. Við höfum verið að samræma þar verklag við móttöku og meðferð á umsóknum og við höfum lagt áherslu á það að notendur fái tíma til þess að finna sína styrkleika, til þess að meta sína starfsgetu og setja sér sjálfur valdeflandi markmið, af því þannig næst bestur árangur. Þetta neyðaraðstoð, þetta síðasta öryggisneti sem að þú átt að geta dottið í. Þetta netið þegar allt annað hefur brugðist og fólk þarf oft mikinn stuðning, það þarf kannski jafnvel mörg viðtöl og fólk þarf mislangan tíma. En við lögðum aðgerðaáætlun fram í lok síðasta árs og það hefur gengið vel að fylgja henni eftir og eins og fram hefur komið þá hefur einstaklingum sem að fá fjárhagsaðstoð til framfærslu fækkað 23% frá því fyrra og ég myndi nú telja að það væri ágætis árangur. Ef við miðum við árið 2013 þá hefur þeim fækkað 32%. Þannig að við getum ekki séð það að sú leið sem við höfum verið að fara með Reykjavíkurmódelinu sé ekki að skila neinum árangri þó vissulega hafi bætt ástand á atvinnumarkaði líka áhrif. Og það mat sérfræðinga á velferðarsviði að þetta, ef við myndum setja nýtt grunnviðmið virknistyrki og að fara í þessar heimildir, þá myndi það koma þeim sem síst skildi verst. Þannig að þau mæla með því að ef við viljum fara í slíka jákvæða umbun sem að okkur finnst ágætt tillaga í sjálfur sér, að þá myndum við frekar beita heimildagreiðslum sem að eru inn í lögum fjárhagsaðstoð til þess að styrkja fólk í virkni. Við höfum líka lagt mikla áherslu á það að styrkja börn fólks í fjárhagsaðstoð og það annar hópur sem að geti farið illa út úr því ef að við lækkum grunnfjárhæðina. Það eru börn fólksins sem á fjárhagsaðstoð. Varðandi tillögur D9 og D10 sem eru mjög skildar varðandi heimaþjónustu, að hún verði lögð niður í núverandi mynd. Ég veit ekki hvað það þýðir annað en að leggja hana niður, en mér skildist það áðan á máli borgarfulltrúa. Og í stað þess verði tekin upp einhvers konar ávísunarkerfi þar sem að fjárhæð fylgdi þörf. Þetta var annars vegar tillagan og hin tillagan ávísunarkerfi verði nýtt í liðveislu í staðinn núverandi kerfis. Þannig að þetta í rauninni 2 tillögur ávísunarkerfi sem að yrði tekið upp í stað þeirra lögbundnu þjónustu sem við erum núna að veita þessum einstaklingum sem að hafa verið metnir í þörf fyrir heimaþjónustu eða sérstaka liðveislu eða stuðning. Þetta gríðarleg kerfisbreyting. Og ég ætla bara að ganga svo langt að segja að mér myndist óábyrgt af okkur að samþykkja slíka gríðarlega kerfisbreytingu án þess að vera neitt búin að skoða málið, án þess að vera búin að fá neina úttekt að ráði frá neinu sviði, frá starfsfólkinu okkar sem að sinnir þessu fólki, frá stjórnendum sem að skipuleggja þessa þjónustu. Þetta frjálshyggjukenning sem auðvitað hefur lifað lengi, sérstaklega hvað varðar skóla, að allir fái inn á grunnfjárhæð og geti farið með hana. Einkafjármagni komið síðan inn af því að fólk borgar umfram grunnfjárhæðina.
Ég held að almennt það eru auðvitað einhverjir sem eru að fá heimaþjónustu og liðveislu sem geta borgað fyrir betri þjónustu en ég held að það sé ekki endilega peningarnir sem að okkur vantar inn í reksturinn. Þannig að ég legg til að bæði tillaga D9 og D10 verði felldar vegna þess að væri vilji til þess að fara í svo gríðarlegar kerfisbreytingar þá þyrftum við að undirbúa það mun betur. Þar að auki þá erum við að endurskoða reglur félagslega heimaþjónustu á velferðarsviði eins og öllum sem eru í velferðarráði vel kunnugt og það hafa mikla breytingar orðið síðan að reglurnar voru gerðar, bæði hvað varðar aldurssamsetningu og skiptingu heimaþjónustu og hugmyndafræði þjónustu og við erum að breyta reglunum þannig að þær taki betur mið að stefnu Reykjavíkur í málefnum eldri borgara og stefnu í þjónustu við fatlað fólk á heimilum sínum. Og við erum einnig að aðlaga reglurnar að hugmyndafræðinu endurhæfingu í heimahúsum og eins og við höfum séð mikið á Norðurlöndum. Og þetta er eitthvað sem að mér finnst mjög mikilvæg punktur að ég held að við þurfum að setja okkur oft sterkari og greinilegri markmið í heimaþjónustu. Þannig að fólk geti orðið svolítið meiri gerendur í eigin lífi, þau geti fengið þjálfun í að kannski læra aftur hluti sem þau kunnu eða læra nýja hluti til þess að geta bjarga sér sjálf og það getur verið ýmislegt, það getur verið þrif, það getur verið að fara í strætó, það getur verið að verslun og það getur verið bara hvað sem er. Við hefum séð á Norðurlöndum að fólk er að sinna þessari endurhæfingu meira heima, eins líka bara líkamlegri endurhæfingu, að þú lendir í einhverjum áföllum. Þannig að þetta eru spennandi tækifæri og sannarlega þróun í heimaþjónustu. Og þarna er auðvitað verið bara fyrst og fremst að horfa á það að bæta lífsgæði þeirra sem að búa heima og fá heimaþjónustu. Þannig ég held að við erum búin að samþætta alla heimaþjónustu í Reykjavík, hún er núna á 3 stöðum og hún er að ganga nokkuð vel. Og þetta er lögbundin þjónusta og við eigum að umgangast hana með virðingu. Varðandi tillögu D11 að við myndum bjóða út þjónustu við frekari liðveislu, þá ætla ég að leggja til að við komum með breytingatillögu við þá tillögu sem hljóðar svo: borgarstjórn samþykkir að kanna nýjar leiðir í liðveislu með það fyrir augum að bæta þjónustu við notendur og auka fjölbreytni. Og við leggjum til að þessari tillögu verði þá vísað inn í þá tillögu sem er í gangi í velferðarsviði. Og þetta er þá bara algjörlega óháð allri umræðu eitthvað einkafjármagn sem þörf er á að fá inn í reksturinn þar sem að ég er ekki þeirra skoðunar að einkafjármagn við hef ekki þessa sömu trú og borgarfulltrúar sem að tala hér undan mér. Varðandi tillögu D12 þá er það varðandi launakostnað Reykjavíkurborgar. Hann hefur verið hærri vegna veikinda starfsmanna og álags, hærri en við höfum áætlað og það hefur verið farið í sérstakt átak til að skilgreina til þess að vinna gegn því, heilsueflingarátak og viðverustefna og fleira sem hefur verið gert. Ég legg til að þessi tillaga verði felld þar sem að við erum nú þegar í þessu verkefni, við erum nú þegar að vinna að þessu og í fjárhagsáætluninni sem við erum vonandi að fara að samþykkja hér á eftir er gert ráð fyrir 16 milljónum króna til þess að nýta í þetta verkefni. Auðvitað viljum við aðbúna starfsfólk sem bestan og það er auðvitað okkar allra sameiginlega markmið, okkar og stjórnenda hjá Reykjavíkurborg, en mér langar bara að fá að segja það frá mínu bæjarstjórasíðu og frá því sem ég hef lesið og kynnt mér að þá er það alls ekkert samanburður, alls ekkert sama sem merkja milli þess að einkavæða þjónustu eða bjóða hana út og að þá verði vinnuaðstaða eða vinnuumhverfi starfsfólks betra. Það er allavega ekki það sem hefur komið út úr rannsóknum á þeirri þjónustu sem hefur verið einkavædd í Svíþjóð og Danmörku. Þannig að það er annað. D13, þá erum við að tala um að mæta starfsmanneklu í umönnunarstörfum hjá Reykjavíkurborg með að fara í gagngerri endurskoðun á starfsumhverfi og
með nýsköpun og jákvæði samskipti og frumkvæði og lausnamiðun. Ég held að það geti verið ágætt. Við getum skoðað starfsumhverfi og við leggjum til að þessari tillögu verði vísað til borgarráðs. Í tillögu D14 þá lagt til að við samþykkjum að breyta velferðarþjónustunni til að takast á við fjölgun aldrara og þjónustu þarfir þeirra og fatlaðs fólks. Mjög svipuð tillaga var samþykkt í fyrra og hún var send inn og við höfum auðvitað verið í margvíslegri nýsköpunarvinnu síðan þá. Þetta gengur kannski ekki eins hratt eins og við vildum en nýsköpun gengur hratt stundum ekki. En þó, við vorum með starfsdag í samvinnu með Sjúkratryggingar Íslands núna í vor, þar sem að voru kynntar margvíslegar tæknilausnir sem að ef þið vill geta nýst vel. Auðvitað það Sjúkratryggingar Íslands sem þurfa líka að vera öflugar þarna því að við erum að tala tæknilausnir, það sem getur hjálpa fólki í sínum hversdegi. Við höfum tekið þátt í norrænu verkefni, 2 norrænu verkefnum eins og borgarfulltrúi Áslaug Friðsdóttir fór yfir áðan. Þannig að það ekki eins og ekkert hafi gerst á þessu ári. Nú við erum að fara að opna rafræna þjónustumiðstöð sem vonandi mun einfalda ferla og hjálpa okkur. Það allavega svo tækni að maður getur talað saman og þess að þurfa að fara á staðinn. Og einnig hafa verið skoðaðar einhverja snjallsímalausnir og iPad-lausnir eitthvað svoleiðis. Þetta má alveg gerast hraðar og það bara sjálfsagt. Við ætlum að vera smart city og við viljum gjarnan að velferðarmálin hafi þar svolítinn forgang. Þannig að við vísum þessu til borgarráðs til frekari skoðunar. Til að D15 að borgarstjórn samþykki að ráðast í breytingar á grunnskólastarfi til að mæta uppsafnaðri þörf til að fást í breytingar á skólastarfi og að stofna starfsþróunarsjóð. Þá erum við með breytingatillögu þar og hún hljóðar svo. Borgarstjórn samþykkir að leggja aukna áherslu á starfsþróun í skóla- og frístundastarfi borgarinnar og felur skóla- og frístundasviði að útfæra tillögur útfærslu í samráði við félög, kennara, stjórnenda og annars starfsfólks. Við teljum að þetta geti verið gott. Við teljum okkur vera sína mikinn metnað í skólamálum, viljum gjarnan halda því áfram og vísa þar bara í ræðu borgarfulltrúa Skúla Helgasonar hér fyrir kvöld. Tillaga D16 varðandi það að lengja opnunartíma sundlauga. Þá þykir okkur rétt að vísa því til borgarráðs. Það má skoða það, tillagan í rauninni óútfærð. Það ekki sagt hvaða sundlaugar að hafa opnar lengur eða hve lengi eða hvað slík tillaga myndi kosta. Okkur finnst rétt að vinna hana betur og skoða hvað hann kostar og áður við tökum ákvörðun það. En það þetta auðvitað ekki grunnþjónusta eins og fulltrúar meirihlutans en í minnihlutans hafa ítrekað talið að við ættum að sinna fyrst og fremst hér að hafa opið í sundi á kvöldin. Tillaga D17, það einhvers konar heildstæða úttekt af því hvar við sinnum verkefni sem ekki eru lögboðin, ekki hluti á grunnþjónustu og vinna að breytingum á þeim. Þar eru vissulega mörg verkefni sem við vitum að eru á þessu gráa svæði sem Samband íslenskra sveitarfélaga tekur saman. Þar eru mörg verkefni sem við höfum tekið við, eða sveitarfélögin hafa tekið við að ríkinu sem ekki eru fjármögnuð á fullu og ég hjartanlega sammála því að það alvarlegt og í rauninni óviðunandi og við höfum oft talað það hér í þessum sal. En engu að síður þá þessi tillaga hér í rauninni verið að gera þetta inn í hagræðingu af vinnunni sem í gangi í borginni. Við erum að greina þar hvaða verkefnum Reykjavíkurborg að sinna sem eru lögboðin eða ekki hluti á grunnþjónustu og þess vegna leggjum við til að fella þessa tillögu þar sem hún þegar í vinnslu inn í hagræðingarhópnum. Tillaga D18
að gjaldskrár verði stiltar þannig að fjárhagslega verði kostnaður foreldra sá sami hvort sem þið velja leikskóla eða þjónustu dagforeldra. Þá viljum við bara minna á það að það hafa þegar verið stigin mikilvægt skref til þess að koma yngri börnum inn á leikskóla og okkur sýnist að kostnaður við að auka niðurgreiðslu dagforeldra til jafns við leikskóla yrði 300 milljónir og við teljum betra að verja þeim fjármunum til þess að brúa bil á milli leikskóla og fæðingarorlofs. Þannig að við leggjum til að þessi tillaga verði ekki samþykkt. Svo var það tillaga sem bættist við D22 varðandi fasteignaskatta. Þar sem að tillaga var að lækka fasteignaskatta verulega. Það kemur kannski ekki óvart að við leggjum til að sú tillaga verði felld því að eins og fram hefur komið margoft í kvöld þá eru fasteignaskattar í Reykjavík ekki háir og borgarstjóri hefur farið í gegnum það hér í kvöld að þar eru kannski ekki helstu vandamálin fyrir íbúa Reykjavíkur að fasteignaskattar séu svo íþyngjandi. Allavega ekki ef við miðum okkur við önnur sveitafélög hér í kring. Heyrðu, þá hef ég bara lokið að fara í gegnum þessar tillögur og hvernig og komið með tillögur að því hvernig við getum afgreitt þær. Þá langar mér að fá aðeins að segja ykkur frá Strætó og þar sem að ég þar stjórnarformaður og þar mjög margt skemmtilegt að gerast. Eins og þið sjáuð í gögnunum þá er rekstur Strætó að velta 8 milljörðum á ári. Þar sem að bein framlög eru 3,3 milljarðar og stór hluti af því, eða 60% kemur frá Reykjavík, þannig að við höfum vissulega mikið þetta að segja. Og við erum einnig að borga 860 milljónir til Strætó fyrir að sinna ferðaþjónustu fatlaðs fólks. Við erum ekki í svona, þegar við erum að horfa á þjónustuna á næsta ári, þá reiknum við ekki með miklum breytingum, ekki í þessari gerð fjárhagsáætlunar, en það var svo sem ekki kannski svigrúm til þess. Við höfum þó verið að breyta núna í haust, þá hófst akstur í kjölfar útboðs á akstri sem var gert í 2015 og verktakar keyra núna 40% af akstri Strætó og Strætó 60%. Þannig að þar verið að nýta sér markaðinn. Kannski gleður einhverja inni. Það gengur ágætlega. Ríkið hefur einnig styrkt almenningssamgöngunar síðustu ár og það mikilvægt að það haldi áfram. Farþegar greiða það bil 32% af rekstrakostnaði Strætó við aksturinn. Markmið hefur lengi verið að það verði 40% en okkur sýnist að til þess að það náist að þurfa að fjölga farþegum verulega. Án þess að þurfa að fjölga bílum, þannig að þarf í rauninni að fjölga farþegum þegar farþegar eru fæstir, svona á milli annatíma. Og við höfum verið að vinna að því og gert áætlanir og þær hafa svo sem gengið ágætlega eftir, svona nokkurn veginn. En á síðasta ári þá var gerð rekstrargreining á fyrirtækinu eins og þið sannilega þekkið og tillögurnar sem komu fram þá ekki, það eru svo sem ekki lokatillögur, þær eiga eftir að koma fram. En þær voru yfirfarnar hjá Strætó og við gerðum áætlun sparnað upp á 250 milljónir á þessu ári sem að gekk eftir og það mun það auðvitað rúlla aftur á næsta ári. En einnig voru margar tillögur sem að áttu við leiðarkerfið og stjórn Strætó ákvaða að skipa hóp sérfræðinga sem hafa vit á leiðarkerfi og hvernig á að skipuleggja slíkt til þess að rýna þær tillögur. Og í kjölfari á því þá voru gerðar nokkrar breytingar en ekki kannski jafn miklar og rekstrargreiningin eða rekstrarúttektin hafði væntingar Það var sparað heilmikið í miðlægum kostnaði. Það var fækkað meðal annars í þjónustuveri en stjórn Strætó hefur ákveðið að fjölga þar aftur þar sem að það var til þess að símsvörun varð of léleg og fór niður í 60% sem
langt frá því markmiði sem að þjónustufyrirtæki má setja sér. Þannig að við ákveðum það að fjölga þar aftur og mun þá spara fyrir því inn í rekstrinu. En annars miðlægur kostnaður, kostnaður við þessa miðlægur skrifstofu bara rétt 9% af heildarrekstri fyrirtækisins, þannig að ef við ætlum að spara þar, þá þurfum við að spara í akstri. Mér finnst bara mikilvægt að það kæmi fram hér. Þannig að hvert og eitt sveitarfélag getur auðvitað sett sér markmið það. Það má líka setja sér markmið að keyra meira til þess að fá fleiri farþega. Ein af niðurstöðum þessar rekstragreiningar og þessar leiðakerfishóp sem var skipaður í kjölfar þessar rekstragreiningar var að auka tíðni á leið 1 og taka úr svokölluðu púlsakerfi sem það að þá bíða strætisvagnar eftir að hún komi á stoppistöðina. Það hefur gengið mjög vel og okkur langar gjarnan að geta gert það með fleiri leiðir og þar hefur leið 6 verið nefnd í því sambandi. Þannig hún gengur, leið 1 gengur á 10 mínútna fresti á annan tíma og ekki inn í þessi púlsakerfi sem að tefur oft mjög akstur með strætó. Stjórn strætó hefur gefið sér út stefnuskjal leiðakerfi og leiðakerfisbreytingar og sent á öll sveitarfélögin og við höfum óskað eftir því að fá að koma á fund skipulagsnefnda og ræða okkar stefnu og hvernig hún tónar við stefnu sveitarfélagana. Hún tónar reyndar afskaplega vel við stefnu Reykjavíkur og vitna ég þá í ræðu borgarfulltrúa Hjálmar Sveinssonar hér fyrir kvöld þar sem hann einmitt talaði almenningssamgöngur og stefnu Reykjavíkurborgar í þeim efnum. En við höfum verið að aðlaga leiðakerfið að hugmyndafræðinni sem í svæðisskipulagi höfuðborgarsvæðisins 2015-2040 sem þetta svokallaða borgarlínuverkefni sem allir hér inni þekkja auðvitað afskaplega vel. En það er lykilverkefni ef við ætlum að ná þessari fjölgun farþega sem við stefnum á. Og þá erum við að tala hraðan fólksflutning á eigin brautum á millri þéttra íbúðarsvæða eða atvinnusvæða. Þannig að þú komist hratt á milli staða og að tíma áætlanir standist. Við höfum rætt það. Já, vettvangi SSH auðvitað verið að vinna á næstu skrefum og við tökum þátt í því, en við höfum rætt að það að meðan verið að vinna þessu, þá vildum við gjarnan aðlaga leiðakerfi smám saman að þessari breyttu hugmyndafræði og að því þegar lega þessara borgarlínu verður ljós að þá verður strætókerfi svolítið tilbúið til þess að þá flytja fólk inn á þá línu. Og eins að það fari þá jafnvel að ganga vagnar strax hraðar þó þeir séu ekki komnir með eigin brautir. En það er mjög mikilvægt að sveitarfélögin og Vegagerðin vinni með okkur að því að hanna og búa til forgangsakreinar, rétt eins og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson kom inn á. Það er verið að vinna slíkt í Reykjavík og það er mikilvægt. Af því að það er búið að reikna þó út að það myndi mikil tímasparnaður nást og það sem að truflar farþega í strætó mest þessa dagana eru tafir, þess að strætóin ekki á réttum tíma á álagstímum, þar sem að umferðin orðin það mikil að það tefur vagnin og það mjög dýrt að sitja með fullan strætisvagn af fólki fastan í umferð. Þannig að það bara mjög mikilvægt að við vinnum að því áfram og strætó getur komið að því þar með gögnum hvar mikilvægast að setja forgangsakreinar eða annað slíkt. Markmið í svæðisskipulaginu var að undir lok tímans þá ættu að minnsta kosti 12% ferða að vera farnar í almenningssamgöngum, þá erum við að tala 2040. En í samningunum við Vegagerðina sem ég nefndi fyrst, sem var til 10 ára, þá miðað við 8% hlutdeild núna í lok samningstímans 2022. Og það aðeins eftir því hvaða skýrslur við erum að skoða, en okkur sýnist að við þurfum að bæta svolítið vel í til þess að ná þessum árangri.
En til þess að geta verið með öruggari gögn og réttari, þá höfum við keypt rafrænt talningakerfi í 20 vagna til þess að geta fylgst betur með notkuninni í rauntíma, þannig að við vitum nákvæmlega hvar fólk stígur inn í vagnin, hvar fólk stígur út úr vagninum og hvað eru margir á hverjum tíma hvar. Þá getum við líka séð hvar strætóin er að stoppa. Og við ætlum að halda áfram með þessa fjárfestingu í fleiri vagna. Og þetta getur verið dýrmætt gögn til þess að vinna með og hjálpa okkur betur að meta hlutdeildina líka. Við tókum líka í notkun í ár öflugri hugbúnað til þess að meta áhrif breytinga á legu og tíðni og kostnað leiða á skjótan hátt. Þá er þetta að sjá hversu margir búa nálægt leiðinni og hvað það er í raun að sjá þetta fyrir eitthvað svona auðveldan hátt. Þannig að allar breytingar á leiðakerfi ætti að vera bæði betur ígrundar og taka mun skemmri tíma að einhvern veginn reikna út hvað þær myndi þýða. Strætó hefur verið lagt mikla áherslu á markaðsmál. Árið 2017 munu borgarfulltrúar og borgarbúar vonandi sjá breyttar áherslur aðeins í markaðsmálum, þar sem að strætó verður kynnt sem besta leiðin. Við getum ekki boðið fljótlegustu leiðin í dag, en við getum boðið góða leið, þar sem að ferðatíminn getur verið þægilegri en í einkabílnum, þó hann sé ennþá í flestum tilfellum aðeins lengri. En forgangsakreinar og frekari forgangsstýring og umferðarljósum getur auðvitað að hjálpa okkur þarna. En við höfum lagt áherslu á sölu og markaðsmál til þess að ná þessum markmiðum okkar farþega fjölda, til þess að bæta bæði rekstrargrunn strætó, en auðvitað fyrst og fremst til þess að minnka álag á vegakerfið og líka því það er umhverfisvænt að fólk ferðist saman í strætó. Við ákváðum að innhýsa markaðsmálum, þeim hafi verið útýst, en við ákváðum að ráða inn markaðsstjóra þannig að kostnaðurinn eykst ekki, en það er búið að vera að vinna í því að greina ímynd og sóknarfæri strætó sem þjónustu fyrirtækis og vinna markaðsáætlanir sem að miða ákveðnum hópum til þess að auka notkun á strætó sem umhverfisvænum ferðamáta. Það hafa auðvitað verið gerðar undanfarin ár, markvissar aðgerðir líka, appið kom inn og fleiri tegundir af árskortum, og kom áskort fyrir börn og ungmenni og aldra og öryrkja og fleira, og allt þetta hefur skila sér. Við höfum óskað eftir líka fulltrúum sveitarfélaganna í hóp til þess að fara yfir hönnunarkröfur varðandi biðskýli. Þetta er hluti af því að gera strætó aðgengilegan fyrir alla. Það er að við hönnum biðskýlin þannig að þau henti öllum, að þau séu aðgengileg. Og það eru til hönnunar kröfur sem maður þarf að bara samræma og uppfæra. Og þetta gæti auðvelda fólki að skipuleggja ferðir sínar og við vonumst til þess að þetta gæti auðvelda fólki til að nota strætó. Og þarna eru hagsmunaaðilar mjög spenntir og reka á eftir okkur, og það er bara fínt. Það er mikilvægt að bæta, að það sé auðvelt að komast á strætó stoppistöðar gangandi bæði til og frá, og það sé tiltölulega öruggt. Það er mikilvægt fyrir alla, þar sem flestir koma gangandi. En okkur hefur líka dreymt það að geta haft einhverja hjólageymslur, kannski við einhverjar svona fjölmennar sem mikið notaðar stoppistöðar. Strætó hefur líka haft á stefnuskránni að reyna að fá að endurnýja vagnahraðar, það er umhverfisvænt og gott, og lækkar ekstra kostnað. Við erum að fá fyrstu rafmagnsvagnana núna upp úr áramótum líklega, og þá ætlum við að taka í notkun til raunar í rauninni, og það er mjög spennandi að sjá hvernig það mun lukkast. En við höfum líka verið að skoða fleiri orkukosti og við erum að vinna útskipti áætlun. Og okkur langar að í næsta útboði þá að taka fram eða einhvern veginn geta tekið það fram að vagnar eigi að ganga fyrir umhverfisvænni orkugjöfum. Það er verið að skoða reglur hvað má fara í vagnin, og það er nú til dæmis verið að ræða hunda og kaffi og alls konar spennandi. En eins og ég nefndi hérna fyrst, þá hefur stjórn Strætó ákveðið að fjölga starfsmönnum í þjónustu
við fatlaða fyrst og fremst sem eru að hringja inn og skipuleggja ferðir sínar, afpanta eða bóka ferðir með skömmum fyrirvara. Við höfum líka samþykkt að núna fá ungmenni sem kaupa kort í ferðarþjónustu fatlaðra. Reykjavík hefur sem sleppt ungmennum að kaupa kort í ferðarþjónustu fatlaðra á sama verði og önnur ungmenni kaupa kort í strætó. Og við höfum ákveðið það að taka þátt í því tilraunaverkefni núna með Reykjavíkurborg að þau börn sem að kaupa slíkt kort fái einnig kort í almennan strætó. Þannig að við vonumst til þess að það hvetji þau sem geta til þess að nota líka almennan strætó þegar það er hægt og því það myndi auðvitað auka þeirra lífsgæði heilmikið og frelsi og leið fækka ferðum í ferðarþjónustu sem að ég held að geti verið gott fyrir bæði þá sem nota þjónustuna og þá sem að borga meiri hlutann af henni. Og nokkuð langar að gera þjónustukönnun meðal notenda. Við höfum verið að safna saman netföngum hjá notendum í ferðarþjónustu fatlaðra og ég held að sé mikilvægt að heyra bara beint frá þeim hvernig þeim líkar þjónustan. Það var auðvitað gekk mikið á þegar Strætó tóku yfir þetta verkefni og okkur finnst þetta ganga betur, við heyrum minna, en það er mikilvægt að bara spyrja notendur beint hvað þeim finnst. Og eins langar okkur að virkja notendahópana betur. Og sama með í rauninni að gera þjónustukönnun meðal farþega Strætó. Við höfum í rauninni ekki aðgang að þeim hóp með neinum hætti, en auðvitað langar okkur að gera þjónustukönnun meðal þeirra íbúa höfuðborgarsvæðisins sem nota þjónustu Strætó og hvað það er sem að þeim langar að sjá. Við höfum rætt að bæta Wi-Fi í vagnunum, að þráðvísanetið verður öflugra, að vera hægt að setja síma jafnvel í innstungu á einhverjum einum stað og gera vagnana aðgengilegri, en það væri mjög mikilvægt fyrir okkur að heyra beint frá farþegum bara með einhverju svona hætti. Þannig að það verður vonandi hægt á næsta ári. Þá hefur við lokið smá yfirferðum Strætó. Svara gjarnan spurningum það núna eða hvenær sem er. Þetta mikilvæga verkefni. Þá langar mig að rétt að fá að segja ykkur líka frá ofbeldisvarnanefnd sem að ég veiti formennsku líka. Nefndin hefur hist 5 sinnum á þessu ári. Þó að einungis er gert ráð fyrir 4 formlegum fundum, þá leyfum við okkur að hittast 1 sinni í einum auka fundi. En engu síður þá höfum við náð mörgum mikilvægum málum í gegn og reyndar hist á mjög mörgum óformlegum fundum á milli þessara formlegu funda. Við höfum unnið aðgerðir til þess að sporna gegn mansali og þær eru í yfirlestri einhvers staðar á velferðarsviði held ég. Og við bíðum óþreyjufull eftir að þær komum tilbaka þannig að við getum sett þær fyrir borgarráð. Í undirbúningi vorum við með átak ofbeldi og veitingu á skemmtistöðum. Það kom reyndar í ljós að svipað verkefni var í vinnslu á menningar- og ferðamálasviði. Það er unnið að því að samræma þau verkefni núna. En langstærsta og mikilvægasta verkefnið, verði ég að leyfa mér að segja, er að þegar við sátum við borðið og þið vitið það að í ofbeldisvarnanefnd eru aðilar frá grasrótinni, það eru Stígamót og Kvennaathvarfi og svo er landlæknir og lögreglan og kannski einhver sem ég er að gleyma. En við settumst niður og vorum að byrja að gera aðgerðaáætlun gegn ofbeldi, gegn kynbundnu ofbeldi og ofbeldi gegn börnum í Reykjavík. Ætlum að uppfæra aðgerðaáætlun sem var gefin út hér fyrir nokkrum árum og þá kom upp svo hugmynd að opna þjónustumiðstöð fyrir þolendur ofbeldis. Og það var einhvern veginn bara voru allir sammála það að það væri mikilvægast. Lögreglan hafi verið að vinna þessu máli, Stígamót hafi verið að vinna þessu máli og Kvennaathvarfið vildi gjarnan sjá slíka tengingu, þannig að við höfum samband við velferðarráðuneyti, innanríkisráðuneyti og þar var mikill áhugi á samstarfi. Innanríkisráðuneyti var reyndar í gangi með verkefni sem að tónaði bara mjög vel við þetta, þar sem þau hafa verið að fara í gegnum hvernig kynferðisbrotamálum er sinnt hér á landi. Þannig að við höfum haldið
fjölda funda og það er mikill tími farið í þannan undirbúning og mér langar bara að fá að þakka öllum sem voru með mér í ofbeldisvarnanefndinni fyrir samstarfið en ekki kannski síst borgarfulltrúa Halldóri Halldórsinni sem er ekki hérna núna, sem var hérna mjög duglegur í þessu verkefni og stóð hérna og talaði við ráðherra úr sínum flokk og svona hafði kannski betri sambönd þangað heldur en við. En skrifað var undir yfirlýsingu málið í hérna haust og nú er búið að ráða verkefnastjóra sem mun skipuleggja starfið. Þarna verður bæði veitt félagsráðgjöf frá borginni en ekki síður líka stuðningur frá þessum grasrótarsamtökum, frá Stígamótum, frá Drekkaslóð, frá hérna Kvennaathvarfi, frá neyðarmóttöku og hérna þó ekki kannski akkurat sýnataka til að byrja með en hérna réttargæslumenn geta komið þarna og þarna í rauninni er stefnan að þeir sem að verða fyrir ofbeldi geti komið og svo komið þangað þeir sem að þurfa að sinna þeim. Og þetta er unnið samkvæmt fyrirmynd frá Malmö og New York og fleiri stöðum og þetta hefur reynst mikilvægt og ég held að það verði mjög hérna spennandi að sjá hvernig þetta mun reynast hjá okkur. Ég eiginlega enga trú á öðru en þetta muni reynast okkur vel. Það getur vel verið að hérna, það verði kannski ekki alveg frá fyrstu viku samt, allt fullt þarna. En það er líka allt í lagi og það sagði þau í New York að þetta tekur smá tíma að festa sig í sessi. En við höfum auðvitað fylgst grannt með heimilisofbeldisverkefninu sem að nú er bara breytt verklað og það hefur skilað miklum árangri eins og hér hefur komið fram margoft og við höfum séð fyrir okkur að umsjón þess verkefnis muni fara inn í Bjarkarhlíðarverkefnið. Og það var einmitt ánægjulegt að sjá að sko barnavernd einmitt sagði strax þarna er komin staður þar sem við getum talað við börn sem hafa orðið vitni að heimilisofbeldi, hafa ekki orðið fyrir ofbeldi sjálf og fara því ekki í barnahús og það var svo sem ekki kannski akkurat einhver staður til þess að tala við þau nema þá bara niður í Borgartúni. Þannig að þetta getur líka, þetta verkefni, heimilisofbeldisverkefni mun smellpassa þarna inn. Sem og mansalsverkefnið og fleiri verkefni auglust. Nú við höfum verið að skoða ýmislegt fleira. Við viljum gjarnan að vinna í samstarfi við svið borgarinnar á sem víðastum grunni. Við höfum verið í samstarfi við Jafnréttisskólann á SFS, átt gott samstarf þar. Við höfum verið tekið þátt í, eða svona, verið að kynna okkur þetta Safe Cities verkefni sem Reykjavíkurborg er aðili að og Mannréttindaskrifstofan hefur fylgt eftir. Við höfum séð að víða hafa borgir komið að einhvers konar klámfríum hótelum eða einhverjum slíkum verkefnum þannig að þeir sem að reka hótel og gististaði geti merkt sig sem klám- og mansalsfría staði og hvað það spennandi og við höfum verið að vinna því að áfangaíbúðir fyrir konur sem eru á leiðinni úr Kvennaathvarfinu. Þar virðist vera þröskuldur. Konur ílengist of lengi í Kvennaathvarfi því að aðstæðan á vinnumarkaði er þannig, húsnæðismarkaðinum er þannig að það er auðvitað ekkert laust fyrir þær frekar en aðra og oft er erfitt fyrir þær að fá jafnvel útlitað af því þær er jafnvel giftar ennþá og eiga hús og fleira. Þannig að það er svona, það hefur verið talað að horfa sérstaklega á konur í neyslu og þeirra öryggi. Karlaathvarf, það er í rauninni ekkert karlaathvarf núna fyrir karla sem verður fyrir ofbeldi. Við höfum verið að horfa á þjónustu við innflytjendur sem verður fyrir ofbeldi og fatlaða. Mannréttindaskrifstofan hefur verið að sinna því að fara með fræðslu inn í allar starfsstæði Reykjavíkurborgar sem sinna fötluðu fólki. En fatlað fólk er auðvitað alla borg og við þurfum að vita af því að þeim sé örugglega veitt þjónusta. En bara til þess að ná viðleitunum þessi verkefni þá finnst okkur mikilvægt að hittast oftar en 4 sinnum á ári og við munum ugglaust gera það á næsta ári og reyna að sinna þessum verkefnum eins vel og við getum áfram. Þá er Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og einn hefur beðið að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Það er borgarfulltrúin Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir sem gengur hér
upp í pontu. Ég veit að hans bara beinlýsing. Gott að standa upp. Nákvæmlega. Frú forseti, ágæti borgarstjóri og borgarstjórn. Ég skal alveg viðurkenna að það er að vera pínu þungt loftið með henni. En sem betur fyrir þá skrifa ég nú niður spurningarnar sem ég ætla að spyrja. Mér langar að þakka borgarfulltrúa Heiðbjörg Hilmisdóttur fyrir góða yfirferð. Mér langar að spyrja út frá tillögu sem við Framsókn og flugvallavinir lögðum fram í borgarstjórn í janúar 2015 sem sneri það að það er gert þess að gjaldfrjálsar innríkingar inn í þjónustuver strætó þegar væri verið að panta fyrir ferðaþjónustu fatlara. Og ég fylgdist með þessu máli, þetta var tekið upp inn í stjórn strætó þar sem var tekið jákvætt í það, en síðan hef ég ekki fengið neitt upplýsingar um það hvort að þetta hafi orðið að raunveruleika eða hreinlega dagað uppi, og þá langar maður að fá svona viðbrögð frá formanni strætó fyrst við höfum að hér það hvort að það sé áætlun að taka það og gera þetta gjaldfrjálst. Ég fagnaði mjög að heyra metnaðarfull plön varðandi biðskilin, en við Seljabrautina við Jaðarsel er ennþá til dæmis eitt sem að gæti átt heima bara upp á Árbæjarsafni enn úr áli. Og það er líka það sem mig langar að kannski aðeins að spyrja. Það var mjög mikið talað um drauma og væntingar og hvernig okkur langar að sjá þetta, almenna samgöngukerfið. En sem íbúi upp í Seljahverfi þá verð ég að viðurkenna það að komast hingað í vinnu eða fyrir börnin mín að koma í skóla sem er hérna niður í bæ, þá er þetta eiginlega orðið óásættanlega langur tími í strætó. 45 mínútur ekki að háa annað tíma, heldur bara í venjulegri umferð. Það er betra að leggja bara stað rétt fyrir kringu 7 á morgnana og vera bara komin og snemma í vinnuna og snemma í skólan. Þannig ég veit að Breiðholtsbúar allavega þeir sem eru í Seljahverfinu eru óánægðir með strætósamgöngunar, og mér langar að spyrja hvort að borgarfulltrúinn viti þess að sé einhverjar breytingar að vænta á þeim leiðum úr Seljahverfinu og með einhverjar hraðferð eða hraðari vinkil niður í bæ. Takk fyrir. Þá hefur Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið við að gera andsvarið borgarfulltrúans og andsvarið svara Heiða Björg Hilmisdóttir. Kæri forseti og borgarfulltrúar, tillagan gjaldfrjálsar innhringingar var tekin fyrir í stjórn strætó. Það var í rauninni, strætó var ekki með fjárheimild til þess að fara í þetta verkefni. Ég man ekki akkurat hvað þetta átti að kosta, en ég skal bara finna það og senda borgarfulltrúanum það. En þetta var lagt fyrir félagsþjónustustjóra sveitarfélaganna sem töldu að þetta var ekki forgangsverkefni. Varðandi biðskilin, þá eru hönnunarkröfur, strætó eða viðmið eða eitthvað svoleiðis. Það er svo sem ekki skylda sveitarfélaganna að fara að þeim, en okkur langar mikið til þess að þau geri það, og ég held að það geti skipt miklu máli. En ég veit að þetta er ekki alls staðar sem best verður á kosið. En ef þú nefnir safn, þá er skemmtilegt að það er safn í Skagafirði sem hefur mjög mikið áhuga að fá allt svona gamalt frá strætó. Þannig að kannski endar þetta biðskili sem þú talar um bara þar. Strætó gengur á hægt. Eins og ég sagði, við getum því miður ekki boðið fljótustu leiðina. Svona alla jafna er fólk lengur í strætó heldur en á einkabíl. En það er ódýrara og það er umhverfisvænna og það er þægilegu ferðamáti. Maður getur lesið eða sýnt öðru á leiðinni. En með því að það komi forgangsakreinar eða að við getum einhvern veginn tekið meira pláss fyrir strætisvagnin, sem að þetta er sanngjarnt eins og talað hefur verið um hér. Það eru margir í einum strætisvagni en bara oft einn í hverjum bíl. Þá getum við vonandi lagað þetta. En það er ekkert akkúrat á teikniborðinu núna, nema þá að borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson viti einhverja forgangsakrein sem verið að gera akkúrat úr eða verið að skipuleggja akkúrat úr Breiðholtinu núna. En mér er ekki kunnugt um það. Þá er andsvörum lokið og við göngum til dagskrár. Næsta mælendaskrá er Jóna Björg Sætran, borgarfulltrúi.
Forseti og ágæta borgarstjórn. Ég vil nú byrja á því að taka undir orð borgarfulltrúa Sveinbjargar Birnu Sveinbjörnsdóttur hér áðan varðandi strætóferðir. Ég bý líka í Seljakverfinu. Ég held ég hafi verið 50 mínútur á leiðinni í strætó til að komast á þennan ágæta fund. Vegna þess að strætisvagnar þarf að fara svo miklar krókaleiðir í Seljakverfinu. Fyrst Seljakverfi, svo eitthvað annað hverfi og svo annað hverfi áður en að haldið er niður í bæ. Þetta er ótrúlegu tími. Þannig að ég hlakka til þegar verður komin svona fljótfarnari leið í vinnuna. Við erum að fara hingað niður til. En að allt öðrum málum. Það hefur verið margt rætt hérna í dag og skiptar skoðanir rekstur borgarinnar og það er bara ósköp eðlilegt að við séum ekki hérna algjörlega sammála allt. Það er bara ósköp eðlilegt. Við í Framsóknarflugvallarvinum, við leggjum hérna í dag fram tillögu þess eðlis að hverfisráð Reykjavíkurborgar verði lögð niður tímabundið. Þetta kom fram í máli borgarfulltrúa Sveinbjargar Birnu Sveinbjörnsdóttur hérna í morgun, eða í dag fyrir gefiði. Þá var það tillaga FF7 í hennar yfirferð. Þetta leggjum við til að verði gert á meðan verði unnið að því að endurskoða núverandi fyrirkomulag ráðanna, hvað varðar stöðu þeirra í stjórnkerfinu, hlutverk þeirra og umboð til ákvarðana. Því að í úttekt innri endurskoðunar sem er dagsett 24. október síðastliðinn, þá kemur fram að hverfisráðin þau hafi óskýr hlutverk. Þau séu ósýnileg og valdalaus. Við leggjum því til að hverfisráðin verði lögð niður í núverandi mynd tímabundið þar til búið sé að endurskipuleggja hlutverk þeirra og auka áhrif þeirra á beinar stjórnvaldsákvarðanir sem teknar í borgarkerfinu. Þessi tillaga mun örugglega fara misjafnlega vel í fólk, sérstaklega í þá sem að sitja í hverfisráðum. En ef að þetta myndi verða samþykkt, að þau yrðu lögð niður í 1 ár og meðan væri verið að vinna þessu breytingum, þá myndi þetta spara okkur í borginni 56.141.000 krónur. Og sumum finnst þetta örugglega ansi róttæk tillaga, ég ætla ekki að draga það í efa, en það er vert að taka það fram að úttekti innri endurskoðunar fyrir gefiði, að flestir sem að tóku afstöðu þeir telja að hverfisráðin séu mjög öflugur samstarfsvettvangur og mikilvægur og vilja efla hverfisráðin, en það var líka kallað eftir róttækum breytingum á þeim. Fólkið sem að starfar í hverfisráðunum, það hefur alveg örugglega lagt mikla vinnu og mikinn metnað í að vinna sitt starf vel og þetta er á engan hátt áfellisdómur yfir þarna vinnu þess fólks, alls ekki. Það þarf bara að setja ráðunum skýrari stöðu í endurskoðunarferli, endurskipulagningu. Og það er spurning hvort að það væri ekki svona tvíverknaður að fara í endurskipulagningu á hverfisráðunum strax á næsta ári og svo aftur þegar kemur að því að kemur aftur að endurskipulagningu stjórnskipulagsins vegna fjölgunar borgarfulltrúanna. Til að mynda er það vert að skoða þessa tillögu líka í ljósi þess að ef það á að fjölga borgarfulltrúum, hvernig skipan ráðanna verði þá best háttað og hvernig sé hægt að efla tengsleira sem mest við borgarráð. Og auðvitað viljum við öll að þessum peningum sé vel varið. Og þess vegna teljum við í Framsóknarflugvallarvinum að sé ábyrgðarhluti að greiða laun fyrir vinnu sem að hefur komið í ljós að sé ekki nægilega skilvirk. Þetta er örugglega mismunandi eftir hverfisráðunum hversu skilvirk vinnan hefur verið eða hversu skilvirk hún hefur reynst í raun, en tillagan nær að sjálfsögðu þá til
samt sem áður til allra hverfisráðana til þess að gæta jafnræðis. Það er náttúrulega mjög mikilvægt. Og svo annað mál, það kemur líka fram í úttekt innri endurskoðunar að þjónustumiðstöðvar borgarinnar þær hafa ekki náð að uppfylla upphaflega hlutverkið sem þeim var ætlað, ekki nema hluta til. Og það er nauðsynlegt að móta stefnu það hvert hlutverk þeirra eigi að vera í framtíðinni. Á að færa fleiri þjónustuþætti til þeirra. Núna þeir flestir eitthvað tengdir velferðarsviðinu. Þannig ætti að breyta því, fjölga öðrum þáttum. Hvernig þjónustu viljum við veita? Það hefur oft komið fram að Reykjavíkurborg þarf að marka sér ákveðna þjónustu stefnu sem hefur sem mesta pólitíska sátt til þess að sé það hægt að vinna áfram að henni, jafnt og þétt næstu árin, þannig að sem mestur árangur og mest hagræði náist fyrir borgarbúana. Og ég held að við sem vinnum hér í borgarstjórninni, við viljum öll held ég hafa nærþjónustuna sem næst borgarbúanum. Allavega hefur mér heyrst það. Og ég held líka að, eða mér hefur skilist að það væri verið að vinna að slíkri þjónustu stefnu. Ég vona að það sé rétt skili hjá mér og að það muni ganga vel. Svo smávegis greiðslur til stuðningsfjölskyldna. Við í Framsóknarflugvallarvinnu, við fögnum því að það verði hækkun á greiðslum til stuðningsfjölskyldna. Það eru margir sem á bið og vonandi ná slíkar hækkanir fram til ætluðum árangri, sem að draga úr ásókn í skammtímavistun, sem dýrara úrræði og einnig svo takmarkaður fjöldi á plássum í slíkum úrræðum. Börnin sem að ræða, þau eiga líka miklu frekar heima inni á heimilum þar sem þau fá persónlegri þjónustu. Það svo mikilvægt fyrir þessi börn. Þau eiga líka rétt á því börnin. Við þurfum að hugsa það. Greiðslur til stuðningsfjölskyldna hafa verið mjög lágar og þess vegna hefur ekki verið mikil aðsókn í að gerast stuðningsfjölskylda. Við verðum að breyta þessu. Þetta hefur verið til umræðu í velferðarráði að gera stuðningsfjölskyldur eða stuðningsþjónustuna að bundnum lið og ég vona að það muni ganga eftir. Það voru sjálfstæðismenn held ég í velferðarráði sem voru að vinna að því. Ég held að það sé rétt hjá mér. Svo að lokum öðru, við borgarfulltrúar, Framsóknar og Flugvallarvinna, við erum í meginatriðum sammála því að hækka frístundastyrk til barna á aldrinum 6 til 18 ára úr 35.000 krónum til 50.000 króna en við efumst aðeins framkvæmdina á þessu. Við teljum að með því að hafa tómstundastyrkinn í einni upphæð sem hægt að ráðstafa í einu lagi til þeirra sem bjóði upp á íþrótta- og tómstundastarf fyrir börn, þá gæti þetta leitt til þess að gjaldskrárnar myndu hækka. Mér finnst það að vera möguleiki. Einhvern veginn þá þarf að finna leið til að koma í veg fyrir að þetta muni gerast, til þess að styrkirnir nýtist sem þeir eiga að gera. Og ein leiðin til þess væri að skipta styrknum í tvennt. Það var í tvennu lagi, þannig að fólk væri að fá styrkinn 2 ára á ári. Þetta gæti hugsanlega líka ítt svona undir það að börn færi að stunda tvennskonar íþróttir, fara í tvennskonar tómstundarstarf sem við teljum bara að væri mjög jákvætt ef það væri hægt að gera þetta svona. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra núna, þakka bara kærlega fyrir. Þá hefur Jóna Björg Sætran borgarfulltrúi lokið máli sínu og næsta mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi.
Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég ætla að byrja hér á svona gömlum kunningjum eins og borgarfulltrúi Ásbjörn Blöndal nefndi hér fyrr í dag, en það eru tillögur sem hafa verið fluttar áður hér í borgarstjórn og ekki fengið hljómgrunn meiri hlutans, og við ætlum að freista þess eina ferðina enn að flytja þær og sjá hvort að það hljóti brautargengi núna. Þetta tillaga D19-21 og tillaga D19 hún snýr að nemendum 8. bekkjar grunnskóla Reykjavíkur að þeim gefist kostur á sumarstörfum hjá Vinnuskóla Reykjavíkur frá og með júnímánuði 2017. Boðið verði upp á fjölbreyttari störf en þau sem hafa verið boðið hingað til. Eins og við vitum náttúrulega öll, þá var það árið 2011 sem að þáverandi meirihluti, Samfylking og Besti flokkur ákváðu að skera niður þessa vinnu til 8. bekkinga, auk þess að stytta vinnutíman hjá 9. og 10. bekkingum. Það var miður vegna þess að ég held að störf hjá vinnuskólanum hafi mikið uppeldislegt gildi og skipti þessa krakka virkilega máli, og það skiptir ekki síður foreldrarna máli að vita að börnunum í uppbyggilegu starfi yfir sumartíman, því að það svo að við erum ekki öll á sama tíma í sumarfríi. Börnin geta verið á öðrum tíma og foreldrarnir á enn öðrum. Þannig að þetta fer ekki alltaf saman, og því mikilvægt að við höfum eitthvað uppbyggilegt starf í boði fyrir þennan aldurshóp. Auk þess tel ég að það til bóta ef að við myndum auka fjölbreytnina. Það alls konar viðhald og alls konar störf sem að væri hægt að láta þessa krakka sinna, og þau myndu læra að vinna og væri þá með fullorðnu sem að myndi leiðbeina þeim. Hér í borgarkerfinu eru margvísleg störf og það þyrfti að setjast yfir það hvaða störf væri vanlegust í boði fyrir þennan aldurshóp. Og ég vona svo sannarlega að þessi tillaga njóti núna brautargengis. Ég man ekki í hvaða skipti ég flyt hana, ég held að sé í 3. skipti, kannski 4. En síðan það tillaga sem að snýr að skólagörðunum. Það var eitt af því sem var líka skorið niður. Og við sjálfstæðismenn viljum að skólagarðar Reykjavíkur verði endurvaktir með það megin hlutverk í huga að kynna börnum og unglingum garðyrkju og þá sjálfbærni sem felst í því að rækta sitt eigið grænmeti og njóta uppskerunar. Lagt til að starfsemin verði fjölbreyttari en áður var og skólaeldhúsin nýtt til kennslu við matreiðslu og meðhöndlun grænmetis. Það nú svo að það eru víða svæði hér í borginni sem væri hægt að nýta fyrir skólagarða, og ég held að þetta myndi auka fjölbreytnina hvað varðar svona frístundatilboð yfir sumartíman fyrir grunnskólanemendur, auk þess sem þetta hefur gríðarlega mikið uppeldislegt gildi og kennir börnunum ákveðna sjálfbærni. Og þar að auki myndum við geta nýtt skólaeldhúsin sem standa auð yfir sumartíman og kennt börnunum að matreiða og hvernig þau geyma grænmetið og svo framvegis. Kennt þeim hollustu og fleira. Nú, þriðja tillagan, hún snýr að aukinni samfellu og sveigjanleika skólaskila. Það var svo að Gerður G. Óskarsdóttir, fyrrverandi fræðslustjóri Reykjavíkur, gerði hér heilmikla úttekt á skilum skólastiga milli leikskóla og grunnskóla og milli framhaldsskóla og grunnskóla. Og komst að þeirri niðurstöðu að þarna þyrfti að auka samfelluna, og ég get heilshugar tekið undir það með henni. Og árið 2007 var gerð tilraun með það að bjóða unglingadeildum grunnskólans að stunda fjarnám á framhaldsskólastigi sér að kostnaðarlausu í samstarfi við Fjölbrautaskólann í Ármúla. Það varð algjör sprenging, þessu nemendum fjölgaði til muna og það var mikil ánægja með þetta námstilboð. En í efnahagshruninu var ákveðið að skera þetta niður og
þetta hefur ekki staðið grunnskólanemum til boða með þessum hætti síðan og þess vegna viljum við að flytja þessa tillögu sem að hljóðar svo. Borgarstjórn samþykkir að auka enn frekar sveigjanlega skólaskíla með því að grunnskólanemum gefist kostur á að stunda framhaldsskólaáfanga sér að kostnaðarlausu meðfram grunnskólanámi. Hafnar verði viðræður sem fyrst við mennta- og menningarmálaráðuneytið í því skyni að koma á slíkri tilhögun svo nemendur geti hafið slíkt nám haustið 2017. Það fór af stað starfshópur á vegum skólafrístundasviðs núna á þessu ári sem að skilaði af sér, sem að komst að þeirri niðurstöðu að það yrði til bóta að auka þetta samstarf milli grunn- og framhaldsskóla og bjóða nemendum upp, þeim nemendum sem að það vilja, upp á að geta stunda framhaldsskóla áfanga, en það yrði að vera kostnaðarlausu til þess að við myndum gæta jafnræðis og ég get tekið undir það. Þess vegna svo brýnt að fara í viðræður við mennta- og menningarmálaráðuneytið og mennta- og menningarmálaráðherra þessi mál og ef við ætlum að, ef að þetta tilboð á að standa nemendum í grunnskólum Reykjavíkur til boða í haust, þá verðum við að hefjast handa sem fyrst. Ég flutti tillögu sama efnis í skólafrístundaráði í upphafi þessa kjörtímabils og veit svo sem ekki hvað varðar þeirri tillögu, hef ekki heyrt af henni síðan. En formaður skólafrístundasviðs Skúli Helgason gæti nú kannski upplýst okkur nánar það. En við skulum vona þessi til að fá líka brautargengi hér því að ég held að það er til hagsbóta fyrir reykvíska nemendur og þeir margir hverju getur nýtt tíma sem mun betur til náms og skipulagt nám sitt með öðrum hætti. Nú, það sem snýr að greinagerðum sviða, þá langar mig aðeins að koma inn á þjónustu við börn og þá þjónustu eftir þau sem að þurfa á sérfræðiþjónustu að halda á þjónustumiðstöðum. Ég fékk upplýsingar í dag það að biðlisti eftir skólaþjónustu á þjónustumiðstöðum, hann er orðinn ansi langur og það er orðnir ansi margir einstaklingar sem bíða eftir þeirri þjónustu og samkvæmt þessum upplýsingum þá eru það 532 einstaklingar sem bíða eftir fyrstu þjónustu. Þeir sem bíða eftir frekari þjónustu eru 306 en samtals gera þetta 840 einstaklinga. Það sem vekur athygli í þessum upplýsingum er líka það að þetta er mismunandi eftir hverfum og það vekur upp spurningar það hvernig þjónustustigið er í borginni. Er ekki sama hvar við búum? Fáum við ekki sömu þjónustu? Eru börn í sumum hverfum sem þurfa að bíða lengur heldur en önnur börn í öðrum hverfum? Mér finnst þetta ekki alveg ganga upp og þetta þarf að fara yfir og við þurfum að gera áætlun það hvernig við ætlum að stytta þessa biðlista. Þetta næri ekki nokkur átt að þessi 840 börn sem að bíða á biðlistum eftir sérfræðiþjónustu. Og ég kalla eftir upplýsingum og svörum það hvernig eigi að bregðast við þessum vanda. Því börnin bíða og við eigum ekki að láta það líðast. Aðeins varðandi greinargerð í menningar- og ferðamálasviðs með fjárhagsáætlun, þá tók ég eftir því að áhersla á sjóminjar verði ríkjandi í rannsóknum árunum vegna nýrrar grunnsýningar sjóminjasafnsins. Og mikil rannsóknarvinna á að eiga sér stað og söfnun ljósmynda og einhverja hluta sem að tengjast íslenskum sjávarútvegi. Ég fagna þessu en ég get þó ekki annað en leynt vonbrigðum mínum á sama tíma með það að það er ekki minnst einu orði á þær minjar sem eru við Grímsstaðavöruna. Eða hvort að menn ætli sér að fara í alvöruna að varðveita þær og fara í endurbætur á grásleppuskúrunum við Ægisíðu. Það hefur verið starfandi nefnd eða starfshópur Grímsstaðavöruna og grásleppuskúrun á Ægisíðu en sá starfshópur hefur ekki komið saman í 1,5 ár. Þannig að það er orðið ansi djúpt á fundarboðinu í þeim starfshópi.
Þannig að ég kalla líka eftir upplýsingum það hvort að þessi einhver vilji eða einhver áætlun það að fara í einhverjar endurbætur við grásleppuskúrana. Síðan langar mig varðandi menningar- og ferðamálasviðið að spyrja í sambandi við styrkveitingar. Ég sé að þarna einhverjar breytingar og færslur á kostnaðarstað varðandi menningarhús og þar á meðal talað Bíóparadís, Marshallhúsið, Hönnunarmiðstöð og fleiri staði. Hvort það sé einhverjar skipulagsbreytingar varðandi það, hvort það er verið að festa þær á einhverjum styrkjalið. Ég man ekki betur en að Bíóparadís á sínu tíma, það átt að styrkja þá bara í upphafi og þeir myndi ekki þurfa að njóta neinna styrkja í framtíðinni, en það hefur ekki orðið raunin. En kannski verið að ganga enn lengra núna með því að setja það fast á einhvern kostnaðarstað í fjárhagsáætlun fyrir sviðið. Varðandi skóla- og frístundasviðið, þá kom Skúli Helgason hérna inn á aukið foreldrasamstarf og það segir í greinargerðinni: gerður verður samstarfssáttmáli milli skóla og foreldra gagnkvæm réttindi og skyldur. Og maður velti fyrir sér í hverju það felst, hvort að við sem að tala að fá foreldrana í auknum mæli inn í skólastarfið, í daglegt starf, eða er það bara félagsstarfið að bera stóla og baka kökur fyrir bekkjarkvöld. Það þarf að fá nánari útskýringar á þessu. Við sjálfstæðismenn höfum flutt fjölmargar tillögur það að foreldrar taki meira beinan þátt í skólastarfinu, til dæmis í sambandi við ráðningar á skólastjórnendum. En þeim tillögum hefur verið yfirleitt vísað út í hafsauga. En mér þætti vænt að fá nánari útlistanir á þessu atriði. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er Magnús Már Guðmundsson, borgarfulltrúi. Velkomin. Frú forseti, ágæta borgarstjórn. Hvað er langt tíma? 2 mínútur. Fjárhagsáætlun er mikilvægasta stefnutæki fyrir okkur borgarfulltrúa þegar kemur að því að leggja hinnar pólitísku línur fyrir hvað við stöndum og hvernig við viljum sjá samfélag okkar þróast á komandi árum. Plaggið sem hér liggur fyrir er kraftmikið og gefur góða von þegar horft er til framtíðar. Á síðasta ári töluðu borgarfulltrúar minnihlutans í annar umræðu fjárhagsáætlun að Róm brynni, útkoman væri hrikaleg og að við blasti að fjárhagsáætlun yfirstandandi árs sem senn er að enda myndi ekki standast og umfram allt að meirihlutin Reykjavík flytji sofandi að feigðarósi. Það sjá allir nú að ekki var innistæða fyrir öllum þessum gífuryrðum, enda sýnir sú fjárhagsáætlun sem hér liggur fyrir að viðsnúningur hefur orðið í rekstri Reykjavíkurborgar sem allir hljóta að fagna. Hér á undan hafa borgarfulltrúarnir Ilmur Kristjánsdóttir, Áslaug María Friðriksdóttir og Heiða Björg Hilmisdóttir allar talað af þekkingu og áhuga velferðarmálin, þó ekki hafi þar verið sammála allt sem framkom í þeirra máli. Í ræðu sinni hér áðan fannst mér borgarfulltrúin Áslaug María Friðriksdóttir ganga ansi langt í umræðum fjárhagsaðstoð þar sem borgarfulltrúin sagði í raun starfsfólk borgarinnar ekki hafa náð neinum árangri þegar kemur að því að fækka í hópi þeirra Reykvíkinga sem þurft hafa á fjárhagsaðstoð til framhaldslu á að halda. Því fækkunina mætti fyrst og fremst rekja til góðs atvinnuástands í landinu. Borgarfulltrúin getur ekki horft fram hjá því að Reykjavíkurborg hefur náð frábærum árangri að undanförnu að fækka í hópi þeirra Reykvíkinga sem þurfa á fjárhagsaðstoð til framhaldslu á að halda. Notendum fækkar næstum fjórðung milli ára. Eins og oft hefur komið fram þá er fjárhagsaðstoð neyðaraðstoð og samfélagslegt öryggisnet. Þeir sem ekki hafa rétt á atvinnuleysisbótum eða eru óvinnufærir fá aðstoð.
Það er mjög mikilvægt að fólk festist ekki á fjárhagsaðstoð og brýnt að veita þeim góðan stuðning svo aðstæður hópsins versni ekki. Þetta er hverjum að einum einstaklingi mikilvægt og samfélaginu í heild sömuleiðis, meðal annars fjárhagslega. Á síðasta ári, þar sem árinu 2015, sparaðist hjá borginni tæplega hálfur milljarður króna vegna góðs árangurs hvað fjárhagsaðstoð varðar. Í vor töluðum við Reykjavíkurmódelið sem var borgarfulltrúnum Áslaugu Maríu Friðriksdóttur lítt að skapi, en þrátt fyrir það vil ég segja að módelið byggir á samræmdu verklagi við móttöku og meðferð umsókna fjárhagsaðstoð þar sem áhersla er lögð á inngrip snemma í ferlinu og að notendur finni styrkleika sína, meti starfsgetu og setji sér valdeflandi markmið. Leið þarf að muna að afar fjölbreyttan hóp er að ræða og þarfirnar eru breytilegar. Árangurinn að undanförnu er góður. Hann hefur ekki náðst sjálfkrafa því ásamt betra atvinnuástandi sem enginn horfir framhjá. Skiptir þar mestu fjölbreytt úrræði, manneskjulegt viðhorf og öflugir virkni og þjónusturáðgjafar á þjónustumiðstöðvum borgarinnar. Enda var það ekki ástæðulausu að virkniráðgjöfum var fjölgað á árunum eftir hrun. Það var gert til að ná betur utan um málaflokkinn og hjálpa fólki að komast aftur í virkni öllum til gagns. Hér áðan var sömuleiðis rætt kostnaða vegna veikinda starfsfólks borgarinnar. Það er mjög stutt síðan við tókum þessa umræðu hér í borgarstjórn, en þá fór ég ágætlega yfir þessi mál og hlut velferðarsviðs sem gripið hefur til ýmis aðgerða með það að markmiði að bjóða starfsmönnum upp á heilsusamlegt vinnuumhverfi og aðgerðir til að draga úr veikindafjarvistum. Í byrjun árs 2015 hófst innleiðing á velferðarsvið á viðverðarstefnu Reykjavíkurborgar. Fyrst ber að nefna að ákveðið var að kynna stefnuna á öllum starfsstöðum sviðsins, auk þess sem boðið var upp á öflugan stuðning við stjórnendur sviðsins á starfsstöðum, þar sem boðið var upp á námskeiðum viðverustefnuna, veikindarétt og viðverustjórnun. Mannauðsþjónusta velferðarsviðs hefur einnig boðið stjórnendum upp á ráðgjöf varðandi viðverustjórnun og viðbrögð við miklum fjarvistum og voru stjórnendur hvattir til að setja markmið veikindafjarvistar á sínum starfsstað og vinna markvisst að því að minnka veikindi með aðferðum viðverustjórnunar og heilsueflingu og forvörnum á þessum starfsstöðum. Við innleiðingu viðverustefnu borgarinnar var lögð sérstök áhersla á heilsueflingu og forvarnir. Það var gert með verkefninu Vellíðan á vel sem stóð allt árið 2015 og er nú í pípunum að hefja verkefnið að nýju. Stjórnendur þeirra starfseininga sem höfðu veikindahlutfall 10% eða hærra var boðið í samtal með mannauðsráðgjafa þar sem farið var yfir helstu ástæður veikinda og aðstæður á viðkomandi starfsstað. Meðal veikindahlutfall hópsins sem fór í slíkt samtal lækkaði 3,5% milli ára og veikindahlutfall lækkaði á 11 af þessum 15 starfsstöðum sem voru þarna til sérstakrar skoðunar og í aðhaldi velferðarsviðs. Af þessum 15 stjórnendum höfðu 9 sett sér markmið breytt veikindahlutfall og aðeins 2 þeirra náðu ekki markmiði sínu á tímabilinu sem það náðu til. Einnig hefur unnið að því að auka öryggismenningu á sviðinu til að bregðast við og draga úr atvikum og slysum á starfsstöðum. Til stóð að allir starfsstaðir færi gegnum áhættumat en markmiði með framkvæmd slíks mats er að draga úr fjölda atvika og vinnuslysa sem geta leitt til veikindafjarvista. Fram kemur í svari sem var lagt fyrir í velferðarráði í maí síðastliðnum við fyrirspurn fulltrúa Sjálfstæðisflokksins að velferðarsvið hóf á árinu 2013 að gefa út skýrslur 2 ári með samantekt á fjarveru vegna veikinda starfsmanna, meðal annars með það markmið að gera stjórnendur upplýstari og meðvitaðir veikindafjarvistir og kostnaðaráhrif þeirra. Stjórnendur einstakra starfsstaða hafa einnig fengið mánaðarlega að senda til sín upplýsingar veikindahlutfall sinnar starfseiningar. Að auki hefur mannauðsþjónusta sviðsins fylgt samantektin eftir við stjórnendur starfsstaða þar sem veikindahlutföll eru há, eins og áður kom hér fram. Þannig að velferðarsvið hefur markvisst verið að vinna í þessum málum en við vitum það öll sem hér er að það er ljóst að gera þar enn betur í þessum efnum, dýpka skráningu og vinna á starfsstöðunum. Það er að byggja á þeirri vinnu sem þegar hefur verið unnin.
Ég ætla ekki að bæta fleiru við velferðarumræðuna en borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir kom í prýðisgóðri ræðu fyrr í kvöld inn á mannréttindamálin og er ástæða til að halda umræðum þann málaflokk áfram. Mannréttindaráð fær fjárhagsramma vegna verkefna sem undir það heyra og á sú starfsáætlun sem ráðið mótar að endurspegla þær áherslur þær pólitísku áherslur sem ráðið hefur hverju sinni. Tilgangurinn með starfsáætlunni er að forgangsraða verkefnum en hún nýtist einnig til að fylgjast með framvindu verkefna. Þetta vinnulag gefur góða raun. Í haust lauk vinnu við endurskoðun mannréttindastefnu borgarinnar þegar stefna var samþykkt einróma hér í borgarstjórn. Áður nefndur borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir leiddi vinnuna en endurskoðun stefnunnar var eitt atriða í samstarfssáttmála meirihlutans sem DFF tekur einmitt fyrir í vandaðri umfjöllun í dag og ég hvet borgarfulltrúa og aðra þá sem fylgjast með fundinum að kynna sér. Það er þetta nálgast þessu umfjöllun meðal annars á vef blaðsins. Eða fara inn á Facebook síðuna mína, ég deildi þessar ágætu frétt í dag. Mannréttindastefna Reykjavíkurborgar er byggð á jafnræðisreglunni og miðar að því að allar manneskjur fái notið mannréttinda án tillits til uppruna, þjóðernis, stéttar, tungumáls, litarháttar, trúarbragða, lífs- og stjórnmálaskoðana, trúleysis, kyns, kynhneigðar, kynvitundar, kyntjáningar, kyneinkenna, aldurs, fötlunar, holdafars, líkamsgerðar, heilsufars, atgerfis eða annarrar stöðu. Heildarútgjöld mannréttindaskrifstofu á næsta ári er áætluð 162,2 milljónir króna sem er hækkun 2,3 milljónir króna frá endurskoðaðri áætlun fyrir árið 2016. Sú hækkun má rekja til flutningskostnaðar við ferlinefnd sem færði var frá umhverfis- og skipulagssviði til skrifstofunnar er að 2,5 milljón króna. Þetta er semst kostnaður sem fylgir því að greiða nefndarfólki laun og kalla til túlka þegar þess þarf eða aðstoðamenn og túlka að fundi nefndarinnar. En annað fjármagn sem heyrir undir ferlimáli er vistað á umhverfis- og skipulagssviði en þar sem nefndin er vistuð á mannréttindaskrifstofu þótti eðlilegt að færa þessa fjármuni á milli því að mannréttindaskrifstofa hefur aðkoma því þegar að fundir nefndarinnar eru skipulagðir og eins þegar kallaðir eru til túlkar eins og áður sagði. Mannréttindaskrifstofa hefur nokkra ára skeið veitt innflytjendum ráðgjöf og upplýsingar þjónustu Reykjavíkurborgar. Einnig hafa ráðgjafarnir veitt upplýsingar þjónustu við fjölskyldur, atvinnumál, dvalarleyfi, ríkisborgara, réttindi og skyldur í íslensku samfélagi. Ráðgjafarnir sem veita þjónustuna eru sjálfir innflytjendur og tala íslensku, ensku, pólsku og þýsku. Heildarútgjöld vegna þjónustu skrifstofunnar við innflytjendur á næsta ári er áætluð 22,1 milljón króna. Saman gegn ofbeldi er verkefni Reykjavíkurborgar og lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu í samvinnu við Kvennaathvarfið og heilsugæsluna á höfuðborgarsvæðinu. Samstarfsverkefninu var ýtt úr vör í janúar 2015 meðal yfirlýstra markmiða verkefnisins er að gefa skýr skilaboð að heimilisofbeldi verði ekki liðið í Reykjavík, veita þolendum og gerendum heimilisofbeldis betri þjónustu, auka samráð og samvinnu aðila sem vinna með málaflokkinn, þar á meðal barnavernd, bæta þjónustu annars vegar við erlendar konur og hins vegar fatlaðar konur sem orðið hafa fyrir heimilisofbeldi og hvetja til opinberrar umræðu það samfélagsmein sem heimilisofbeldi er. Allt eru þetta verðug og góð markmið og samstarfsverkefni gengur mjög vel líkt og nýleg úttekt RIK sýndi og var kynnt fyrir í helstu ráðum borgarinnar. Mannréttindaskrifstofa heldur utan verkefnið og heildarútgjöld vegna þess á næsta ári verða tæpar 45 milljónir eða 44,8 milljónir króna. Á mannréttindaskrifstofu er vistuð 4 ráð og nefndir. Kostnaður vegna þeirra kemur að fjárheimild sjálfrar skrifstofunar sem er rúmar 79 milljónir króna. Það er helmingur af þeim lið sem
sem heitir mannréttindaskrifstofa í fjárhagsáætlun fer í raun til mannréttindaskrifstofa, hinn helmingurinn fer í önnur verkefni sem þaðan sinnt. Aðeins að minnast á þessi ráð sem eru öldungaráð Reykjavíkurborgar, sem eru borgarstjórn nefndum og ráðum borgarann til ráðgjafar málefni og hagsmuni borgarbúa sem eru 67 ára og eldri. Ráðinu er ætlað að stuðla að hvers konar upplýsingagjöf og samstarfi Reykjavíkurborgar við eldri borgara, móta stefnu og gera tillögu til borgaráðs í málefnum sem varða verksvið þess. Fjölmenningarráð Reykjavíkurborgar er ráðgefandi í málefnum þeirra borgarbúa sem eru innflytjendur. Ráðinu er ætlað að leitast við að tengja saman fjölmenningarleg samfélag á Íslandi, byggja brýr á milli Íslendinga og innflytjenda, koma málefnum innflytjenda á framfæri og stuðla friðsamlegu fjölmenningarlegu samfélagi. Verksvið ofbeldisvarnanefndar, sem er þá þriðja nefndin af þessum fjórum, sem vistuður á mannréttindaskrifstofu, er að vera borgarstjórn og nefndum og ráðum Reykjavíkurborgar til ráðgjafar aðgerðir og viðbrögð við ofbeldi í samfélaginu. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir kom inn á verkefni ofbeldisvarnanefndar hér áðan. Og þá er það ferlinefnd fatlaðs fólks sem ætlað er að móta stefnu í ferlimálum fyrir aðgengisnefnd borgarinnar, taka ákvörðunar og gera tillögur í málefnum sem varða verksvið hennar. Ferlinefnd er ráðgefandi fyrir borgarráð í aðgengismálum fatlaðs fólks og mun skila núna vantarlega í byrjun nýs árs áskýrslu til borgarráðs. Hún skal hafa frumkvæða verkefni sem stuðla bættu aðgengi fatlaðs fólks í samræmi við heildarstefnu í aðgengismálum fatlaðs fólks og fjárheimildir nefndarinnar hverju sinni. Framlög til ferlimála hafa undanfarin ár verið 65 milljónir króna á ári og hækka nú lítillega milli ára. Af nógu er að taka á málaflokkurinn mikilvægur. Nú stendur yfir vinna við að móta aðgengisstefnu fyrir borgina, að auki fundar ferlinefndin reglulega og tekur fyrir ólík mál sem snúa aðgengismálum, auk þess sem nefndin ráðstafar fjármunum í tilteknar framkvæmdir. Það eru 65 milljónir sem hafa verið undanfarin ár sem hafa verið til ráðstöfunar á þessum lið. Upphæðin hækkar lítillega núna milli ára, en það er ekki þar með sagt að einungis þessi fjármunir hafa verið nýttir til að bæta aðgengi. Starfsstaðir hafa nýtt svigrúm í gegnum tíðina og kannski gott dæmi og nýjasta dæmi sem ég veit til er Laugardalslaug sem hafa til móts við það framlag sem kom frá ferlinefndinni til að bæta aðgengi á lauginni sem hefur verið stórbætt og er borgin til sóma, komið fjármunir frá sundlauginni sjálfri meðal annars. Til upplýsingar fyrir borgarstjórn og þá sem fylgjast með að þá er þetta oft kostnaðarsami liðir og það eru verkbeiðnir eða beiðnir framkvæmdir sem koma fyrir ferlinefnd og því eru þessar milljónir fljótar að fara, nægur verkefnin í borgarlandinu og byggingum og húsnæði Reykjavíkurborgar. Bara sem dæmi þá nefni ég að merkinga á P-merktu stæði sá ég að kostaði einum stað við einhvern leikskóla kostaði 160.000 að merkja eitt stæði, bílastæði. Þá er það á yfirborði stæðisins og líka með skilti. Þetta tvennt þarf að vera til staðar svo að stæði teljist löglegt P-stæði. Ég nefndi hér áðan framkvæmdir í Laugardalslaug sem hafa verið nokkuð umfangsmiklar á síðustu árum. Þar hafa verið keyptar 2 lyftur við útisundlaug og heitan pott sem kosta 3,4 milljónir króna. Ég hugsa að framkvæmdirnar sem hefur verið við Laugardalslaug séu kannski 7 til 8 milljónir króna. Litamerkingar á leikskólalóð vegna sjónskerts barn sem þar kostuðu 425.000 krónur. 2 bílastæði fyrir hreyfihamlað fólk við aðalingang Laugardalslaugar, að breyta því þannig, ekki bara merkja það, heldur breyta því
og fjölga leið slíkum stæðum við Laugardalslaug. Það kostaði 1,7 milljón króna. Við erum að fara og erum með í farvatninu miklar framkvæmdir í Hólabrekkuskóla sem munu kosta ófáar milljónir. Þar stendur til að setja lyftu. Þetta mjög oft svona erfitt og kostnaðarsamt í þrengri, eða svona í gömlum húsum, þar sem við erum í þessum bútasaumi. Það kostar lyftan áætlega að hún kosti 7 milljónir króna. Skábraut í matsal sama skóla 1,5 milljón og salerni í þessum sama skóla 4 milljónir. Að breyta húsnæði og gera þetta, ég held í Hvasshældiskóla, þar kostaði salernisbreytingin 6 milljónir króna, þannig að þið sjáið hvað þetta eru háar upphæðir og þess vegna eru þessi liður sem ætlaði ferli málum, hann er fljótur að fara. Og mikilvægt að þessi stefnumörkun sem við erum í núna, mótun aðgengisstefnu sem fulltrúar held ég allra flokka eiga aðild af, auk starfsmanna borgarinnar, að málum sé þannig, haldið sér þannig á málum í framtíðinni þegar við erum að koma upp aðstöðu, byggingum og öðru mannvirkjum, að þessi mál séu þá kláru strax þannig ekki þurfi að fara í kostnaðarsamar aðgerðir seinna. Og það er nú bara staðreynd að meðal þeirra verkefni sem koma inn á borð ferlinefndar eru skólabyggingar sem eru kannski 10-12 ára gamlar. Það sem ekki hefur verið haldið nógu vel að málum. En ég greini að það sé svona mikil breyting, það eru fleiri sem farnir að láta sig þessi mál varða. Þannig vinnst þetta hægt og rólega, þetta verði svona hluta að hugafæri, ekki bara okkar hér í borginni heldur íbúa almennt og fyrirtækja og annarra. Þannig að þetta er spennandi. Nú aftur að mannréttindaskrifstofu sem vinnur með mannréttindaráði og fylgir eftir ákvörðunum þess. Meðal verkefna sem unnin verða á næsta ári líkt og kveðið er á í starfsáætlun mannréttindaráðs er að kynna nýju stefnuna og undirbúningur nýju mannréttindastefnuna sem við samþykktum hér að ég held í október síðastliðnum. Að kynna hana fyrir starfsfólki borgarinnar og borgarbúum og undirbúningur af því er í gangi á skrifstofunni. Styrkja tengslanet og upplýsingaflæði til mannréttindafulltrúa sem starfa á öllum sviðum borgarinnar. Tryggja fræðslu til allra starfsstaða borgarinnar sem vinna með fólki með fötlun á stöðu mála hvað snertir ofbeldi gegn fötluðu fólki og vinna að úrbótum þar á. Þannig framhaldi að vinnu sem farin var í hér, ætla ekki verið á síðast ári 2015 og var kynnt í borgarráði. Vinna verkefninu Safe Cities, meðal annars með því að greina hvaða svæði þarf að bæta með tilliti til öryggi stúlkna, kvenna og annarra. Sjá til þess að notendaráð fatlaðs fólks sem mannréttindaskrifstofa heldur utanum fái til umfjöllunar mál sem varðar stefnumótun í málefnum fatlaðs fólks. Þetta er mjög mikilvægt og áhugavert verkefni sem nú er unnið að þar sem þessi hópur fólks er kallar að borðinu og hafa, ég held að verið leita umsagna á 2 málum sem varðar hópinn. Annað mál sem unnið verið á næsta ári er að Reykjavíkurborg móti sér stefnu samfélagslega skyldu sína sem atvinnuveitandi fatlaðs fólks. Efla færni og þekkingu starfsfólks til að vinna með innflytjendum, flóttafólki og fólki í leita alþjóðlegri vernd. Sjá til þess að erlendum starfsmönnum Reykjavíkurborgar standi til boða íslenskukennsla á vinnutíma og vinna að innleiðingu og verkefninu Nordic Safe Cities. Upptalningin þessi er ekki tæmandi en hún og annað það sem ég hef hér gefur vonandi ágæta mynd af mannréttindamálum í borginni og af þeim verkefnum sem mannréttindaráð og skrifstofan vinna af. Á skrifstofunni, hún er ekki fjölmenn en starfar starfsfólk sem býr yfir mikilli þekkingu á
á málaflokknum. Frú forseti, hér hef ég tæpt af því helsta sem snýr að þeim fagráðum sem ég á sæti í, velferðarráði og mannréttindaráði, en auk þess á ég sæti í ferlinefnd. Eins og fram kom í upphafi ræðu minnar ber sú fjárhagsáætlun sem hér liggur til samþykktar glöggt merki að viðsnúningur hefur orðið í rekstri borgarinnar og ætlum við sem myndum meirihlutann að halda áfram á sömu braut. Áður en ég yfirgef pontuna þá hefur mér verið falið að gera grein fyrir afstöðu meirihluta Samfylkingar, Bjartrar framtíðar, Vinstri grænna og Pírata til breytingar tillagna borgarstjórnarflokks, Framsóknarflokks og flugvallaveina. Að ræða 9 tillögur merktar B1 til B9. Sömuleiðis var mér falið að upplýsa afstöðu meirihlutans til breytingar tillagna borgarstjórnarflokks Sjálfstæðisflokksins merktar D19 til D22. Hvað tillögur B1 til B7 varðar þá leggjum við til að þær verði felldar og í því ljósi hér mér lagt til að tillögur B8 og B9 verði vísað frá þar sem þær feli í sér fjárútlát. Tillaga D19 sem snýr að sumarstörfum hjá Vinnuskóla Reykjavíkurborgar. Vinnuskóla Reykjavíkur. Meirihluti mun greiða atkvæði með því að tillögunni verði vísað til umfjöllunar í umhverfis- og skipulagsráði. Sambærileg tillaga var lögð fyrir í skóla- og frístundaráði 14. september síðastliðinn og hlaut sömu afgreiðslu. D20 tillaga skólagarða Reykjavíkur. Meirihlutin mun greiða atkvæði með því að tillögunni verði vísað til umfjöllunar í stýrihópi matarstefnu. Þá það tillaga D21 tillaga sveigjanleg skólaskil. Meirihlutin mun samþykkja tillöguna. Málið hefur verið til meðferðar á skóla- og frístundasviði og það rétt sem framkom í máli borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur hér áðan sem nefndi að þetta væri hluti af tillögum starfshóp á vegum borgarstjóra sem hefur skilað af sér þessi mál. Það var að síðasta tillagan D22 tillaga lækkun fasteignaskatta. Meirihlutin mun greiða atkvæði gegn tillögunni samt sem áður munu fasteignagjöld í Reykjavík hér eftir sem hingað til vera með þeim allra lægstu á landinu. Takk fyrir mig. Þá hefur Magnús Már Guðmundsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Það verður gott ef sá borgarfulltrúi geti komið inn í salinn. Sá borgarfulltrúi heitir Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Tíu, níu, nei. Gjörðu svo vel. Frú forseti, ágætu borgarstjóri og borgarstjórn. Stutt ansvar, 2 mínútur, þeir geta farið miklu fleiri spurningar Nordic Safe Cities og annars Safe Cities verkefni sem einhverju hluta vegna þurfum að vera að fara í. En það kom mér óvart að meirihlutinn ætli að fella sparnaðartillögur okkar sem eru settar fram á góðhuga einum og með án þess þó að það sé án þess þó að skerða að því þjónusta þessara sviða eða ráða verða nokkuð skert. En að fella tillögur númer 8 og 9 því til þessi fjárútlát. Það einmitt, við vorum að leggja til sparnað í liðum 1-7 til að gera ráð fyrir fjárútlátunum á hinu staðnum. Það þá, ég var að tala við skrifstofu, við fjárlaga skrifstofuna hérna á milli liða. Það þá, getur einhver útskýrt þá fyrir mér? Af hverju þetta þeir bara að fella það út af því að þeir eru búin að fella hinnar? Þannig að þið teljið sem sagt að meirihlutinn er ekki tilbúinn að fara í hagræðingarkröfur og því að halda uppi sömu þjónustu eins og hefur verið og sinna sömu verkefnum eins og við sýnum fram á þessu hægt að gera og við erum tilbúin að afsanna 95 milljónir til velferðarsviðs og 95 milljónir til skóla- og frístundasviðs. Þetta er nú bara einhver hundalóking sem ég á mjög erfitt með að skilja.
En ég ætla að búa bókun undir þessu sem ég er búin að senda á Helgubjörg. Ég var bara að hlaupa svo mikið, ég náði ekki að taka tölvuna til að lesa hana. Spurning hvort ég fór leyfi frá forseta til að sækja hana í lok fundar. Já. Þá hefur Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og andsvari svarar Magnús Már Guðmundsson borgarfulltrúi. Frú forseti, jú. Það sjálfsögur þannig að meirihlutinn treystir sér til eins og dæmin sanna til að fara ráðast í aðgerðir sem feli sér hagræðingu. Þannig að fjárhagsáætlun seinasta árs, hún fól meðan í sér akkurat það. Þannig að það er ekki það er eitthvað sem strandar á þessum meirihluta, en hér erum við með fjárhagsáætlun sem gefur tilefni til að líta fjárhagsáætlunina björtum augum. Tillögurnar sem Framsóknarflugvellarnir lögðu hér til byggja annars vegar hagræðingartillögur og tillögur 8 og 9 byggja á þeim. Þær fást ekki samþykktar en leið, eins og ég kom að í máli minni hér í dag, er þetta hluti af því samtali sem við munum eiga áfram í framtíðin og höfum átt nú þegar í formlegum og óformlegum samtölum og fundum. Hvernig við viljum haga málum þegar kemur að skipulagi þessa kerfis innan kerfisins, þar sem nefndum og ráðum, meðal annars vegna fyrirhugaðrar fjölgunar borgarfulltrúa, hvernig við komum því öllu saman fyrir og líka í tengslum við skýrsluna sem við fengum hér daginn sem snýra þjónustumiðstöðvum og hverfisráðum og öðru. Þannig að það samtal heldur áfram óháð afgreiðslunni á þessum tillögum hér í dag. Þá hefur Magnús Már borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og andsvara öðru sinni veitir Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi. Frú forseti, borgarstjóri og borgarfulltrúar. Ég ytti borgarfulltrúa Halldór Auðar Svansson eftir því hér í ræðustól fyrr í dag það við værum raunverulega alveg sammála það þeirra kerfisbreytinga sem væri þörf á hverfisráðinu. Og fyrst að segja það að með því að vilja ekki samþykkja tillögu 7 til dæmis það að spara 56 milljónir með því að leggja niður handónýt ráð eins og þau eru sett upp í dag sem við erum með skýrslu innri endurskoðanda, þá erum við ekki bara að dissa innri endurskoðun fyrir að gefa mjög lítið fyrir það hvernig lýðræði og skilvirkni gengur fyrir sig í borgarkerfinu. Og mér finnst bara ótrúlegt að standa hérna frammi fyrir því að þráttur þessar tillögur séu settar fram og sérstaklega vil ég nú meina að tillaga 7 hverfisráðin sé sett mjög vel skilgreind fram með heilri skýrslu ykkar eigin embættisstarfsmanns sem segir þetta sé handónýtt, þá ætlum við samt bara að púkka upp á þetta bara til að vera með eitthvað sýndarlýðræði. Og ég ætla að fá að lesa bara þá bókun sem ég legg fram hér inn og spara okkur tíman þó eftir. Meirihluti Samfylkingar og Bjartar framtíðar Vinstri grænna og Pírata er tilbúin að taka sér hlutverk varðhundakerfisins með því að hafna sparnaðar og hagræðingartillögum Framsóknarflugvallarins upp á tæplega 190 milljónir og halda í embætti fyrst og síðast fyrir flokksmenn sína. Sami meirihluti er tilbúin að halda í hverfisráði 10 á fullum launum árið 2017 fyrir að fyrirliggur skýrsla innri endurskoðanda á því að hlutverk þeirra séu óskýrt, þau séu ósýnileg og með öllu valdlaus. Hendur bara 55 milljónum í þetta, fyrir ekki. Þetta heitir sýndarlýðræði. Áhugavert er enn frekar að sjá þá tilbúna til að verja kerfið á kostnað aukinna fjármuna til skóla og velferðarmála. Með kjarkleysi meirihlutans til þess að samþykkja góða tillögur, sama hvaðan þær koma, þá verður skóla- og frístundasvið af 95 milljónum og velferðarsvið einnig af 95 milljónum. Slíkt getur ekki og aldrei talist góð stjórnsýsla borgarstjórnarmeirihluta sem vill jöfnuð og styðji enn frekar við viðkvæma þjónustufópa þessa tveggja sviða. Ekki er hægt að horfa öðruvísi á þetta en hræsni og kjarkleysi gagnvart málefnum þessara sviða. Þá hefur Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið við sitt annað andsvar og að greina frá bókun Framsóknar og flugvallarvinna sem telst nokkuð óhefðbundið ef ég kann þetta rétt, en Magnús Már, þú kaust ekki að koma aftur upp í annað ansvar. Nei, þá telst ansvarinn lokið. Og næsta mælendaskrá er Elsa Jómann, borgarfulltrúi.
Forseti, kæru borgarfulltrúar, nú ætla ég að koma hingað upp og fara stuttlega yfir mál menningar og ferðamála, sviðs, aðeins yfir forgangsröðun, okkar fjármála, megin áherslur og stefnur í bara svona frekar stuttu máli. Reykjavík og Reykjavík er yfirskrift menningar og ferðamála sviðs árið 2017. Hún var valin úr fjölmörgum tillögum starfsmannasviðsins. Yfirskriftin er sótt í texta lags sem varð einkennisöngur eins mesta grósku tímabils í tónlistarlífi borgarinnar og kennt er við Rock í Reykjavík. MOF skoðar á árinu þessa yndislegu borg með feita karla og fínar frúr og hrein og falleg torg, sem er að breytast og þroskast með ógnarhraða og þarf leið að takast á við ögrandi áskoranir og álitamál sem snerta rætur, inntak, sérkenni og stefnu til framtíðar. Pínulítið eins og starfs- og fjárhagsáætlun sviðsins kannski. Tenging við verkefnin í menningar og ferðamálum er því skemmtileg og margþætt. Fyrsta pönksafn landsins hefur verið opnað í núllinu við Bankastræti. Stofnanir sviðsins vinna að ýmsum verkefnum sem snúa að kjarnanum, sögu og samtíma Reykjavíkur og sem ég mun rekja nánar hér á eftir. Og pínulítið svona hvernig við mótum okkar stefnu. Nú sviðið starfar í samræmi við menningarstefnu og ferðamálastefnu Reykjavíkurborgar og aðgerðaáætlanir sem þeim fylgja. Þær mynda forgangsröðun í verkefnum næsta árs og eru forsenda langtíma áætlana til ársins 2021. Aðgerðaáætlun menningarstefnunnar 2014 til 2020, menning er mannréttindi, var uppfærð árið 2016 og er enn í gildi fyrir árið 2017. Aðgerðaáætlun ferðamálastefnunnar 2011 til 2020, styrkar stoðir vegna ársins 2017, er á lokametrunum en drög skiptast í 5 flokka, þar að segja forgangsaðgerðir og sérstakar aðgerðir undir stoðunum 4, menningarborgin, vetrarborgin, heilsuborgin og ráðstöfunarborgin. Nú stofnanir sviðsins Listasafn Reykjavíkurborgar, Bókasafn Reykjavíkur, Menningarhús og Borgarsögusafn Reykjavíkur vinna nú öll eftir nýrri stefnumótun sem tekur með að þeim miklu breytingum sem marka hafa starfsemi þeirra síðustu misseri. Nú að rekstrinum sjálfum, það er alltaf lögð mikil áhersla á hagkvæmni í rekstri en leið leitast á við að uppfylla metnaðarfull markmið stefnunar Reykjavíkurborgar í málaflokknum. Í drög að fjárhagsáætlun menningar og ferðamálasviðs er gert ráð fyrir að framlag borgarsjóðs til málaflokkana sé 4,3 milljarðar. Nú kostnaðareftirlit er virt á öllum starfseiningum og leitað er fjölbreyttra leiða til að afla aukinna sértekna sem ráðgert er að verði 400 milljónir á árinu 2017. Vísitölubætur á breytilegan kostnað fyrir árið 2017 er afar ánægjulegar þar sem stofnanir sviðsins hafa þurft að skera verulega niður og fjármagna starfsemi í sívaxandi mæli með sértekjum sem munu á árinu 2017 nema 26% af rekstri þeirra. Hagræðingarkrafa er þó áfram gerð á árinu 2017 en vegna samfelldra hagræðingaraðgerða á undanförnum árum verður óneitanlega sífellt meiri áskorun að takast á við það viðfangsefni án skerðinga á þjónustu. Gjaldskrár stofnananna taka annars vegar mið af forsendum fjárhagsáætlunar vísitöluhækkanir en hins vegar er sviðið með skýr markmið að nýta sem best kaupmátt erlenda ferðamanna með því meðal annars að hækka innskiptist aðgang og fjölga fullborgandi gestum. Áætlun gerir ráð fyrir að tekjur vaxi 31% frá áætlun 2016. Áfram er lögð rík áhersla á að kynna starfsemi menningarstofnana Reykjavíkurborgar fyrir ferðaþjónustunni. Hins vegar verður áfram haft að leiðarljósi
að borgarbúar njóti betri kjara og hagkvæmni stærðar Reykjavíkur og má þar nefna menningarkort Reykjavíkur sem frábær kostur fyrir þá sem eru reglulegir gestir menningarstofnanna. Jafnframt verður aldursmörk borgandi gesta á stofnunum sviðsins lækkuð úr 70 ára niður í 67 ára. Kynju fjárhags- og starfsáætlun hjá sviðinu heldur áfram að þróast og endurspegla meðal annars áherslur á að ná betur til drengja í gegnum starfsemi menningarstofnana borgarinnar, mæla samsetningu og viðhorf gesta stofnanna eftir kynjum og vekja athygli helstu styrkþega og mikilvægi þess að hafa kynjuð sjónarmið að leiðarljósi við ákvarðanatöku og forgangsröðun. Á árinu 2017 verður 50% af fjárhagsramma sviðsins varið til styrkja, fjölbreytta menningarstarfsemi í Reykjavík í formi beinna styrkja og samstarfssamninga, en 45% af fjárhagsrammans varið til rekstrar stofnana sviðsins. Megin áherslur þjónustuþátta og helstu breytingar hjá okkur á milli ára. En eftir umfangsmikla og árangursríkar skipulagsbreytingar og sameiningar stofnana eru stofnanir sviðsins nú 4: Borgarbókasafn, Menningarhús, Borgarsögusafn, Listasafn Reykjavíkur, Kjarvalsstaðir, Kjarvalsstaður og Ásmundarsafn og Höfuðborgarstofa. Kjarni starfseminnar á næsta ári aukin fagmennska í innra og ytra starfi, hagkvæmari rekstur og sterkari tekjugrunnur, öflug þjónusta með afgerandi skírskotun til borgarbúa og gesta. Síaukin ferðamannastraumur, rafræn bylting í miðlum, hverfistengdar áherslur, breytingar á miðborginni og fjölbreyttari samsetning borgarbúa leiða af sér nýjar áskoranir og verkefni. Áhersla lögð á að efla starfsemi stofnana sviðsins á næsta árum, auk þess að byggja Reykjavík upp sem bókmenntaborg UNESCO, en þvert á stofnanir verður unnið að því að styrkja barnamenningu og menningaruppeldi, samstarf að nýsköpunarverkefnum, þróun og innleiðingu nýrra miðlunartækni, eflingu safnbúða, frekari tekjumyndun og jákvætt starfsumhverfi. Það finnst okkur mjög mikilvægt. Aðeins styrkveitingar og framlag til menningarlífsins. Ákveðin tímamót verða í myndlistarlífi borgarinnar með tilkomu Marshall-hússins sem verður opnað endurgert í febrúar á Grandanum. Grandi EHF sá nauðsynlega breytingar á húsinu sem Reykjavíkurborg framlegir að hluta til Nýlistasafnsins, Kling og Bang og E8 Gallerí og Stúdíó Reykjavík sem myndlistarmaðurinn Ólafur Elíasson tengist auk þess sem Níló og Kling og Bang hafa fengið umtalsverða hækkun og styrkjum úr ramma menningar- og ferðamálasviðs. Marshall verður myndlistarmiðstöð, sýninga- og verkefnarými fyrir þessa lykilaðila í myndlistarlífinu sem á eftir að vera mikill aflgjafi á þessu svæði sem nú orðinn kraumandi suðupottur skapandi greina og menningar. Annað gleðiefni á nýja árinu að hús eins helsta borgarbarns 19. aldarinnar, Benedikts Gröndal, tekur við nýju hlutverki hjarta Grjótarþorpsins og þar mun ríkja andblær liðins tíma í bland við margræta orðlistir samtímans. Reykjavík bókmenntaborg UNESCO sem fagnaði 5 ára afmæli á þessu ári mun styrkjast enn frekar í gegnum starfsemina í Gröndal þar sem meðal annars verður rekin skáldaíbúð og sýningarhald. Og enn annað hús í hjarta borgarinnar hefur fengið nýja ábúendur með því að Hönnunarmiðstöð Íslands hefur flutt starfsemi sína í Aðalstræti 2
og mun með stuðningi borgarinnar efla ímynd skapandi miðborgar og styrkja stöðu hönnunar í hjarta Reykjavíkur. Helstu framlög í menningarmálum renna sem fyrr til Leikfélags Reykjavíkur í Borgarleikhúsi samkvæmt uppfærðum samningum fyrir árið 2016 til tónlistar- og ráðstefnuhússins Hörpu vegna endurgreiðslu stofnkostnaðar á móti ríkinu en sérstakt rekstrarframlag til hússins fellur niður. Jafnframt njóta Bíóparadís, Listahátíð í Reykjavík, Sviðslistamiðstöðin í Tjarnarbíói, Sjónlistamiðstöðin á Korpúlfsstöðum og fleiri sjálfstæðir aðilar, húsnæðis- og eða rekstrarstyrkja. Þau nýmæli verða 2017 að 4 fyrirmyndahátíðir hafa nú verið valdar til að hljóta titilinn Borgarhátíð Reykjavíkur og njóta samhliða því verulega hærri samninga til 3 ára. Þetta eru Hönnunarmars, Icelandic Airwaves, Reykjavík Pride og RIF, alþjóðlega kvikmyndahátíð í Reykjavík. Þetta viðurkenning á því mikilvæga hlutverki sem hátíðir gegna í menningar- og ferðamálum borgarinnar. Almennar styrkveitingar á sviði menningar og lista eru veittar fyrir afmörkuð verkefni til hópa eða félaga og til samstarfssamninga til 2 eða 3 ára og verður tilkynnt valið í byrjun janúar. Og tökum nú aðeins fyrir börnin og menningaruppeldi, en sérstök áherslu lögð á börn og menningaruppeldi í menningarstefnu Reykjavíkurborgar. Þeirri áherslu fylgt eftir með ýmsum aðgerðum í aðgerðaráætlun. Menningarstofnanir borgarinnar gera árlega fræðsluáætlun og það í sérstökum ákvæðum í samstarfssamningum að samstarfsaðilar sem njóta hæstu menningarstyrkja eru hvattir til að vinna fræðsluáætlun ætlaða börnum. Sérstakt framlag veitt til sértækra aðgerða á sviði barnamenningar og listsuppeldis barna. Því framlag varið til að auka möguleika til þátttöku og virkni barna á stofnunum með sérstöku tilliti til kynjajafnréttis og unglinga í kjölfari kannana á viðhorfum þessara gesta menningarstofnananna. Gert ráð fyrir að stofnanir sviðsins taki á móti 45.000 börnum í skipulagðri heimsókn og að rúmlega 200 viðburðir séu sérstaklega sniðnir til að höfða til barna og fjölskyldna. Stefnan börn og menningaruppeldi endurspeglast einnig á margvíslegan hátt í styrkveitingum ráðsins í miðlægum verkefnum svo sem Reykjavíkurborg UNESCO og sameiginlegum verkefnum verkefnisstjóra barnamenningar og MOF og SFS. Og svona aðeins í lokin ætla ég að fara stuttlega yfir stofnanirnar hverjar fyrir sig. Stofnanir sviðsins hjarta í þeirri menningarstarfsemi sem Reykjavíkurborg heldur úti. Gert ráð fyrir að meira en 1,5 milljón gesta sæki þar heim á næsta ári. Ég ætla rétt með örfáum orðum að fara aðeins yfir það helsta sem á döfinni á þeim vettvangi. Borgarbókasafnið Menningarhús. Meðal meginmarkmiða almenningsbókasafnanna að jafna aðgengi fólks að menningu og þekkingu. Aðgengi af ýmsum toga verður meginstef í starfsemi Borgarbókasafnsins árið 2017. Ný þjónustustefna fyrir safnið hefur verið samþykkt og unnið að þarfagreiningu meðal notenda allra menningarhúsanna með það markmiði að þau geti sem best þjónað nærsamfélaginu. Almenningsbókasöfn víða heim á leiðinni í tilraunum opinn og jafnan aðgang að nútíma tækni og tækjabúnaði. Tæknilæsi mun verða einn af mikilvægustu þáttum í menntun barna og fullorðinna í framtíðinni, auk hugmyndafræði nýsköpunar sem nýtist á öllum sviðum. Hlutverk nútíma bókasafna hefur þróast yfir í að vera skapandi samverurými sem styður þekkingaröflun. Hér er lykilatriði að stuðla einnig að stafrænu læsi og miðla nýrri tækni, hugmyndum, færni og þekkingu.
Það felst sjálfstýring í að læra og sjá heiminn í nýju ljósi og þá á við alla aldurshópa. Borgarbókasafni hefur verið að undirbúa þróun í þjónustu sem kallast tilraunaverkstæðið. Tilraunaverkstæðið eða Makers Space í raun aðgangur að opnu rými þar sem gestir fá tækifæri til að prófa sig áfram, skapa og að finna upp á nýjum hlutum. Þau eru ekki eingöngu hugsuð fyrir börn, heldur geta þau orðið mikilvæg fyrir breiðan hóp fólk sem annars hefur ekki tækifæri til að öðlast slíka þekkingu. Áfram verður haldið á þessari braut árið 2017 með fyrirlesturum tækni, forritunarnámskeiðum og námskeiðum með áherslu á gagnvirka lestrarupplifun fyrir börn, svo eitthvað sé nefnt. Árið 2017 verður einnig sérstök áherslu á tungumál og fjölmenningu og leitast við að auka úrval bóka á öðrum tungumálum en íslensku og ensku. Nú Borgarsögusafn Reykjavíkur næst. Markmið safnsins að skapa fjölbreytta og spennandi dagskrá fyrir börn og fjölskyldur, jafnt innlendar sem erlendar, á öllum starfsstöðvum safnsins og eiga í lifandi samtali við samtímann í borginni. Ein megin áhersla í starfi safnsins á verkefni lúta innra starfi, varðveislu, skráningu og rannsóknum, en jafnframt stendur safnið fyrir fjölbreyttri miðlun sem felur meðal annars í sér safnfræðslu og sýningar. Stærsta verkefni Borgarsögusafnsins þessar mundir og nær til allra starfsemi þess ný grunnsýning í Sjómannasafninu en áætlað að hún verði opnuð 2018. Á fyrri hluta ársins 2017 lýkur hönnun sýningarinnar í samstarfi hollenskt hönnunarfyrirtæki. Allt kapp verður lagt á að afla nægilegs fjár til þess að sýningin geti orðið að veruleika, en hún mikilvægur liður í því að byggja Sjómannasafnið enn frekar upp og tryggja sérstöðu þess sem mikilvægs áfangastað í miðborg Reykjavíkur, bæði fyrir íbúa og alla gesti. Unnið verður áfram að eflingu rekstrar og starfsemi Borgarsögusafns Reykjavíkur. Það verður sérstaklega rýnt í þá þjónustuþætti sem í boði eru og skert frekar á þjónustustefnu safnsins. Þá markmið að lengja opnunartíma á Árbæjarsafni sérstaklega í maí og september til að koma til móts við fjölgun ferðamanna og áhuga innlendra gesta á starfsemi Árbæjarsafnsins. Nýmæli verður í rekstri Ljósmyndasafns Reykjavíkur með gjaldtöku fyrir aðgang, en samhliða verður sett upp margmiðlunarsýning sem gerir hinn umfangsmikla safnkost aðgengilegri. Nú á höfuðborgarstofu. Í ferðamálum eitt brýnasta verkefni að gæta þessa sérstæða Reykjavíkur sem áfangastað dofni ekki og leita ásamt ferðaþjónustunni að gullnu jafnvægi á milli gestafjölda og innviða í víðasta skilningi. Vöxtur í ferðaþjónustunni heldur áfram að vera mikill á árinu 2017 og verður aukin áhersla lögð á að takast á við þá fjölgun í sem bestri sátt við þá sem í borginni búa. Í því felst aukið samtal og samráð við íbúa, rekstraraðila og þá sem í grenndinni starfa. Leið verður lögð áhersla á að vinna því framgang að Reykjavík fái sanngjarnt hlut í tekjum af ferðaþjónustunni til að standa straum af kostnaði. Höfuðborgarstofa mun starfa náið með stjórnstöð ferðamála, samtökum ferðaþjónustunnar, sveitarfélögum á svæðinu og öðrum hagaðilum að stórum og smáum verkefnum. Í því sambandi má nefna gerð svæðisáætlana fyrir uppbyggingu innviða og útfærslu sviðsmynda fyrir áfangastæðin Reykjavík með það að markmiði að meta tækifæri og áskoranir og hvernig best sé hægt að taka á móti þeim fjölda sem sækir borgina heim. Annað stórt verkefni höfuðborgarstofu á árinu 2017 að byggja upp starfsemi upplýsingamiðstöð ferðamanna á 9 staði í Ráðhúsinu.
en gert ráð fyrir að 450.000 gestakomur gætu orðið í miðstöðina. Hátíðirnar sem Höfuðborgarstofa ber ábyrgð verði þróaðar áfram, ekki síst vetrarhátíð sem verður með glæsilegasta móti, auk þess sem viðburðarstefna verður mótuð á árinu og markviss græn skref verða tekin í viðburðarhaldi. Þau nýmæli verða á árinu að umsjón með 17. júní verið flutt frá ITR yfir með menningar- og ferðamálasviði og þar með búið að koma umsjón með stærstu viðburðum á vegum Reykjavíkurborgar á eina hendi. Og Listasafn Reykjavíkur, íslenskir listamenn verða í forgrunni á sýningadagskrá safnsins á árinu. Áhersla verður á að ljúka rannsóknarverkefni útgáfu bókarinnar Ásmund Sveinsson í samvinnu við fræðimenn og rithöfunda, en samhliða útgáfunni verður opnuð yfirlitssýning á verkum hans. Á Kjarvalsstöðum verður yfirlitssýning á verkum myndlistakonunnar Önnu Líndal sem hefur á undanförnum 30 árum fengist við fjölbreytta miðla og viðfangsefni. Árið 2017 eru verk innlendra listamanna einnig í forgrunni í Hafnarhúsinu, en þar ber hæst sýningin á verkum Ragnars Kjartanssonar í öllum sölum safnsins. Ragnar hefur á undanförnum árum vakið heimsathygli og því mikill fengur í því að sýna verk hans í Reykjavík. Í A-sal Hafnarhús verða einkasýningar á nýjum verkum eftir Ilmi Stefánsdóttur og Finnboga Pétursson og á haustdögum verður sýningin Stór Ísland þar sem sýnd verða verk samtímalistamanna úr hópi nýrra Íslendinga. Sýningarnar eru náttúrulega aðeins hluti af starfsemi Listasafnsins. Hér hafa verið dregnar saman helstu þræðir í starfsemi og rekstri menningar- og ferðamálasviðs fyrir árið 2017. Kjörorðin eða gildin í starfsemin okkar hjá MOF eru mannrækt, orka og fagmennska og það verða bara mín loka orð í þessu innleggi og þessari ræðu. Ég vil hér með þakka öllu því góða fólki sem vinnur að menningu í Reykjavík og þá kannski sérstaklega fyrstu Freyju, henni Svanhildi Konráðsdóttur sérstaklega vel fyrir. Einnig langar mig að þakka fjármálaskrifstofu fyrir sína góðu og öflugu vinnu við gerð þessarar fjárhagsáætlunar og aðeins til að fara kannski yfir það sem að borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir kom inn á hér áðan. Hún var að ræða varðandi Bíóparadís. Kannski eins og hún ætti að vita þá Bíóparadís með 3 ára samstarfssamning við menningar- og ferðamálasvið og sá samningur ætti að renna út árið 2017 og hitt varðandi grásleppuskúrana þá kynnti hópurinn einhver ákveðin verkefni og það var niðurstaða ráðsins að flytja þær tillögur yfir til Borgarsögusafns þar sem þau taka svo ákvörðun eða ganga í þau verkefni sem að hópurinn lagði til og ég veit að það var búið að samþykkja úr verkefninu Betri hverfi 5 milljónir sem að yrði þá varið til þessara verkefna. Þannig að ég held að það hafi ekki verið fleira sem að borgarfulltrúinn kom inn og sem ég ætti að koma hingað upp og svara. En ef ég gleymi einhverju þá kem ég bara aftur upp. Ég segi bara takk fyrir og góða ferð og takk fyrir að kjósa Reykjavík. Þá hefur Elsa Jóma borgarfulltrúi lokið máli sínu og Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur beðið að koma upp í andsvar. Svo ætla ég að biðja borgarfulltrúa að hafa það í huga að nefna aðra borgarfulltrúa með fullu nafni og titli. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka Elsu Jómann fyrir hennar yfirferð yfir menningar- og ferðamálasviði. Þarna eru mörg spennandi og skemmtileg verkefni og eins og ég sagði áðan að það fannst mér mjög spennandi þessi sýning varðandi Sjóminjasafnið og áherslur á þann veg, en varðandi þetta með
nefndina eða starfshópinn og grásleppuskúrana, þá ég að frétta það í fyrsta skipti hér í þessum sal í kvöld að hann hefur lokið störfum. En hann hefur, ég vissi ekki til að við hefum skilað af okkur loka niðurstöðum og veit í rauninni ekkert framhaldið því það hefur ekki verið boðað til fundar í þessum hópi í 1,5 ár. Og ég sakna þess verulega vegna þess að ég hef mikinn áhuga á því að þessar menningarminjar verði varðveittar og það verði unnið að því. En ég fagna því hins vegar ef það stendur til að setja 5 milljónir í þennan lið og það verði farið í einhverja framkvæmdir. En mér finnst rétt að kalla þennan hóp saman og hann fá tækifæri til að skila af sér loka niðurstöðum áður en honum kastað fyrir róða og maður frétti það svona liggur við út í bæ að hann hafi lokið störfum. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og ansvarinu telst lokið og í rauninni formlegri mælendaskrá einnig lokið en hér hafa 2 borgarfulltrúar beðið að taka til máls að því að í framsögu þeirra gleymdist að gera grein fyrir tillögu og tillögum og Áslaug María Friðriksdóttir fær hér fyrst að koma upp í pontu. Og hún lofaði mér að vera 2 mínútur. Já, ég skal vera að minna það. Herðu, þetta gleymdist nú bara í ræðu minni áðan og við erum með tillögu sem við ætlum að leggja aðtöga hvort verið samþykkt að taka á dagskrá með afbrigðum og hún hljóðar svo eða heitir tillaga fjárveitingu vegna átaks gegn einnota plastumbúðum og hún bara í takti þar sem við höfum áður rætt og samþykkt samhljóða hér í borgarstjórn. Hún hljóðar svo í nóvember samþykkti borgarstjórn að hefja átak gegn einnota plastumbúðum strax á næsta ári. Meðal annars á að móta aðgerðum hvernig auðvelda megi borgarbúum að komast í einnota umbúðum og velja annað en til dæmis plastpoka og annars konar einnota umbúðir. Vinna skal í samstarfi við grasrótarsamtök, samtök verslunar og þjónustu, starfsmenn borgarinnar og íbúa. Þá verður skoðað hvernig megi standa fræðslu til að ná þessum markmiðum. Lagt til að 15 milljón króna fjárveiting fylgi því verkefni á árinu 2017. Takk. Þá hefur Áslaug María Friðriksdóttir lokið við gera grein fyrir tillögu sem á að taka inn með afbrigðum á eftir og ég ætla að bjóða Skúla Helgasyni borgarfulltrúa að koma hérna upp til þess að svara fyrirspurn sem til hans var beint. Já, forseti ágætu borgarfulltrúa, gaman að fá tækifæri til að lengja þennan fund. Það voru örfá atriði sem að komu fram í máli borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur sem að ég vildi bregðast við. Vona að ég hafi ekki mist af einhverjum lykilatriðum en þá bið ég borgarfulltrúanum að koma upp og bæta í sarpinn en borgarfulltrúum var að ræða foreldrasamstarf ef ég skildi það rétt og fá nánari útlistun á því hvað við höfumst fyrir í þeim efnum og ég vildi kannski nefna 20 í þessu efni. Í fyrsta lagi það mjög mikilvægt og atriði sem við höfum mjög í huga þessar mundir þegar við erum með risastór mál undir að við tryggjum aðkomu fulltrúa foreldra að þeim borðum þar sem við erum að taka slíkar ákvarðanir. Ég nefni eitt mjög nærtækt dæmi að samtök foreldra eiga fulltrúa í starfshópunum sem að fara af stað núna kennarastarfið og hvernig við getum elt það bæði í leik- og grunnskólum. Grunnskólahópurinn að taka til starfa á 5. og þar öflugur fulltrúi frá Samfók. Annað dæmi virt foreldrasamstarf mjög mikilvægur liður í tillögum starfshóps bætta þjónustu við börn af erlendum uppruna og það gert ráð fyrir tilteknu fjármagni í það samstarf en kannski ein skýrasta niðurstaðan úr PISA rannsókninni sem var birt í dag einmitt það að staða nemenda af erlendum uppruna að versna hvað mest á milli þessara kannana á landsvísu reyndar og ég tel að það sé eitt af stóru verkefnunum hjá okkur, þá meina ég okkur sem samfélagi, ríki og sveitarfélögum að taka sérstaklega á við þetta. Hitt atriði sem að Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi veka var þetta atriði með framhaldsskóla áfanga grunnskólanemenda sem að
fulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggja hér fram tillögum og ég styð. Það rétt að það var starfshópur á vegum skóla- og frístundasviðs sem fór í gang í framhaldi á ákvörðun borgarráðs sumarið 2015 og skilaði af sér ágætri skýrslu og þar var meðal annars lagt til að það yrði tryggt jafnræði nemenda í borginni varðandi þessa framhaldsskóla áfanga grunnskólanemenda og sömuleiðis að mótuð yrði stefna varðandi greiðslurnar. Rétt að rifja það upp að í grunnskólalögum skýrt ákvæði að grunnskólanemendur eigi rétt á að stunda nám í einstökum greinum á framhaldsskólastigi og alveg skýrt líka að það ætlast til þess rétt eins og með grunnskólagöngunar sem slíka að þetta nám sé þessum nemendum að kostnaðarlausu. Fram að hruni borgaði ríkið þennan kostnað og að fullu og verkefni okkar eru þetta að reyna að koma því á í samskiptum við ríkið að það verklag verði tekið upp aftur. En það áhugavert að í þessari skýrslu sem ég nefndi þá einmitt viðhorfskönnun meðal námsráðgjafa í grunnskólunum sem hafa verið tengiliðir í þessum efnum og þeir eru spurðir það hver hafi verið kostnað vegna námsins og hver greiði hann. Og það ljóst á svörunum að þetta alveg út og suður í framkvæmdinni. Það grunnskólinn að greiða kostnaðinn í 30% tilvika, foreldrarnir í tæpum 18%, bæði grunnskólinn og foreldrarnir í 23%. Og þetta verða menn auðvitað að laga. Þessi framkvæmd eins og segi upp alla veggi og alveg ljóst líka að það kostnaðarliðin sem kemur í veg fyrir að nemendur nýti sér þennan rétt. Þó það þannig að tæplega 300 nemendur nýttu sér þetta á síðasta skólaári 282 svo ég fari nákvæmt með það. Þannig að þetta til í kerfin okkar en laga ákvæðinu mætti sannarlega fylgja miklu betur eftir en þá þarf ríkið að taka upp þá fyrir framkvæmd að borga kostnaðinn. Þá hefur Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi lokið máli sínu og forseti ætlar að gera stutt hlé vegna þess að hér liggur fyrir reiðinnar ósköp af alls konar samþykktum. Við þurfum að samþykkja fjárhagsáætlun og breytingartillögur og tillögur minnihluta og meirihluta og þar undir götunum. Þannig ég ætla að gefa ykkur 5 mínútur að standa upp, hreyfa ykkur aðeins og fara á klóstið, svo eitthvað sé nefnt. Það vísir nú aðalega til forseta. Neyslu
Forseti kallar borgarfulltrúa í salinn fyrir atkvæðagreiðslu. Hvað hann læstur á klósetti? Hver? Maggi bara. Byrju bara hér. Já, þá ættu að vera nokkuð segum með að lesta upp nema við erum búin að pásu. Þannig að þú sleppur bara þessu. Já, við erum búin að yfir allt það með því. Elsa, hann komin. Hann komin. Heyrðu, gott og vel, kæra borgarstjórn. Ég vona að þið fylgist öll vel með því nú ætlum við að keyra þetta í gang. Það þarf að leita afbrigða til að taka þær breytingartillögur á dagskrá sem bárust frá borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins og Framsóknar og flugvallavinna eftir að gögn borgarstjórnar voru send út og birt. Þannig að nú spyr ég borgarstjórn, eru þið tilbúin til þess að taka þessar tillögur inn með afbrigðum, gefið þið merki? Það samþykkt samhljóða og við gerum það. Þá lagt til að breytingartillögur borgarfulltrúa sem eru merktar D19 til D23 sem birtar hafa verið á vef borgarstjórnar, þá það samþykkt að þessu teknar inn með afbrigðum. Lagt til að breytingartillögur borgarfulltrúa Framsóknar og flugvallavinna sem eru merktar B08 til B09 sem birtar hafa verið á vef borgarstjórnar verið teknar á dagskrá með afbrigðum og það var líka samþykkt. Við samþykktum þetta sem sagt í einni atkvæðagreiðslu þannig að við erum búin að taka þetta allt saman núna á dagskrá. Þannig. B08 og B09, þetta eru tillögur frá Framsókn og flugvallavinnum sem að komu seint inn og við þurfum að taka inn með afbrigðum. Þetta allt á vef borgarstjórnar og í útsendu gögnum. Þetta allt saman skilið, ég held áfram. Það sem við byrjum á að gera núna, það að greiða atkvæði gjaldskrá Reykjavíkurborgar fyrir árið 2017, samanber 27. lið fundargerðar borgarráðs frá 1. desember síðastliðnum. Þeir sem að samþykkja þær gefið merki. Við erum að samþykkja gjaldskrár fyrir 2017. Þeir sem samþykkja það gefa merki, einhver sem er á móti, það samþykkt með 9 greiddum atkvæðum og 6 hjásettum. Einnig þarf að greiða sérstaklega atkvæði gjaldskrár slökkvilis höfuðborgarsvæðisins fyrir 2017, samanber 19. lið fundargerðar borgarráðs frá 10. nóvember síðastliðnum. Þeir sem að samþykkja gjaldskrána gefið merki. Einhverjir sem á móti kunna vera, það samþykkt með 9 greiddum atkvæðum og 6 hjásettum. Svo það borgarstjórn að staðfesta sérstaklega eftirtalda gjaldskrár umhverfis- og skipulagssviðs og lagt til að tillögur að gjaldskrám umhverfis- og skipulagssviðs sem þurfa sérstaka staðfestingu, gjaldskrá heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur, gjaldskrá fyrir hundahald, gjaldskrá fyrir sorphirðu og gjaldskrá skipulagsfulltrúa verði samþykktar samanber 27. lið fundargerðar borgarráðs frá 1. desember síðastliðnum. Þeir sem að samþykkja þessa gjaldskrár gefið merki. Einhverjir á móti, samþykkt með 9 greiddum atkvæðum og 6 hjásettum. Nú hefur verið dreift skjali til ykkar, borgarfulltrúar góðir, og ætla ég að biðja ykkur að fylgjast vel með. Forseti hefur leitað afbrigða til að taka breytingartillögur borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og Framsóknar og flugvallavinna á dagskrá. Eins og áður hefur verið sagt, þá eru þær á vef borgarstjórnar. Tillögurnar eru merktar SIVF 01 til 44. Breytingartillögur borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins hafa verið merktar D01 til 22. 23. En breytingartillögur D1 til 18 voru lagðar fram á fundi forsætisnefndar síðastliðinn föstudag.
Breytingatillögur Framsóknar og flugvallarvina hafa verið merktar B1 til B9 og voru tillögur B1 til B7 lagðar fram á fundi forsætisnefndar síðastliðinn föstudag. Það er því tillaga B8 og B9 sem voru teknar með afbrigðum. Vilja borgarfulltrúar að forseti lesi fyrirliggjandi breytingatillögur upp? Nei? Ok, gott. Þá er gengið til atkvæða þær breytingatillögur við frumvarp af fjárhagsáætlun ársins 2017 sem fyrirliggja. Við byrjum á að ganga til atkvæða breytingatillögu borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Bjartrar framtíðar, Vinstri grænna og Pírata. Fyrsta tillagan er merkt SIVAF 1 og hér eftir ætla ég að snúa svo við mér til hagræðingar og tala þvæs. Þannig að allar tillögur eru þvæs 1, þvæs 2, þvæs 3, svo ég þurfi ekki að vera með þessa ambögu SIVAF og varða breytingar á fjárheimildum fagsviða vegna lækkunar þjónustutekna. Ég ber hana upp. Þeir sem að samþykkja hana gefur merki, einhver á móti, samþykkt með 9 atkvæðum, 6 hjásetur. Önnur tillaga þvæs er merkt þvæs 2 og varðar breytingar á fjárheimildum fagsviða vegna lækkunar og öðrum rekstrarkostnaðum. Þeir sem að samþykkja hana gefur merki, þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með 9 atkvæðum. Ég þarf ekki að segja 6 hjásetur. Já. Við höfum samþykkt 1 og 2. Næsta tillaga þvæs 3 og varðar breytingar á fjármagnskostnaði A-hluta. Þeir sem að samþykkja hana gefur merki, samþykkt með 9, einhver á móti. Næsta tillaga þvæs 4 varðar breytingar á fjárheimildum fagsviða vegna lægri innri leigu og leigu gatna. Þeir sem að samþykkja hana gefur merki, einhver á móti, samþykkt með 9 atkvæðum. Næsta tillaga þvæs 5 varðar breytingu vegna gjaldfærslu lífeyrisskuldbindinga. Þeir sem að samþykkja það gefur merki, einhver á móti, samþykkt með 9 atkvæðum. Þvæs 6 varðar breytingu vegna hækkunar útsvarstekna. Þeir sem að samþykkja hana gefur merki, einhver á móti, samþykkt með 9 atkvæðum. Þvæs 7 varðar breytingar á fjárheimildum ITR vegna hækkunar á frístundakorti. Þeir sem að samþykkja það gefur merki. Þeir sem að samþykkja það gefur merki, frístundakortið. Það er samþykkt með 13 og 2, einhver á móti og 2 hjásetum. 13 atkvæði samþykktu, 13 borgarfulltrúar samþykktu, þetta er ekki bara atkvæði í mínum huga. Og 2 sitja hjá. Næsta tillaga þvæs 8 varðar breytingu á fjárheimildum ITR vegna nýsamning við IBR. Þeir sem að samþykkja hann gefur merki. 13 atkvæði samþykkja hann, einhver á móti. Þvæs 9 varðar breytingar á fjárheimildum ITR vegna seinkunar á opnun sundhallarinnar. Þeir sem að samþykkja þá tillögu. Það varðar breytingar á opnun tíma sundhallarinnar, einhver á móti, samþykkt með 9 atkvæðum. Þvæs 10 varðar tilfærslu á fjárheimildum frá SFS til ITR vegna frístundastrætós. Þeir sem að samþykkja það. Það er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þvæs 11 varðar breytingar á fjárheimildum MOF vegna hækkunar og styrkjalið. Þeir sem að samþykkja það gefur merki, einhver á móti, samþykkt með 9 atkvæðum. Þá er þvæs 12, það varðar breytingar á fjárheimildum MOF vegna starfsmats. Þeir sem að samþykkja það gefur merki. Það eru 9 atkvæði, einhver á móti. Þvæs 13 varðar breytingar á fjárheimildum MOF vegna breytinga á aldursviðmiðum. Þeir sem að samþykkja það gefur merki. Það er samþykkt samhljóða. Þvæs 14 varðar tilfærslu á fjárheimildum frá ITR til MOF og hækkuna vegna 17. júní hátíðarhalda. Þeir sem að samþykkja það gefur merki, einhverjir á móti, það er samþykkt með 11, það er að stila mér atkvæði, 11 atkvæði, skulum hafa þetta hreinu, 11 atkvæði í þvæs 14. Síðan göngum við til þvæs 15, varðar breytingar á fjárheimildum SFS vegna umbótaþátta. Þeir sem að samþykkja það gefur merki, það eru 11 atkvæði, einhverjir á móti.
Nei, það eru 11 atkvæði sem samþykkja það, 11 borgarfulltrúar. Síðan það þvær 16 sem varða breytingar á fjárheimildum SFS vegna íslenskukennslu barna af erlendum uppruna. Þeir sem samþykkja það gefa merki. Einhver á móti, samþykkt með 9 atkvæðum. Þvær 17 varðar breytingar á fjárheimildum SFS vegna fjölgunar barna í skólahljómsveitum. Þeir sem samþykkja það gefa merki. Einhver á móti. Þið ætlið að vera með? Já, það eru 11 atkvæði sem að samþykkja þvæs 17. Það ætla allir að vera með, þetta er frábært. Gengur vel. Þvæs 17 samþykkt samhljóða. Þvæs 18 varðar breytingar á fjárheimildum SFS vegna námsráðgjafar. Þeir sem samþykkja það. Þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með 9 atkvæðum. Þvæs 19 varðar breytingar á fjárheimildum SFS vegna sértæks klúbbastarfs í félagsmiðstöðum. Þeir sem samþykkja það gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með 9 atkvæðum. Aldrei að lesa svo mikið. Næst tillaga þvæs 20. Hún varðar ráðstöfun fjármagns til kaupa á tölvubúnaði vegna samræmdra prófa. Þeir sem samþykkja það gefa merki. Það er samþykkt með 11 greiddum atkvæðum, einhver á móti. Þvæs 21 varðar breytingar á fjárheimildum SFS vegna barnafjölda í borgarreknum grunnskólum. Þeir sem samþykkja það gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með 9 atkvæðum. Þvæs 22 varðar breytingar á fjárheimildum SFS vegna barnafjölda í borgarreknum leikskólum. Þeir sem samþykkja það gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með 9 atkvæðum. Þvæs 23 varðar breytingar á fjárheimildum SFS vegna barnafjölda í frístundaheimilum. Þeir sem samþykkja það gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með 9 atkvæðum. Þvæs 24 varðar breytingar á fjárheimildum SFS vegna stuðningsþjónustu á frístundaheimilum. Þeir sem samþykkja það. Þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með 9 atkvæðum. Þvæs 25 varðar breytingar á fjárheimildum SFS vegna frístundaklúbba og vesturhlíðar. Þau ykkur sem samþykkja það gefa merki. Einhver á móti, samþykkt með 9 atkvæðum. Þvæs 26 varðar breytingar á fjárheimildum SFS vegna fjölgunar barna í sjálfstætt starfandi grunnskólum og hækkunar á viðmiðunargjaldskrá. Þeir sem samþykkja það gefa merki. Einhver á móti, samþykkt með 9 atkvæðum. Þvæs 27 varðar breytingar á fjárheimildum SFS vegna hækkunar á húsaleigu vegna námsflokka. Þau ykkur sem samþykkja það gefa merki. Einhver á móti, samþykkt með 9 atkvæðum. Þvæs 28 varðar breytingar á fjárheimildum SFS vegna kjarasamningsbundinna kostnaðaráhrifa á tónlistarskóla. Þau ykkur sem samþykkja það gefa merki. Einhver á móti, samþykkt með 9. Þvæs 29 varðar breytingar á fjárheimildum SFS vegna nýs samnings jöfnunarsjóðs og sveitarfélaga nám á miðstigi og framhaldsstigi. Þau ykkur sem samþykkja það gefa merki. Einhver á móti, samþykkt með 9 atkvæðum. Þvæs 30 varðar breytingar á fjárheimildum velferðarsviðs vegna hækkunar og gjaldskrár til stuðningsfjölskyldna. Þau ykkur sem samþykkja það. Það er samþykkt samhljóða. Þvæs 31 varðar breytingar á fjárheimildum velferðarsviðs vegna reksturs konukots. Þau ykkur sem samþykkja það gefa merki. Það eru samþykkt með 9 atkvæðum, einhver á móti. Þvæs 32 varðar breytingar á fjárheimildum USK vegna ferlimála fatlaðra eða fatlaðs fólks. Þau ykkur sem samþykkja það gefa merki. Samþykkt með 11 greiddum atkvæðum. Ég ætla að endurtaka atkvæðagreiðsluna. Þvæs 32 varðar breytingar á fjárheimildum USK vegna ferlimála fatlaðs fólks. Þau ykkur sem samþykkja það gefa merki. Það er samþykkt samhljóða. Þvæs 33 varðar breytingar á fjárheimildum Ráðhús vegna þjónustumiðstöðvar fyrir þolendur ofbeldis. Þau ykkur sem samþykkja það gefa merki. Einhver á móti, það er samþykkt með 9 atkvæðum. Þvæs 34 varðar breytingar á fjárheimildum Ráðhús vegna heilsueflingar starfsmanna. Þau ykkur sem samþykkja það gefa merki. Það er samþykkt með 9 atkvæðum, einhver á móti.
Þvæs 35 varðar Höfðafríðarsetur. Þau ykkar sem að samþykkja það gefi merki. Einhver á móti, samþykkt með 9 atkvæðum. Þvæs 36 varðar breytingar og fjárheimildum vegna leiðréttingar og framlögum til strætó. Þau ykkar sem samþykkja það gefi merki. Einhver á móti, samþykkt með 9 atkvæðum. Þvæs 37 varðar breytingar á fjárheimildum vegna ófyrirséðra útgjalda. Þau ykkar sem samþykkja það gefi merki. Einhver á móti, samþykkt með 9 atkvæðum. Þvæs 38 varðar breytingar á fjárheimildum vegna launa og starfsmannakostnaðar. Þau ykkar sem samþykkja það gefi merki. Einhver á móti, samþykkt með 9 atkvæðum. Þvæs 39 varðar tilfærslur innan fjárfestingar áætlunar. Þau ykkar sem að samþykkja það gefi merki. Einhver á móti, samþykkt með 9 atkvæðum. Þvæs 40 varðar Orkuveitu Reykjavíkur. Þau ykkar sem samþykkja það gefi merki. Einhver á móti, samþykkt með 9 atkvæðum. Þvæs 41 varðar Strætó. 41 varðar Strætó. Þau ykkar sem samþykkja það gefi merki. Einhver á móti, samþykkt með 9 atkvæðum. Við höldum áfram. Tillaga 42, Þvæs varðar framkvæmd breytingatillagna. Þau ykkar sem samþykkja það gefi merki. Einhver á móti, samþykkt með 9 atkvæðum. Þvæs 43 varðar heimild til breyting á launaáætlun A-hluta. Þau ykkar sem samþykkja það gefi merki. Einhver á móti, samþykkt með 9 atkvæðum. Og Þvæs 44 varðar heimild til útfærslu hagræðingaraðgerða A-hluta. Þau ykkar sem samþykkja það gefi merki. Einhver á móti hagræðingu? Það er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá erum við búin að fara yfir breytingatillögur meirihlutans milli umræðna og þá göngum við til tillagna Sjálfstæðisflokksins. Við byrjum á fyrstu tillögunni sem er merkt D01 varðandi lækkun útsvars. Þau ykkar sem að samþykkja hana gefi merki. Þau ykkar sem á móti kunna vera. Hún er felld með 9 atkvæðum gegn 6. Og við áskiljum okkur, já ég hugsa allir hér hafi áskilið sér rétti bókunar Kriss og Kross. En það er þá hér sagt og þá er það hér fært til bókar að við ætlum öll að bóka. Næsta tillaga sem er merkt D2 varðar endurskoðun hlutverks þjónustumiðstöðva. Hér er málsmeðferðartillögum að tillögunni verði vísað til stjórnkerfis- og lýðræðisráð. Þið ykkar sem eru samþykk því að vísa þessu til stjórnkerfis- og lýðræðisráð til umfjöllunar gefi merki. Það er samþykkt samhljóða. Næsta tillaga er merkt D3 varðar úthlutun lóða. Þið ykkar sem að samþykkið tillöguna gefi merki. Þið ykkar sem á móti kunna vera. Hún er felld með 9 atkvæðum gegn 6. Ég skal, já, allt í lagi. D4 varðar úttekt á hagkvæmni þess að bjóða út sorphirðu í Reykjavík. Þau ykkar sem eru samþykk þeirri tillögu gefi merki. Þau ykkar sem á móti kunna vera. Hún er felld með 9 atkvæðum gegn 6. Það er bara overall, en það er gott að hafa bergmál hérna í salnum. Þá er það tillaga D5 sem varðar endurbætur á gervigrasvöllum. Hér er lagt til að tillögunni verði vísað frá. Þið ykkar sem að samþykkið að vísa tillögunni frá gefi merki. Það eru 9 borgarfulltrúar sem vilja vísa tillögunni frá, einhverju sem kunna vera á móti því að vísa tillögunni frá. Það eru 6 borgarfulltrúar. Tillögunni vísa frá. D6 varðar endurskoðun á fjárhagsaðstoð. Þið ykkar sem að vilja samþykkja tillögu D6 gefi merki. Einhverju sem á móti kunna vera. Hún er felld með 9 atkvæðum gegn 4 og 2 hjásetum. D7 varðar brottfall fjárveitinga vegna Gröndalshúss.
Hér er málsmeðferð á tillögum að tillögunni skuli vísað frá. Þið ykkar sem eru samþykk því að vísa tillögunni frá, gefið merki. Einhver á móti því að vísa tillögunni frá. Það er fellt og tillögunni vísað frá með 9 atkvæðum gegn 6. D8 varðar styrki fjárhagsaðstoð. Þið ykkar sem að samþykkið tillögu D8, gefið merki. Einhverju sem er á móti tillögunni D8. Svo ég tala nú bara mannamál. Það eru 9 atkvæði gegn 4, 2 hjásittur. Næsta tillaga er merkt D9 og varðar niðurlagningu heimaþjónustu og upptöku ávísanakerfis. Er einhver sem samþykkir þá tillögu? Gefið merki. Einhverju sem er á mótinni. Tillagan er felld með 11 atkvæðum gegn 4. Næsta tillaga er merkt D10 og varðar upptöku ávísanakerfis í liðveislu. Þið ykkar sem samþykkið þá tillögu gefið merki. Þið ykkar sem á móti kunnið að vera. Hún er felld með 11 atkvæðum gegn 4. D11 varðar útboð þjónustu við liðveislu. Lögð er til svohljóðandi breytingatillaga. Borgarstjórn samþykkir að kanna nýja leiðir í liðveislu með það að augum að bæta þjónustu við notendur og auka fjölbreytni. Vísað til frekari meðferðar velferðarráðs. Þið ykkar sem eru samþykk breytingatillögunni gefið þið merki. Hún er samþykkt samhliða. Æðislegt. Þetta D12 varðar átak til að skilgreina álagsstaði vegna veikinda starfsmanna og álags vegna yfirvinnu. Þið sem samþykkið D12 gefið merki. Einhverju á móti. Hún er felld með 9 atkvæðum gegn 4, 2 hjásittur. Stæðir við þennan penna. Þá erum við komin að tillögu D13. Hún varðar skoðun á því hvernig bæta megi starfsumhverfi mismunandi vinnustaða borgarinnar. Hér er lagt til að tillögunni verði vísað til borgarráðs. Þið ykkar sem eru samþykk því að vísa tillögunni til borgarráðs. Það er samþykkt samhljóða. D14 varðar innleiðingu breytinga í velferðarþjónustu til að takast á við fjölgun aldraðra og þjónustu þarfa þeirra og fatlaðs fólks. Lagt er til að tillögunni verði vísað til borgarráðs. Þið ykkar sem eru samþykk því að vísa tillögunni til borgarráðs gefið merki. Það er samþykkt samhljóða. D15 varðar stofnun starfsþróunarsjóðs vegna grunnskólastarfs. Hér er breytingatillaga við þá tillögu. Hún hljóðar svo. Borgarstjórn samþykkir að leggja aukna áherslu á starfsþróun í skóla- og frístundastarfi borgarinnar og felur skóla- og frístundasvið að útfæra tillögur útfærslur í samráði við félög kennara, stjórnenda, annars starfsfólks og foreldra. Þið ykkar sem eru samþykk þessari breytingatillögu gefið þið merki. Það er samþykkt með 14 atkvæðum og 1 hjásittu. Síðan er tillaga merkt D16. Hún varðar lengingu opnunartíma sundlauga. Hér er lagt til að tillögunni sé vísað til borgarráðs. Þið ykkar sem eru samþykk því að vísa tillögunni til borgarráðs gefið merki. Samþykkt samhljóða að vísa þessu til umræðu í borgarráði. Þá er það D17 varðar heildstæða skoðun á verkefnum sem eru ekki lögbundin eða hluti af grunnþjónustu. Þið ykkar sem eru samþykk tillögu D17 gefið merki. Þið ykkar sem eru á mótinni. Hún er felld með 9 atkvæðum gegn 6. Þá er það tillaga D18 og varðar stillingu gjaldskráa vegna leikskóla og dagforeldra. Þið ykkar sem eru samþykk tillögunni gefið merki. Má ég sjá þið ykkar sem eru samþykk þessari tillögu gefið merki. Þið sem á móti kunna að vera. Tillagan er felld með 9 atkvæðum gegn 6. Næsta tillaga D19 varðar sumarstörf hjá Vinnuskóla Reykjavíkur. Hér er lagt til að tillögunni verði vísað til meðferðar umhverfis- og skipulagssviðs. Þið sem að samþykkja það að vísa henni þangað inn. Gefið merki. Ok, allir saman í því. Það er samþykkt samhljóða. Næsta tillaga er merkt
D20 og varðar skólagarða í Reykjavík. Hér lagt til að tillögunni verði vísað til frekari meðferðar stýrihóps matarstefnu. Þið ykkar sem að samþykki það, gefið merki. Ég held að þetta getur verið bara, ég ætla nú ekki að hafa áhrif á atkvæðagreiðslu samt en alltaf. Ok, það samþykkt með 11 greidd. Já, gott hjá okkur. Það samþykkt samhliða. Tillaga D21 varðar sveigjanleika skólaskila. Þið ykkar sem að samþykki það, gefið merki. Það bara samþykkt samhliða. D22 varðar lækkun fasteignaskatta. Þið ykkar sem að samþykki tillögu D22, gefið merki. Einhverjir sem á móti. Tillagan felld með 9 atkvæðum gegn 4 og 2 hjásettur. Síðasta tillaga Sjálfstæðisflokksins varðar fjárveitingu vegna átaks gegn einnota plastbúðum. Hér lagt til að tillögunni verði vísað frá þar sem hún þegar komin inn í framkvæmd, inn í borgarráði. Þeir sem að samþykkja það að vísa henni frá, gefið merki. Það eru 9 borgarfulltrúar, einhverjir á móti því að vísa henni frá. Það eru 4 borgarfulltrúar og 2 sitja hjá. Gott. Og langlokan heldur áfram. Þá erum við komin að breytingartillögum borgarfulltrúa Framsóknar og flugvallavina. Og við byrjum á tillögum sem merkt B01 og varðar Mannréttindaráð Reykjavíkur. Þið ykkar sem að samþykkið tillögu B1, gefið merki. Það eru 6 borgarfulltrúar, einhver á móti. Það eru 9 borgarfulltrúar, tillagan felld. Tillaga B2 varðar mannréttindaskrifstofu. Þið ykkar sem samþykkja hana, gefið merki. Það eru 6 borgarfulltrúar, einhver á móti. Það eru 9, tillagan felld. Tillaga B3 varðar flutning ferlinefndar til umhverfis- og skipulagssviðs. Þið ykkar sem samþykkið B3, gefið merki. Þið ykkar sem á móti kunnið að vera, eins og ég veit það ekki. Hún felld með 9 atkvæðum gegn 6. Tillaga merkt B4 varðar menningar- og ferðamálaráð og færslu verkefna. Þið ykkar sem samþykkið það tillögu, gefið merki. Þið ykkar sem á móti kunnið að vera, hún felld með 11 greiddum atkvæðum gegn, 13 gegn 2, tillagan felld. B4 felld. Þið náðu þessu. B5 varðar færslu menningarmála undir íþrótta- og tómstundasvið. Þið sem að samþykkið þá tillögu, gefið merki. Þið sem á móti kunnið að vera, gefið merki. Hún felld með 13 greiddum atkvæðum gegn 2. Tillaga B6 varðar færslu ferðamálahluta menningar- og ferðamálasviðs og höfuðborgarstofu til umhverfis- og skipulagssviðs. Þið sem samþykkið þá tillögu, gefið merki. Einhver á móti. Hún felld með 13 greiddum atkvæðum gegn 2. B7 varðar hverfisráð og að leggja niður hverfisráð á árinu. Þið sem samþykkja hana, gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera, gefið merki. Hún Marta, mér langar að sjá þess að atkvæðagreiðslu aftur. Ykkur á móti B7? Já, hún þá felld með 13 greiddum atkvæðum gegn 2. B8 varðar ráðstöfun sparnaðar vegna B01 til B7. Þið sem samþykkið tillöguna. Vísa frá. Nei, vísa frá. Já. Já. Tillaga B8, hér lagt til að henni verið vísað frá. Við þurfum að ganga til atkvæðum það. Þeir sem að vilja vísa tillögunni frá, gefið merki. Þið sem
Er það á móti því að vísa tillögunni frá? B8? Það verður samt að vísa henni frá. Það er búið að taka hann inn, við ætlum að greiða atkvæði hana. Hér er málsmeðferð að vísa henni frá vegna þeirra atburði sem áttu sér stað fyrr í atkvæðagreiðslu. Ok, við göngum til atkvæða að vísa tillögu B8 frá. Þið sem að samþykkja að vísa henni frá. Einhver á móti því að vísa henni frá. Og þá sitjum við bara hjá. Hér er komin upp pólitískur ómöguleiki. Já. Ég ætla að endurtaka atkvæðagreiðsluna. Þið greiðið atkvæði samkvæmt ykkar sannfæringu. Það er alltaf þannig. Hér er komin málsmeðferð að vísa tillögu B8 frá. Þið sem að samþykkið að vísa tillögu B8 frá gefi merki. Einhver á móti. Það orður 6 jásutur og tillögunni vísa frá með 9 atkvæðum borgarfulltrúa. Síðasta breytingartillagan er merkt B9 og varðar einnig ráðstöfun sparnaðar vegna B01 til B7. Það er líka frávísun. Þetta er þó líka frávísunartillaga hér. Þið ykkar sem að vilja vísa tillögunni frá gefi merki. Einhver á móti því. Tillögunni vísa frá með 9 atkvæðum borgarfulltrúa. Nei. Þá er gengið til atkvæða frumvarp að fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2017 með áorðnum breytingum. Ef enginn gerir athugasemdir við þá málsmeðferð, þá tekur forseti fyrir liði samkvæmt listanum sem borgarfulltrúar hafa hjá sér með venjubundnum hætti. Þá byrjum við á því að bera upp tillögur skatttekjur í heild sinni. Borgarfulltrúar sem að samþykkja vilja þann lið vinsamlegast gefið með merki. Er einhver á móti? Sá liður er samþykktur með 9 atkvæðum. 6 borgarfulltrúar sitja hjá. Þá þurfum við að greiða atkvæðum tekjur af þjónustu málaflokka. Borgarfulltrúar sem greiða þeim lið atkvæði sitt gefið merki. Einhver á móti. Tillagan er samþykkt með 9 greiddum atkvæðum. 6 borgarfulltrúar sitja hjá. Næst koma til afgreiðslu rekstrartekjur. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja þann lið, þið skuli gefa með merki. Einhver á móti. Samþykkt með 9 greiddum atkvæðum. 6 borgarfulltrúar sitja hjá. Þá koma ekki til atkvæðagreiðslu næstu liðir sem þarna eru á eftir, en næst berum við upp rekstrargjöld. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja þann lið gefið með merki. Einhverju sem er á móti. Samþykkt með 9 greiddum atkvæðum og 6 hjásetum. Liðurinn fjármagnstekjur og fjármagnsgjöld er næstur á dagskrá. Þeir borgarfulltrúar sem greiða þeim lið atkvæðið sitt gefið forseta merki. Einhver á móti. Samþykktu með 9 greiddum atkvæðum. 6 borgarfulltrúar sitja hjá. Þá kemur næst rekstrarniðurstaða aðalsjóðs. Og þeir borgarfulltrúar sem samþykkja þann lið gefið merki. Einhver á móti. Samþykkt með 9 greiddum atkvæðum og 6 hjásetum. Hækkun á handbæru fé er næsti liður og þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það gefið með merki. Einhver á móti. Telst afgreitt með 9 greiddum atkvæðum og 6 hjásetum. Þá er það eignasjóður og liðurinn sem þarf að byrja á þar að afgreiða eru rekstrartekjur hans. Og þeir borgarfulltrúar sem greiða það atkvæði gefið með merki. Einhver á móti. Greitt með 9 atkvæðum og 6 sitja hjá. Ef enginn gerir athugasemdir við þá, já, allt í lagi. Ef enginn gerir athugasemdir þá ætlum við að afgreiða sameiginlega rekstrargjöld og fjármagnsgjöld og þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það gefið með merki.
Einhver á móti? Það er samþykkt með 9 greiddum atkvæðum og 6 jásætum. Þá tökum við fyrir rekstrarniðurstöðu Eignasjóðs. Þeir borgarfulltrúar sem greiða atkvæði með þeim liðgjafamerki, þeir sem á móti kunna vera, afgreitt með 9 atkvæðum 6 jásætum. Þá tökum við fyrir hækkun á handbæru fé. Þeir borgarfulltrúar sem greiða atkvæði með þeim liðum gefi merki, einhver á móti, samþykkt með 9 atkvæðum 6 borgarfulltrúar sitja hjá. Þá erum við komin að bílastæðasjóði og við byrjum á rekstratekjum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykja það gefi merki, það er samþykkt með 9 atkvæðum 6 sitja hjá. Þeir eru ráð fyrir. Ef enginn gerir athugasemd við það, þá afgreiðum við hér sameiginlega rekstragjöld og fjármagnsgjöld. Við erum búin að afgreiða. Nei, bílastæðasjóður. Já, þetta er bílastæðasjóður, fyrirgefðu. Við vorum að afgreiða bílastæðasjóð, 9 atkvæði og 6 jásætur í bílastæðasjóði hjá rekstrarniðurstöðu bílastæðasjóðs. Já, nei, þá erum við komin að A-hlutanum. Nei, þú ert eftir að bera upp þessa í bílastæðasjóði. Já, fyrirgefðu. Við afgreiðum þá sameiginlega rekstrargjöld og fjármagnsgjöld, þetta er fyrir bílastæðasjóð, fyrirgefðu. Og borgarfulltrúar sem greiða atkvæði með því gefa merki, það er samþykkt og með 9 greiddum atkvæðum og 6 jásætum. Þá tökum við fyrir rekstrarniðurstöðu bílastæðasjóðs og þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það gefa með merki, það eru 9 greidd atkvæði 6 jásætur. Þá erum við komin að A-hlutanum og við byrjum á rekstratekjum þar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það gefa með merki, það er samþykkt með 9 atkvæðum og 6 jásætum. Ef enginn gerir athugasemd þá afgreiðum við sameiginlega rekstragjöld og fjármagnsgjöld fyrir A-hlutan sem við vorum að tala um áðan. Þeir sem ekki samþykkja það gefa með merki, það eru 9 greidd atkvæði og 6 jásætur. Þá tökum við fyrir rekstrarniðurstöðu A-hluta, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það gefa merki, einhver á móti, það er samþykkt með 9 greiddum atkvæðum og 6 jásætum. Þá komum við að greiða atkvæðum hækkun á handbæru fé í A-hluta, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það gefa merki, einhver á móti, samþykkt með 9 atkvæðum og 6 jásætum. Þá erum við komin að frumvarpi að fjárhagsáætlun A-hluta í heild með áorðnum breytingum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það gefa merki, einhver á móti, samþykkt með 9 atkvæði og 6 jásætur. Þá komum við að samstæðu A og B-hluta og við byrjum á því ef enginn gerir athugasemd að afgreiða sameiginlega hér rekstratekjur, rekstragjöld, fjármagnstekjur og gjöld og tekjuskatt. Þeir sem samþykkja það gefa merki, einhver á móti, samþykkt með 9 greiddum atkvæðum 6 jásætur. Svo fyrir við rekstrarniðurstöðu A og B-hluta. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vilja þann lið gefa merki, einhver á móti, það er samþykkt með 9 atkvæðum og 6 jásætum. Nú kemur til afgreiðslu hækkun á handbæru fé í A og B-hluta. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það gefa merki, einhver á móti, það er samþykkt með 9 greiddum atkvæðum og 6 jásætum. Þá kom að því að afgreiða heild sinni frumvarp að fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2017 með áorðnum breytingum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það gefa merki, er einhver á móti. Það telst samþykkt með 9 greiddum atkvæðum og 6 jásætum. Þá göngum við til atkvæðagreiðslum 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar frá 2017 til 2021. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það vinsamlegast gefa merki. Er einhver á móti? Það er samþykkt með 9 greiddum atkvæðum og 6 jásætum. Þá ætlum ég ekki að slíta fundi. Ég ger ekki þau byrjundarmistök tvisvar. Við eigum eftir að ganga hérna frá bókunum. Og leggja fram fundargerðir. Og leggja fram fundargerðir. Já, þá ætlum við að leggja fram fundargerðir.